бехнаш, например, клуб любителей бильярда чу веана, и о бильярде дийца волавелча. Уже всем это уже слышали, все уже знают, уже, короче. А он продолжает рассказывать про бильярд. И санна хуьлу цунах. Поэтому надо тебе что-то интересное, не знаю. Ты живёшь в Украине, мог бы про Украину что-то нам сообщить, что мы не знаем. Украина сейчас в самой крупной войне со времён этой Второй мировой войны. То есть у тебя масса интересных вещей есть рассказать, а ты кху уже, не знаю, 50 раз повторить там. Поэтому это скучным находится, типа. Всё, хезарон суна, я тебя услышал, дорогой. Степан. Степан, через полчаса диц ма далийталахь хьайна хеттарг. Буракин завистит. Хороший чувак, но он этот, надо его разговорить интересную тему. Да, Степан, если Путин аьлла возобновить переговоры в Турции, в Стамбуле с четверга, и вот сын хӀума дуьйцу иза? Ну, я слышал, что вроде бы завтра какие-то в Турции будут переговоры. Я не знаю насчёт четверга. Ва, оцунна уже в курсе вац. Ну, знаешь, это подготовительный, там, подготовка, я. КӀентий, Степан, ты можешь? Цхьа старый маьждиг дац Дербентера, цу чохь цхьа а хилли шу? Я только снаружи видел. Тесла, марша вогӀийла. Там внутри на полках сложены камни. ХӀара тӀулгаш хӀун дан гулдина ду аша кху чу аьлча, свайнахь цхьаммо жоп ца делира, потом я уже понял их предназначение. А они были гладкие? Да, они примерно такого удобного размера, гладкие. И байн асхьабаш бац, цара лелийна ду-кх уьш, скорее всего, 40 ву-кх цига дӀавоьллина. Цара лелийна. Там в интернете есть фотографии внутренние, вот, чохь сурташ даьлла. Посмотрите, очень интересно. Цхьа хатта мегар дара ас, и хӀокху Кулиев доьшуш вара со, 4-я сура, 3-й аят ду хӀара. ХӀокху со вообще ца кхета ван дуьйцучунах. Если вы боитесь, что не будете справедливы с сиротами, то женитесь на тех, что приятны вам женщинах, и на двух, и на трёх, и четырёх. А если боитесь, что не будете справедливы, то на одной или на тех, которыми овладели ваши десницы, боху. И сироташ хӀунда хьахийна те вообще, со ма ца кхета, дуьйцур дара ас. Цхьаъ ма яьлла. Хаттар бусалба нахе ца деза. Как бы на вдове это, с детьми. Овладели десницы, бохуш, короче. Так и если это не ваша наложница, купленная или захваченная, боху ма дуй? Вернее. Во берш ма ду цига хьахдеш в начале. Сироты. Цхьа а къинхетам болуш ца хилла-кх и нах. Степан, хьо хаттар вара сан, ты же гражданин Украины, да ведь? Гражданство моё. Я так понял, то, что вот этот вопрос мне многозначно задаётся. Да, гражданин Украины, гражданин Ичкерии. Вот я хотел спросить тебя, ты голосовал за кого-то, президентский выбор шёл? Ну, конечно. Конечно. Один раз в своей жизни. То есть за всё время ты один раз. Это когда? За Порошенко когда голосовали или за Нет, нет, ни в коем случае. За Ющенко. За Ющенко. А, за Ющенко. Да, И с тех пор ты не голосовал, да? Потому что смысла не было. Меня Ющенко сильно подвёл. А там нету этой графы против всех? Есть, но я этим правом не воспользовался, к сожалению. Хотя мало эффекта от моего голосования было бы. Всё равно ты показал бы им, что ты против. себя недооценивать. Против всех. Тесла, Салих. Голосование боху, хӀума хӀун ду хаьий хьуна? Масса. В бывшем совке. Это как с рогатки воевать против танка бронированного. Нет, дело не в этом. Это как бы перед своей совестью ты как бы отчитываешься. Вот тебе, короче. Понимаешь, буйсар хьо совестью сама ял, хей, хей, бохуш. Он за белш трогать, хей, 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 ты чё не голосовал? Ты что это? Вот если все так будут думать, бохуш, у нас ничего не получится, бохуш. Хьийза, хьийзар ма ву цо. Цундела хьайн цунна отмазки. Я голосовал, что ты от меня хочешь? Да, уже так всё, короче. И уснёшь. Тесла, ответный вопрос можно тебе задать? ХӀинца гражданство юй хьо Ӏочигахь? Я не могу на это ответить. Вот, понял. Это как бы, да, да, да. И это стратегически важная информация или тактически, поэтому не А, дальше. Всё. Jawohl, mein Führer. At ease. Английский маттахь вольно боху. At ease боху. Ещё одно скажу, и потом я умолкаю надолго. Цхьа ког каше бахана Ӏаш хенахь, вистхила озалуш я ца ваьхча эр дац ас, озалуш цхьа убиргаса деш волу саг вуй ша, я вообще не понимаю. Тахана хене болу нах ийза бала оьшуш дац, ма-дарра дӀадийца деза, всё равно нам терять нечего бохуш дуй. Цхьа хьехам кхидерг, кхидерг. Шу ца валлуш, бехк ма биллайша. Шуал борз. Кстати, вай ши борз ву-кх. Цхьа борз ву-кх, букъ лакхахь. Цхьа борз а ву-кх. У нас два. Кхоъ ву уьш. Ещё один есть. Кхоъ ву, они совсем оборзели, хьажа. А, къамел динера. Вы чё борзеете, баш? Да, да. Все оборзели. Какой-нибудь ваххабист, короче, Абу Борз. Или Абу Борзан. Одни борзы. И хӀума, и обсудить там ца дира ас, я деш долу, и сиротам, и дац, и хӀума. Шу муха кхета и хӀуманах? Мне кажется, имеется в виду дамы, берши царна йиссана зударий бац уьш. Они же тоже считаются сиротами. Кормильца нет. Уьш сироташ бохуш бу автоматически. Круглый сирота. Бу олу ца хаьа суна, Ӏарбойн маттахь. Уьш сирота боху, это ж отца нету. И боху, само, а если вы боитесь, что не будете справедливы с сиротами, то женитесь на тех, что приятны вам женщинах, на двух, и двух, и трёх, и четырёх. А если боитесь, что не будете справедливы, Кхийтта, кхийтта. А, кхийтта, имеется в виду, короче, да, нана доцуш йолу, и зуда ю, йоӀ ю, из, короче, явно, что несправедливо. То есть там же у неё родителей нет, спрашивать не с кого, некому, и Церца местный хир ю, короче, кастам ши, церан местные обычаи, традиции, связанные с ихним жизнеукладом, что вот эти сиротинушки не могут рассчитывать на полноценный, короче, соблюдение их этих прав. При этом самый отстойный наш наложничаш бу. Если хьо хьайн хазахетачаьрца хир вац аьлла хетахь, уьш бала бий боху. Те, которыми овладели твои тӀехь хӀуъа а дан мегар ду хьуна боху. Да, и, по-моему, там не про замужество вообще. Наложниц, невольниц, балуш, молодцы, просто и рабы. То есть рабыню заведи, ба. Невольницу, рабыню. Дайте жёнам их дар, бах, и давайте жёнам их вино в дар. Если же они соблаговолят чем-нибудь из этого для вас, то питайтесь этим и на здоровье и благополучие. Мне кажется, такие вопросы надо задавать и чу ваьллачу. Дальше вы как бы сами у себя время крадём и бурда кегош. Вот пусть они цаьрга кегийта еза, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду бохуш. А вы как бы мы у себя и диниг вай халечует, который мы могли бы более полезно применить, с пользой применить для нашего народа, для себя лично. Цхьа будулак чу ма ваьллина, цунна чу тӀе ван деза хаттар. Эй, слушай, дорогой, букчо нохчо веана. Кстати, кхин а цхьа берзалой, нохчий берзалой ву. Вам бу берзалой. Все оборзели. Буьстахуьлуш ма бац хотя бы, со цхьа борз бан, йистхуьлуш хила езаш яц берзалой юкъахь. Тама вата. Никто не хочет быть львом Аллаха больше. Лев Аллаха запалиться дина. Маршалла ду массаьрга, ларам. Со зӀажин могуш вац, вистам хир вара со. Да, маршалла. Чо, хӀу ю хьан, грипп ю хьан я? Цхьана, цхьана подцепить йинчух тера ду-кх, чохгар. Что-нибудь нужно, я не знаю, совет или что-то? Цхьа хӀума ца оьшу, аса иштта дукха къамел деш йовхарш етта волало со, цундела вист ца хуьлуш вара со бара. Цхьа можа, вист ца оьшу, отвечать ца оьшу. Цхьа можа котам ю иштта, цхьа можа, шула кхин, и кхехка, и бульон мал цо, и шат дӀайоккхун чӀогӀа дика. По-моему, самое лучшее средство отхаркаться. И заодно поддерживает тебя энергией. Аса эр ду цуьнга, айсденеге, йохчалла вирус тӀе, чам дабе. Диканиг жижиг дуй, и дашкатан цхьа зев, шорта хохта. Цхьа ши корта чеснок, цхьа ши корта хох цӀен бойзан, хох дика ца стасеттан. Ас помидор, мясо, салат бойтан. 40 градусов литровый. Хьуна цигахь муха доступа ца, цӀеннаг ди, ас бисмиллахь аьлла. Цхьа тӀадам буха ца буьтуш, и цхьа литр дӀаделира ас, и цхьа зев жижиг дӀадеара. И ша бу чеснок ас буучу хенахь, и цхьа корта чеснок дӀабаьллачу хенахь, мах, иштта мотт бохьа, мах, оцу санна иштта бу суна. ЮргӀан буха ваьлла дӀавижина со, Ӏуьйранна со ма хи санна тӀе дӀа ца га, цкъа вирус ца кхаьчча санна, са вер со. И дарба хилар суна. Иштта кхобуш хиллехь, со хӀокхахь хир вацара аьлла бац со больницехь. Иштта, и хьан лечение йича, это на краю иштта балансировать деш, там можно не проснуться после этого. Халиф, а маски йилу? Сколько весишь? Тесла. 93 рабочий. Тесла, Кабуля. Кабуля, и прямо проблема ю оцу, короче, 40 градусов царна, цунна холоду. Петушок, петушок, есть Кузьма, Кузьма, заяву, Кузьма, это Хвахтова. Заяву, Кузьма, я. Теперь Манаго, дика хигон, Манаго, хашуртё. Нет, купи этот, витамин D яц. Чохь Ӏаш хьуна, вырабатываться до цо. Витамин D дика поддержка. Так. Ладно. Со вес лаъ хеттаря? Ну, я, в моём представлении, ты такой, я подумал, килограмм 130 уже. А, 500 довой, 500 довой, 114, 500, варса. Бале яьллера бохург да, дац, ол специально до фасад шичи бала вон 15 саган клей дац, и на девятый, седьмой этаж, и тыгах деш. Ялх баттахь хала скинуть дина, кхин 100 сов валаг а вац, сов вала луш. Дика да. А, подожди, вот вес, Тесла борец вац он. Борец, вот и вес. Не, не, не. Борец вац со. Просто мне это стало, цо и дийцина историю, цо цхьа корта чеснок биира, цо цхьа йоккха объём тела хила еза, я подумал, чтоб всё это перенести. А, кхара дика болх беш просто. Тесла, кхин баш йоккха объём ма яц, Халифас аьлларг. Да, да, поэтому бас, я тебе аьлла, короче. Иштта со у 95. Со 86 килограмм, ну, цо перечислить динарг соьга а ялур яра без проблем. Не знаю, соьга а яцар, со тӀингар дац, со верстна вац, но соьга а яцар. И корта чеснок бийча, мне весь желудок вывернуло. Чеснок, хьамса, вирус цецйоккхуш бууш ма бари, безаш бууш ма бацари, сайн хирг деш, со гӀулла юха яккхаьча. Полностью чам, хьожа меллиг дӀа ма яьккхиний цо сан. Иштта цецъяьккхара хаза, о, ой, о, аьлла, шайга чу а тоьхна. Сбой ца йойту программиг. Я тебе, наверное, всё же. На какой день яр хьан и? Ковид яр хьо кхетта? Яр, яр ковид, дуьххьара ковид Польша кхийтарх суна. Фермер а ца кхеттира, боху ца иза, просто Меркель хьоьттича, святой хи дац, цунна вообще хьожа а чам кхетта бац, цунна хи молуш санна дӀа мел ду, паса дахка сагнаш дузуш. Какой-то экстремальный эксперимент ты над собой совершил. Леран Самуэльча наш шадаг на месте, да? Представь, да, вообще ца кхетча сан. Чам дӀабаьллира вкус хӀума. Чам, хьожа, пол цхьа хӀума, обоняние вообще ноль. Хьан юха мел йира чам, аза хьан юха сразу йира. ШолгӀачу Ӏуьйранна уже гӀехь чам делкъана уже всё полностью норма Ӏерх са шайга. Со почти цхьана баттахь лелира, чам бац, вуьшта выздоровел, всё, но чам ца кхеташ дац. В смысле? Суна кхеттачара дуьйцуш суна хаза ма хеззара, бала вуьгуш буй суна хаа ма хаьара, цунна дац. Дела, суна хьан хӀун хӀура дезал. Бисмиллахь, аьлла, процедура ю хаза. Халиф, чохь перец егира, святой вода? А, обычно литровый, Немиров олуш, украинский наг дара тӀе. Ма вежи хахолуш, украинский хахолуш, аьлча, рейсер бац, украинский наг дара. Не трогай святое, наш Немиров. Квадратный сан долуш, Степан, доккхуш иштта олу, да, дехар долуш. Чуьца сан да, дац да. Дика дойу суна. На самом деле, панацея, лекарство от ковида, это была капуста квашеная, солёный огурец. И, ну, не только Немиров, там много есть, Казацкая рада, там воздух, хедек, хедек. Вот оно спасало. Я трижды переболел ковидом. 10 единиц у меня находили в крови. Как бы это самое, мне оно не мешало. Суставы немножко побаливали, и голова утром болела, а так нормально перенёс. Степа, Германехь кхаьчча, иштта тӀаьхьа висар. Со малойн дац туькано. ЧӀогӀа вала дара сара, уже точкаш лажа, сан букъ бу мач, Ӏехалара со бадайдеш, сан нагрузкаш букъ хир бу аьлла. Ӏуьйранна просто сайн куьг хьалаайо аьлла, не то что ког, просто сайн куьйге чу ца деанарг дац, цуьнга важа куьг хьалаайо, цхьацца меже со, айса со эгара хаьина. Цхьа ког охьа бохуш, иштта охьавоьссинарг со маьнги тӀера, инвалид санна. Цо вайн лецара со, цхьана шина кӀирнахь хьийзира. Просто туькано малойн дац. Суна кхеташ подозрение яра, со букъ лаза аьлла, Ӏеха аьлла. Понял? Даже здесь ислам препятствовал оздоровлению, дарба дац, хьарам дина. А шаьш ялсамане кхаьчча, чагӀар шех, ну, реки будут, туда-сюда, бах. Обязательно валавелла, цигахь мийла дезаш ду те. А здесь оно от многого спасает. Дезинфекция, кхидолу хӀума. Просто Лев Толстой бохуш цхьаъ вара, писатель. Цо ма аьллера, знаменитое его это выражение: «Умение пить — это искусство, но, к сожалению, в России, элира цо, или на Руси мало кто владеет этим искусством», аьлла дац. Де дика хуьлда, братья-мусульмане, ма запое дон шу, ма тӀера ши, а? Войла хӀара. Я хотел пример, история, как ты от ковида избавился. Ага, ца дина ас болеть. Ца дина. Ковид ца езина суна, ца хиъна суна иза. Вообще, хьакха а ца яра со яхийса. Кстати, почему, интересно, тебя не зацепило? Надо тебе на исследование сдать, посмотреть, а может, там что-то есть, короче, какая-то мутация или что-то ты кушаешь, что-то. Может быть. Может быть, и Со а лелла цхьана кӀиран аса, сайн кхетта ца ховш, нюх яц дӀаяьлла. Соьга кӀант баха, иштта хьожа кхетий, ну, вала ца хаьа суна, хӀуй цуьнан, скутер бензин хьожа яккхийча, хьожа ца кхетча. Юха со тӀевахача, элира-кх соьга, ну, я уже неделю почти проходил. А момент хилла. Абаки. Абаки. ТӀевахча цара элира хьоьга, хьо цхьа а хӀуманна хьожа ца кхеташ стаг ву. Цара хьан ю, ну, уже кӀезиг йисна чохь бара-кх цара цхьа проценташ цхьа. Кехат делира цара суна. Ну, второй раз, иштта окху, Халифс ма бохура, конкретно иштта мышцаш, иштта нюх а меллиг дӀа ца яьллера, именно когаш, мышцаш меллиг а дац, цу чуьра ницкъ дӀабаьллера-кх, одним словом. Степанс, Дела бехк ма бе, Степанс веги Дела долу хаттар хӀун хилира, цхьа йист елира цунна. Жоп делира ахь цуьнан, цо цхьа пал буьйцу бохуш, цхьа аьлла момент яцара цуьнан. Цхьа хаттар дийр дара ша, цхьа хӀума хаьттинера цо. Степан, хьо варий цхьа а хӀуманна хьожа ца кхеташ? Да, да, я долго это самое, со хӀинца а ву иштта хьожа ца кхеташ. Халифиган цхьа дехар дара сан, и сан боргӀал яц, газ. Цунна и цӀе шена тӀера дӀаяккха бохуш, могӀа беца цо, со вистхуьлуш хенахь, Шамиль, Шамуэль аьлча, дац, он недоволен, хьан пурбанца цхьа кхин цӀе тилла кху чохь, хьо чохь воцуш, обсуждали это пару секунд. Хьо реза велахь, хьо крёстный ма вай цуьнан уже. ЦӀе тиллинарг ма волу цуьнан. Можно его назвать Дикуналла, петух Аллаха. Да не, это уже оскорбление этих, муьлш бараш. Ну, верующие. Цхьа современный, Шизгарис или ещё что-нибудь, цхьа интересное. Хьоьга тахана дийнахь дӀааьлла-кх, Степан, а цӀе уже цунна дӀайоьлла. Не, Халифо аьлча бен, кхин цӀе тилла йиш яц, кхетий? Законно юкъа цунна кхин йиш яц. Ну, всё равно Халиф, ну, реза, боргӀал реза ца хилча, ас хӀун дан деза? Постоянно летчи, ас йитчи, хӀуъ дичи, къарлуш яц кхин. Надо, чтобы кто его... Борман. Борман. Ну, да, Борман подходит, как раз тот в лётных войсках был. Борман подходит. Но всё равно Халифо аьлча бен, цо аьлла йолу цӀе туьллур ю-кх ас цунна. Но хӀара цӀе чӀогӀа реза вац хӀара. Леташ, хьарца лелаш, лелаш ву цундела. Халифо ала дезаш дуй, цуьнан аз хаза деза суна, цо хӀун цӀе туьллур ю цунна. Просто Шамуэль цхьа тяжело, он не может это, мучается. И яйца уже меньше носят куры. Какой-нибудь яц, Хаймерс там, по названию. Сокращённо, ласково Шамик ала, Степан. Я так понял, Шавеш кху чохь Салмановича включили, Алпатова. Ас боху ца кхетачо, халиф должен сказать имя, наречие его. А, Степан, имам Шамуэль. Во, во, и халиф хьийса ма йитла, как раз йохуш ца ю. Ца хезаро со, халиф, кхин цхьа а аьлла, чтоб для истории я записал. Имам Шамуэль, хӀокху хьехам ма бу петухашо, бешка вай дуьйцуш хеза уже, хьехам баьккхина иштта. Петух надо быть. Не львами, тиграми надо быть, бохуш уже. Хьехам ма бу со уьш беш, а тут имам Шамуэль. Всё, я тебя услышал. Уже свалу нету, придётся оставить, как всё есть. Дела реза хуьлда. Вообще петух, я не понимаю, почему у людей, это, вообще петух, я не понимаю, почему у людей, это петух, говорит, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. А петух такой, капара такой, с гира там, который там семейство даже защищает. Одном, даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик-лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо быть, в общем. Акъара хӀун ю? Акъара хӀун ю? Цхьа гӀарчӀ аьлла бохуш долу дош хир ду-кх, наверно. ЛадогӀийша, хӀара да а, хьехам беш верг вац, цхьа действительно цхьа маьждиг чохь минбар тӀе хьала а волуш, цунна тӀехь нах хуьлуш. Минбар тӀехь ву-кх и къамел деш, минбар тӀехь. А, ну, я без очков, я плохо вижу. Ола, хӀара онда ма ду. Петухами надо быть. Имам Петухов хуьлий тӀаккха, Степан? По-любому, по любасу, это главный петух во всей курятнике и курятнице. Забарш дӀа а яьхна, серьёзно къамел деш, шайна ойла йиш, ма онда ма ду, алей-лей. Представь, эцу нахе ладугӀуш болу нах мел Ӏовдал хила беза. Не то, что Ӏовдал, а, ну, просто ущербные люди. Кто слушает вот этот бред и свято верят в эту чушь. Я не знаю. Степан, Степан, ты опять режим про этого, капитана очевидности. Давай лучше про Украину. У тебя информация из первых рук. Ценный, Лев ценный, бесполезный человек, он был где? Ценный, ну, кассет на нашем, Надеюсь, что ты в Медину приедешь. Украинехь долу хьал, эц интернет чу вахча, иштта гур ду, аса по факту дуьйцуш долу хӀумий, хаттарий, сайна хууш дерг эр ду ас, суна хууш дерг, шуна хууш дерг хаьа суна. Пока на сегодняшний день. Такой, Тайна хуьлур ду сан. Из первых рук, из первых рук такой, хьуна хаьа ца хаьа, хьуна цига политикаш уьш а бозу. Мы-то как бы воспринимаем это снаружи информацию, там, например, Ермак мила вуй, важа мила вуй. А ты там крутишься, то есть это как, например, цӀа Ӏаш хилча, ты специалист, что там происходит. Вот так же Не, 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 Тесла, Тесла. Специалист. Тесла, я уже давно не кручусь. У меня такая же информация, как и у всех, доступная. Цундела Не, хьо цигахь ма вай, ну, Степан, на месте Степан Андреевич. Да, да. Ну, цигахь хилла ца Ӏаш, гражданин Украины, его постоянно мониторит веш, мо ситуации, информации, дальше передать. А, пенсия ву со хӀинца. Мониторить. Я устал уже мониторить. Сай боху, я шамуса боху. Степан, дӀавижа йиш йолуш ву, наб кхета езаш яц, хьан паччахьан план беш ву, мер санна. Горячие точки, дӀавижа веш ву, и мониторить еш. И ши бӀаьрг кхебелла дац, бутийзина санна, баба веш ву, мер санна. Да, ма яца весо. ХӀунда иза ву со, а? И хаттарш деш. Соьга кху чохь маситтаза аьлла, хьо гражданин вуй, хьо гражданин вуй. И сан гражданство ма чӀогӀа сагатдеш нах бу кху чохь. Вуй ца баха, со ву баха, хьоьгара бехк боккхуш ву со, Ӏаш волу меттехь сема хила боху хьоьга. ХӀораниг ша волволчохь сема хила везаш ма ву. Да, это ты читал вот этот роман этого Грэма Грина «Наш человек в Гаване»? Вот ты наш человек. Нет, я не читал. Да, это ещё при Советском Союзе было это, известный роман. Я же заранее предупредил ещё почти год назад. Вот, слабообразованные и так далее. Электросвязи, сети я не работал. Твоё слабое место — это не образование. Он дукха факт считает, что ты грамотный, ты начитанный, не по советскому. Ну, я виноват, что вот иштта Дала сан карамат делла суна. Не, у тебя не твой, короче, скажем, недостаток. Карамат делла, карамат делла ца бара. Ну да. Ты что-то там это не знаешь или там, это наоборот, ты, цунах ты достаточно быстро соображаешь, идея даг йохун, кху чохь даг ца йохучарна, или резко цхьа хӀума олахь. То есть ты в этом ничуть не уступаешь. Но проблема просто в том, что ты разговор ради разговора поддержать ца гӀерташ, и до ахту, и хӀума яц, никаких проблем. Ну да, я всё время, даже в спорте я такой был с детства. И туда пойду на бокс, Маребис волчига, потом на дзюдо пойду, ну, на дзюдо заставляли ходить, потом на борьбу, потом на каратэ, ас кур биснабас, поверхностные азы брал, а надо было на чём-то остановиться, или на учёбе, или на спорте. Может, чего-то и достиг бы, а так всесторонне как бы подкован для поддержания беседы. Ну, цхьа хӀума ду соьга, иштта, нах телефон тугӀуй, хьакхуй, кхий, иштта къастаден тхуна юкъахь долу хӀума, бакъ мила ву, харц мила ву аьлла дац. Единственное, что я не освоил, ислам, цигахь, может, больших успехов добился, как Шахидов, как Межиев. Сейчас все замёрзнут, и цӀераш яхча сразу кху чохь тишина хуьлу. Может, где-то там я преуспел бы. Но из-за того, что я большой лентяй... И къастаде аьлла хьайга цхьамма тоьхчи а, и обидеть ца ван, и точно ответ лур дуй те а, ладугӀуш ма дай. И цхьа обидеть ца ван хӀума дуьйцу а, и агӀо, важа агӀо, тӀаккха къасталур ду, ца хьажал, ас цхьа хӀума, цхьа кица далор ду хьуна. Жуьгтий дуьхьал кхетча, жуьгтичуьнга хаза къамел де. Керста стаг дуьхьал кхетча, цуьнга хаза къамел де. Бусалба стаг дуьхьал кхетча, цуьнга хаза къамел де. Хаза дашо Степан. Доккхо хӀума ду хьуна. Но цигара хьайна пайда хьаэца. Обязательно, чтобы они платили. Ты нарвёшься, они подумают, что ты их за дураков держишь, а иштта меан что. Не, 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 ну что-то 56 лет, как-то никто до сих пор звонят, донатят, всё нормально. Ну, это понятно, короче. Как по этой, по книжке Карнеги, Дейла Карнеги, как это, завоевать друзей ты действовал, я понял. Но всё равно это самое, Тесла. Ну, не, сабар де, кхуза бехк бели. Тесла, суна бехк бели никто не имеет права, потому что со ариан, со сайчо кхаьчна дуьйна арианс лелаш са гу со. Почему я не должен манипулировать людьми, если я на чужбине, я не дома, мне надо как-то жить? Не, не, не выживать, а жить. Степан, цӀена бусулба бу, понял. ЦӀена бусулба бу вай, Тесла. Ты не понял. Такие яхцы, Тесла. Ты неправильно понял, Степан. А хьайн жизни и хӀума лелийча, это одно, а другое дело в чате и дичь, короче. Это совсем другое. Он говорит, здесь тебе жизненно важный хӀума дац, как ты никому не должен здесь завоевать кого-то, друзей или кому-то. Здесь ты можешь полностью, свободно, честно, стопроцентно свои эти вот хотелки выложить. А иштта цхьана чекхвали, изи, всё понятно, никто тебя не осудит, никто ничего не говорит. Дела реза хила, Дела реза хила. Ты как бы привык, перенёс это поведение в чат и начал раздражать людей. Но в любом случае, Тесла, хӀинца ас цул хьалха аьлла гайи, иштта нахаца игра ца дарий кхидерг, нахаца бохург ду, с разными там туда-сюда. Цхьа а нохчо Ӏехийна вац, цкъа а аьппаш биттина вац. Я только вру в двух случаях. Я уже устал это повторять. Но что касаемо манипуляции некоторыми вещами, это, ну, что я сделаю? Мне надо жить, а не выживать. Поэтому... Да, никто тебя, Степан, не говорит о жизни, что просто речь идёт о чате, а не о том, что ты там в реальности. Ну, кхузахь шаберш кхеташ бу моьтту суна, кхузахь сай, муха эр дара, сай доттагӀий санна, кху чохь цӀеннаргий, бакъдергий бен дуьйцуш доцу дела, кху чохь ву-кх со. Делан пурбанца. Дела реза хила, шу долчу суна чӀогӀа дика а хета, хаза а хета. Далла бу хастам. Кхин вахале, оха чу а ваьлла, кху чохь вистхилар, нах бовзар. Ца хаьа суна, и ца кийша, и хӀумаш ца дойзу суна, и Ӏарбо хӀумаш. А, 56 шарахь йина ма бара иза. Не, бархъа, всё это закуренные вещи, которые вообще... И хую Аллах такие. Адам, и такие. Но ты поясни, что такое такие? Я же не... Ложь во благо. А, да, этим я пользуюсь. Не, не, это я пользуюсь этим. Очень помогает. Кстати, советую. Если это точно перевод. Всё это правильно. Ца хаьара суна, я опять заставляешь повторяться. Такие это ложь во благо, элария. Если это достоверно, вот так прям, если это такой точный перевод с арабского, то такие это моё оружие. Сан тур ду-кх, Аллахо соьга хьакарделла. Вот им я и машу. Цундела ма бахара соьга, хьо цӀена бусалба ву. Да, да, да. Если это венчает меня мусульманином, то значит я мусульманин. Ну что сделаешь? Каждый из нас имеет от Аллаха награду. У меня, допустим, вот эта награда. А вот цхьа играш ца хуьлу компьютерный, бераш ловш. Вот у меня, видимо, вот такая награда. ХӀун дийр ду? Где надо, надо прикинуться дурачком, где надо, надо быть богатырём. Главное, всегда быть актуальным. И не забывать быть справедливым и честным по отношению людей к людям, которых ты действительно уважаешь и веришь им. Здесь я всех уважаю, тех, кого знаю. Степан, Степан, тебе уже никто не верит. Да, да, всё. Да мне и не надо верить. Я не хочу, чтобы... Нет, кхана Ӏуьйранна начнёте тоже мечети строить в честь меня. Нет, спасибо. Мне не надо, я не призываю к таким вещам. Салам алейкум. Степан, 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 и вечный двигатель придумать йина, и бат запатентовать, и чёрт ахча дер дара. Даим луьйш ву-кх. Просто хӀинца этот стёб я понял. Этот стёб я понял, но аш, сабар дела. Аш нагахь санна эфир яц, ас санна каждый раз хӀинца чохь со къамел деш ву, кхана YouTube чохь хӀара хир ю, шен ладугӀуш, айса аьлларг, соьга аьлларг, цунна анализ еш. Аш ладогӀахь, кху чохь дукха нах бу шуна часами къамел деш, и эфир дуй, цхьаьнгге микрофон ца кхочуьйтуш. Цундела Степан, он вам нужен был. И шаьш хаттар лой, и шаьш хаттар лой, оцу Степане юха. Хаттарна жоп ма ло боху, хьийза ма ву аша, хӀунда ву аша? Есть по существу есть, но есть из пустого порожнее. ХӀинца Ибрахим, Теслас, иза Халифс, тӀаккха цхьаболчара дуьйцуш дерг смысл и тут одно и то же, одно, как не включишь, масалан, цхьа радио, сан телефон гена а юьллу, наушник лега а юьллу, я работаю. Бехк ма биллаш, если задел, ну просто с Богом, запатентовать я мегар дан. Самое главное, ты правильно, ну, изначально сказал, радио ма ю хӀара, радио Маршо. Вист хила, кхидерг къамел да. Я просто не могу, чтобы оно пустовало в тишине. ХӀинца Тесла редко чу где-то цхьа диъ даьлча, кхоъ даьлча, пхиъ даьлча, соьна чу вогӀу, ветеран, Абак, кхин верг, шаберш цхьа балха, цхьа хӀуманаш кегадеш, шай, они живут. А вот это с утра, когда идёт, хьан чу волу, цхьайтта саг ву, дӀавазийна, хӀинца 47 ву кху чохь. И цхьайтта саг ву, и тишина, цхьа а вистхуьлуш вац. Вот это радио должно как-то это, ну, звучать, цхьа вистхуьлуш. Поэтому я заполняю эту пустоту, этот вакуум. А вы ещё мне должны вообще молоко за вредность давать. Только не верблюжье. Хьажа, вот мы живём, вайн накъостий, гергара, кхин верг, кхин верг хуьлу-кх вай. И мы вот всегда сравниваем, так, мы можем кого-то с кем-то сравнить. И сан цхьа накъост ву, иштта, он всё время был, дукха дуьйцу, хабарш дукха дуьйцу, и раз вот я с ним сопоставил его. Вот Степан иштта ву, раз вай зудотта Шаърани иштта ву. ТӀаккха цхьа жимма и цхьа коьртацани и деш, и цхьа, что-то Ибрахим, и я каждого с кем-то сопоставляю. И Цхьа общий хаттар дина, ара волу суна со, ара волу аьлча, ара ма вер вацара шух. Степан, собар де, ара валле. Не буду донимать. Дага, сабар дела, цхьа хаттар дина, буквально. Ас хьоьга ма динера хаттар. Бакъдерг алалаш, Делан даш. Нагахь санна со кхузахь новкъа велахь, ас дуьйцург дош дац шуна, сан цӀе СегӀаза ю эр ду-кх аша. Со кху чу цкъа а чу вер вац шуна. Цхьанний новкъарло йиний ас, цхьанний гӀо хӀума аьллий ас, я соьга ладоьгӀна цхьаммо гӀо хӀума диний ас. Нагахь санна аша цхьа хьарам хӀума динехь, новкъарло соьга ладоьгӀна. Со кху чу цкъа а вер вац шуна. Я никому ничего плохого не сказал и не сделал. А то, что я наоборот... Степан, ас эр ду, ас эр ду, а хаза нехан санна острый теманаш поднимать ца лов-кх цхьаболчара, да? И цхьа проблема яц хьуна, ара ма валла. И сан бехк ма бац, и сан ваша, ас общий хоттар дара сан динарг, ас дина долу хаттар. Ас цхьанний хьехам, ну, хьехам беш. Сайна, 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 Степан, сайна. Степан, ас ала мега, ахь бакъдерг дуьйцу, и ду и деггал, бакъдерг дерг хьан ма дийцале. Нагахь такие, Степан, такие, всех, всех. Мегар ду, хези суна шу. Бакъдерг дуьйцуш верг цхьанхьа а ца веза хьуна, да, цхьа жиммала, такие, хӀума делла. Не, хӀокху чохь аьппаш биттиш ма яц и сан. Здесь я не могу никого за нос водить. Сан вежарий ду шу бохуш, Ӏаш волу со. Это я в другой жизни один человек, в этой чистый, откровенный человек. Забарш йо, цхьа проблема йо, хӀума дац хьуна, Степан, ара ма вала, цхьа проблема яц хьуна. Ну, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Суна тоъал. ХьастагӀа, Альбурако голосование йичи 76 хьоьгахь вара хьуна, 16 против вара хьуна. Фамилия шайн яхац. И 16 вовза лаьара цо. Дуьхьал верг 16 бен вацара, 76 за Степана яра хьуна. ХӀун оьшу, Степан, кхин хӀун оьшу? Да, действительно. Но всё равно вот эти 16 надо зафиксировать. Срочно царна тӀехь болх бан беза. Бун чуьра арабовла бац хьуна, нагахь санна. И 16 вац, и 16 сехьа ваккха агӀо бан беза ахь хьайса. Степан, гражданство ю я? Анонимус убара, юха алакх ца кхетира оса. Цхьа хаттар ду соьга, хьан гражданство юй? Забар ю хьуна аса. Да. Вот и ответ пришёл. Эс хьо Ӏачохь ораторский, законно ораторский движение лело яра хьуна тӀаьхьа бара аьлла хета суна, кхочохь уже дег 76 хьайга хьа а везина, 16 хьайн дуьхьал ваьккхина волу, ахь эцу дукханахь хьайга хьа баьхар бу аьлла хета суна. Эла, суна, ну, многие люди, с которыми я общался, они меня очень уважают. Прям как родного дядьку любят. ДӀасаца, хьо гина воцуш волу, хьо гина воцуш волу, нах хьуна тӀаьхьахӀиттабо, хьо гуш волу хьоьгара, хьо гама гиннахь нах тӀаьхьахӀуттур бу аьлла хета суна, гина воцчунах хьоьга хьа бевлла болу. Яр хазал, сейчас. Степан, и хьан гӀар дӀасаьччахь хӀун одийр ду нах, хьан гӀар дӀасаьччахь хӀун олийр дӀаваьлча? Забар йон. Хьо вацахьара йиш ма яцара. Ну, видишь, Аллах так сделал, что нас познакомил, и вы меня услышали. Пути Господни неисповедимы. ДӀасаца бала хьажа, шен цӀе хийца бохуш, ма бетташ ю кху борал йо. И нана, и оцунга накъост веш ю те, цхьан байлахь ма йитина Ӏай. Ша гӀо сотур яцар те цунна? Велаца, искотамам яр, ну, кху чохь элар соьга, надо 13, чтобы их было, 11 жён официально, мах там бин, и ещё две наложницы. ХӀинца кхин докупить еш ю-кх. ХӀинца базар дийнахь вон ма вон, я талан ца вор, со обязательно ещё три куплю. Иштта салахь хьакхайкхан, мах там туда-сюда, свадьбу организуем. Халяльный хоош дохку вал хьо тӀаккха. Видео яр, и халяльный хоош ду бохуш, и бусулба котамаш ю бохуш, цхьаъ видео гинера суна, и бусулба тӀелаьцна ду цара, дуй уьш? Петух хила еза бусулба котамаш тоьаш дац. По отцу ю мусульманство. Кстати, цхьа хаттар дара сан, что раньше было, яйцо или курица? Ас хьуьлла милуй Троцкий волчуьнга задать динера ас уже. Бале ваьлла со дуьйцуш, сан кура буьйцуш хенахь. Кху чохь И хьуна хуур ду хьуна, и хӀума хьуна хаа дезаш ду хьуна. Не, суна-м ца хаьа, цундела хоьтту со, дуьххьара хӀун хилла, хӀоъ хилла я котам хилла. Потому что без петуха куры и так неслись. Вот кто из них раньше был, это загадка мира. Всё, пауза прошла комедийная. Дальше уже серьёзно хӀумаш дуьйцуш хьийр ду вай. Тесла бехк ма билла, хьаъ шорта дийца хӀума хир ду. Со дӀасоцу шуна, ладугӀуш хьийр ву со, Дела реза хуьлда. Хьажа, Тесла, всё-таки ма къиза нах ду шу. Никто не сказал, хьуна Дела реза хуьлда, чӀечӀ пуч цхьа хӀума ца эли, Дела реза хуьлда, Степан, алам аьлла дон, даг чохь аьлла. Ас ала ма элира, хьуна даг ца догӀу, Степан. Ас ма элира, не сан хас. Всё, всё, принял, Принял, всё, там хили суна, Дела реза хила шуна. Степан, ол тап белаш му, лилю. Сделал цо паузу. Исла, жо вуй, салам алейкум. Алейкум, салам алейкум, жо. Жо бо, хезион, лице, сатадер ва, мол. Албой буй хьакхарчий бу. Буй бах, буй бах, цунна ца хезаро. Яхкел Ӏарбой, яхкел хӀума шу бах Ӏарбой. Регионашкахь, вай Францехь, иштта Европа чохь лелаш и закон ду. Тахана ахьа жима стаге дӀахаьттича, шен да-нана дийца лууш воцуш волу стагга, и шен да-нана дийца да-нана а доцуш, шен бийца бух боцуш волуш волу жима стагга иза къотӀалгӀайна хӀума ю. И тӀаккха вай къоман бале вер ву. ТӀаккха уьш чеченоговорящие хуьлу уьш, уьш нохчий ца хуьлу, уьш цхьа яхкел хӀумаш ю. Церан да а, нана а цигонний яхкел Ӏарбой ю. Дала сий дойла шу, веза волу Дала ша. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кхийтира йо, Тесла. Я прослушал, сори. Юхила, Халид, юхила. Бусалба дин хьадал долу меттиг бехъеш вац, и Ӏарбе бехдеш ма ву, со хӀунда дуьйцу и хӀумаш? Халид, юхаваттий, хаса дира. Иманца бохуш бу, чу хьовсе, чу хьовса Алла дугӀе, иман бохуш бу, иман дилуш бу. Ва, кхетайша. Сори. Массане. Ещё раз. Вай Францехь, иштта Европа чохь лелаш и закон ду. Тахана ахьа жима стаге дӀахаьттича, шен да-нана дийца лууш воцуш волу стагга, и шен да-нана дийца да-нана а доцуш, шен бийца бух боцуш волуш волу жима стагга иза къотӀалгӀайна хӀума ю. И тӀаккха вай къоман бале вер ву. ТӀаккха уьш чеченоговорящие хуьлу уьш, уьш нохчий ца хуьлу, уьш цхьа яхкел хӀумаш ю. Церан да а, нана а цигонний яхкел Ӏарбой ю. Дала сий дойла шу, веза волу Дала ша. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Оцун шизофрения ю мет цун, цо хӀу ю вообще? Алвита, Цыганаш юкъа ма туьйхи цо, эцу юкъа. Ва иман свайташ, мегаш ма бац, иман вена. Хьалха кхидерг дийчхьана мегаш бацара, вес нормально къамел дашхьана мегаш бац. Тесла, яхкел Ӏарбой, да-нана нохчий дац, хуьлийла дац, церан да-нана яхкел Ӏарбой ду боху, и хӀун къамел ду? При этом ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Юха последний салам алейкум ва рахматуллах баккха. От битте, бехк ма билли. Бусалба дин хьехош вац. Уже барана. Бусалба нах ала ма дезара цо. Матта ала дезара цо, тӀаккха Ӏарби массо а кхетар вара, нохча аьлча, ва алейкум салам, ассаламу ва рахматуллах аьлча. Да, диканиг дийцина. Со бу дерг, и таммах бечу хенахь, яхкел Ӏарбош цӀийна, и нохчий мотт буьйцуш болу зударий, и таммах бечу хенахь, и яхкел Ӏарбой ю ца хаьара те цунна, со тӀаьхьа кхуьуш ма вац цу ма. Тут наши полномочия заканчиваются, ба? Я не уловил, цо дуьйцург вообще, чеченоговорящий, хули, да-нана, цхьа хӀун. У нас проблема с этим исламом. То есть, а он какие-то, у него отдельно какие-то существующие чеченоговорящие. Вай маца хилла бах цо, Тесла, хьалха къамел, цул хьалха жима къамел хьалха дара. Вовшийн дай а гӀерташ, нохчий маца хилла вай бах дац, маца хилла вай вовшийн кинут дан гӀерташ, вовшийн дай а гӀерташ. Иштта нисвелла ву-кх хӀинца тахана, оцу кепара. Ислам детка ала деза тӀаккха. Ислам хьадеачарна хилла-кх вай тӀаккха иштта. ХӀара ма ву нехан аьзнаш хӀинццехь вычислять деш, къаьде деш, нохчийн къамел деш болу нехан аьзнаш вычислять деш, уьш байа гӀерташ, лелаш ма вара хӀинццехь. Цхьа ши бутт хьалха ду-кх. Как большевики. Власть меняется, но свадьба в Мариновке, сан Будённовка тӀекхоьссина ма ца суна хӀокху, да? ХӀинца шолгӀа мен ресторанаш вет болу коч йоьхна, хьажи мурдийн коч йоьхна, пес тиллина, ресторанаш ницахь реклама еш дац, реклама, шолгӀа мен шаьрга ву кхара хӀинца хийцавелла. Уьш гиний хьуна? Маршалла ду, чу хьажа тӀелоцуш меттиг ю хӀара. Дера юкъа марша вогӀу. ХӀинца цхьа хӀума хоттур дара сан. Микрофон каждый раз дӀаеш латош раци санна лелош ю, включённый йитинарг ду и къамел дечу хенахь. Хьо ваьлча дӀаеча хьан. А, понял. Ну, в процессе разговора можно оставить, да, вот так, включённый? Да, да, да. А, я всё понял. Марша вогӀу. Марша могуш. Могуш ду, масала. Хьо хьалатош, ахь цхьа ладугӀуш шен дӀайуьйш, иштта волехь, ну, за кадр. И ду, цхьа кӀирхам яра со иштта ладугӀуш, ну, нарвался я, как обычное дело, окей. БалгӀан юкъа хилча, дукха хӀуманаш кхаъ ца хаьа тӀаккха, за 50 хилча. Тем более хӀетте массо а кху телефонашна хӀуманна тӀехь кхиа хилла ву кегийчу нахана аьтто даре. Ну, я балгӀа воьдуш сайн некъахь латош, ладегӀаш Ӏара со. Ну, дуккха нийса хӀуманаш ду, аса просто хӀинца, может, и не в тему получится. И тем не менее, цхьа кхеллаш, леллаш гина ма вуй со, всё равно суна лиъчий, ца лиъчий, мел Ӏовдал хилчий, цхьа хӀума хаа ма дезий оцу хене ваьлча. ТӀаккха оцу халиф вац, цо дийцича, иштта ладогӀара ас, Шамил вац цунах лаьцна. Цхьана нӀаьна юкъа вале цо. Я полностью согласен. В том плане, что ас сайн 18 шо долчу хенахь аьлла ду цунна. Первый раз. Это было в армии. Суьйлашка аьлла дара ас. У меня на то были причины. ТӀаккха церан и вийца и цхьа герой бен вацара цу хенахь. Вайн Зелимхи, Асухи, цхьа цунна дийцара. ТӀаккха шайниг вийца буьйлабелча, ас дӀаяьккхина, петух яра кхел. БӀаьргаш къерзанера, реза бацара, но хӀума ца алара, хӀунда аьлча вайх тасабелла хьабохуш бара, вариант яцара. Я много чего не знал в то время, 18 лет со ма гӀур ду. Оказывается, я не знал о проблемах, я Хасавюртахь болу вай аьккхий бу, церан юкъаметтигаш. ТӀаккха цхьа кӀант вара Хасавюртара, цо чӀогӀа хьийзабора уьш. Суна тӀе бохий, Ӏадита алахьара ахь шаьш, иштта ма хьийзаде ала, тӀаккха ас тӀе вахана, ахь стенна хьийзабо уьш, вай лулахой ма бу уьш. Оха церан гехь ма ву, оха шорта гӀазкхий бу, кхин берш бу. Хьайн луъург да, хьайн луъург дайта, хьо ца кхета аьллара. Иштта, ну, он мне вкратце объяснил. Ну, и тем не менее, вай аренца ду, может, не стоит их дергать аьлла. ТӀаккха со волчохь кхин хӀума олуш хезна дацара. ТӀаккха ала ас хӀунда олура, я знал, кем он был примерно, я ас. Со дукха жима ву тхан девашца, баккхийчу наха хабар дуьйцучу ладегӀа ву со. ТӀаккха тхан девашца элира, и газ яц, и газ, и Шамил боху. И цӀа а диц ма делаш, и вайн бале яла хӀума яра шуна аьлла. Конечно, мне было интересно, почему, как бы, герой, ну, мила ву ца хаьа хьуна, хӀун ду ца хаьа, как бы, герой, там, третье, десятое, там, воевал. Мы много чего не знали. Оказывается, Савара дайша, короче, цунца ца бахана, цунна некъа тӀехь дуьхьал бевлла, эццахь шаьлтанаш етташ латала, эццахь кхидерг дехьара-сехьара вер ваккхар а хилла, цхьа 15 шарна арабаьхна. ХӀокхо Шамилс цхьа шайн собрание йина, юрт гуллой цхьа хӀуманаш лелош хилла-кх цу хенахь. Решение вынести йо, юртах баха, махках баха олий, бале бойла бу, аьлларг деш бац. Ну, тӀаккха цхьа оборона а лаьцна, какое-то время жили, мне так рассказывали. Ас сайга хьадийцинарг бен дац шуна дуьйцуш, я ничего не придумываю. Жили, жили, тӀаккха яа еза, мала еза, оборона а лаьцна, Ӏийча гӀуллакх ма ца хуьлий. ТӀаккха юха юртахь беш, кхидерш, иштта Ӏийна дойр дац цара важа аьлла, но юрто принять йина решение тӀелоцуш хилла ю-кх вай. Может, правильно, может, неправильно, но баккхийчара аьлларг деш, хьадехкина ма буй вай вара дайша. Хотя сейчас это далеко не так, к сожалению. Так, да, дика ду аьлла, арабовла 15 шарахь, они жили в выселке, можно сказать. Но церан юкъа цхьамдас пӀелг Ӏоьттина бац, ух даьлла лаьттина йо. Никто не посягал на их территорию. И тӀаккха важа веддехь ца хаьа суна цо динехь, когда тот ноги сделал, юха баккхий нах хьагулбина. Ну, шайн переговоры шли, видимо, мне так объясняли. ТӀаккха хӀинца маьрша ду, цӀа дахка деза аьлла. И за это время шайн 15 шар чохь маре а бахана, Хьабалийна, ну, цхьаллиг цхьаъ кхечу къомах хьехар луш хӀума ца лелийний хууш ду, это факт. Ну, шайн держаться дина-кх цара. Да, кхечу юрта шайн загӀало хӀума кегий нах боьлхуш шайн варианташ хилла. Аса-м олург, короче, цунна непосредственно соьх хаьа, например, со тахана цу вайнахь Ӏийна вацахь, и тем не менее косвенно соьх хьахаделла ду и, а может, и не только косвенно, и напрямую даже. Так, цу хенахь у меня мнение сформировалось в 18 лет, не сейчас, когда это появился интернет, когда много информации, поток пошёл. И факт кхин хӀун ю, тахана аса чохь, аша цхьа ролик чу йиллина шайна, цхьа ор къира лелхаш, цхьа гуттар доказывать хӀума со валахь, мила валахь, любой чин нохчи ву-кх его в лице, скажем так, как бы то ни было. Цхьа доказывать деш ву, чӀагӀвелла цигахь. Сан 18 шо бен дац, уьш кхоъ вара хиъна Ӏаш шайна. Ас цаьрга и ша ма вара, оцу халифас олург ас дӀааьллачу хенахь, оцу пхеанна, ялханна юкъахь, ца лаьа суна, йиъ вара, не помню, но уьш дукха бара, шел дукха бара-кх уьш в любом случае. Цхьа къонах ца велира, хьала а гӀаьттина: «ХӀа, я тебе обратное докажу», аьлла. Но цара Зелим хан, допустим, цхьамма царех цхьа хӀума аьллехьара, ас вур вара иза, цхьа хетарехь. Вот и весь расклад соьга хаьттича. Ну, халифа, аса мала гӀертарг цунна кхин. В курсе бу хьуна нах, которые ещё раньше знали, аьлла, если что, не всё потеряно, аьлла, иштта. Поддержка кхосса валар со, сайн мнение ю, сайн мнение тӀехь вуьсур ву. Дела реза хила шуна ладогӀарна. Такая краткая история. Если что, со вацара шуна къамел динарг. Кхо эр дерг вуй. Хьажал, со хӀинца 50 за 50 ду, со дика генаваьлла со. Со никогда в жизни, да, и Шемала стаг ву аьлла, хӀума хезна вац со. ХӀунда аьлча суна баккхийчара дуьйцуш муха хезна, хьан со дукха жима волуш, аса коьрто хьалаьцнарг. Сайн дерг шуна кхечарна хезна хир дуй. Суьйли хи тӀам баьлла, малик санна, малик хилла, Далла тӀе воьдуш, гахь топ тоьхна, чу айта мотт эцна воьдуш хир ву шуна. Иштта хезна. Бакъ ду, бакъ ду. Хетий? Бакъ ду. И Шемилс долу хьалха олуш дара иза, именно иза. Кхин суьйли, но ша дагестанца юьйцу шуна, именно оцу Шемлин олуш дара. ЦӀаллиг цӀа. Да, иза юкъа, вообще баца. Ас вообще бах, общем, ца лац бах, ас накъостана. Цкъа за 50 лет оцу стагах цхьа идеал нохчийчу, нохчашна хӀокхул дика болх бина цо аьлла. Цхьа меттиг сайна хаъелла яц суна, цхьанне метта. Со велли суна. Чисто и олуш дерг, и мичахь ду? Просто бусулба дин, по исламу хилча, да, тӀаккха ваша хила везаш ву. Не то, что имам Шамил. Путино кхана, ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах, да, шахадат далдой, иза церан ваша хила везаш ма ву. Вот и ду и цигахь дерг. Вот это ислам только. На этом. А на чеченском он не брат. Цундела дезаш дац и нохчий хӀума. Со велли шуна. И хӀума деггем оьгӀаздехьарш, вай нохчий ву бохуш хӀумаш ма ю, юьле лелаш. ЦӀа а цӀа суьйле, Ӏарбо кхин верг цӀа а цӀа юьхьана вацара. Вистхила. Шаьш царна оьгӀазбехь, хӀун аьлча мега мегаш. Или тузикши, вот такие. ХӀокхара оьгӀаз бахка, знание, амма боху, хӀокхара оьгӀаз ца баьхна, уьш цӀа а, хӀинца а дийца бахьара ма бацара хӀокхара оьгӀаз ца баьхна. Кхин хӀума дац. ХӀа, машалла, шейх боху, юххе охьаховшийна Ӏаш бу, тӀаккха вукхара, тӀаккха дуьйцу-кх, да, вуьшта дуьйцур дацара, хьалха а ца дийцина, хӀинца а дуьйцур дацара. ТӀекхача хӀинца а дуьйцур дац. Хетий, цӀа тӀекхачийта, дуьйцур ду дац, хьовсур ду вай. И хӀокху чохь суна гуш болу нах буй, суна кхечунна тӀекхачийта, цара и дуьйцур дац. Хьоза бахар дац, кхечу къомаца я и зударий бийца буьйллой, церниш, хьайниш, и метте оьгӀаз буьйлуш бу уьш. А важа хӀуъа дийцахь, политика хӀуъа дийцахь, оьгӀаз ца во, именно и зудариш царний долу хӀума дуй, ахь дийца бо, оьгӀаз болу уьш. Иштта дукха бу нохчий царний оьгӀаз баьхна лелаш. Бехк ма билла. ХӀокху тӀаьхьара хенахь, хьалха хӀинца Шемал вали хилла хир ду иза, дац, и хӀунда аьлча шайн цхьа княжество, ши цхьа ханаш бу шаьш бохуш, ши лелла и нах. И Шемал вообще вайн мила ву а хаалий, иза гӀазкхаша царна тӀемаш бина ду-кх вай. Вообще и мила ву а хаалий, дац, вай вешан маьрша ду бохуш дац. ТӀаккха и веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, хӀинца тӀаьххьара, шина тӀамехь ган ца ги вайна, а? Уьш бай хилла бац-кх вай мостагӀий, уццул чӀогӀа мостагӀий. Тахана вай Нохчийчохь лаьтташ йолу контингент, шайга основном и суьйлий бу-кх. Основном суьйлий бу-кх. И первый тӀом болуш хенахь и суьйлий бара, шолгӀа тӀом болуш хенахь и суьйлий бара. ХӀинца тахана вайга олу, и суьйлий ма бийцахьара уьш, вай хӀун яздинарш бу, и суьйлий национализм ю иза, хӀун яздина, вай, хӀай, дац, всю жизнь дац, вай бу бохуш болу, къайла а бевлла врагиш хилла бу уьш, и гӀазкхиш настолько хилла бац, в каком смысле, хӀорш церан лайш хилла бу-кх. ХӀинца вай цӀахь дӀайоьдуш йолу положение муха ю, а? Чтобы подлизу сделать, да, он два раза хуже становится, да, иза гӀазкхичунна дика хила гӀерташ. Иза хилла бу-кх и суьйлий всё время, да, постоянно. ХӀинца и первый тӀом баьллачу хенахь, шуна дагадаа деза-кх, эцу церан махка доьлхучу хенахь термера ахча дала дезаш дацара вай, и ша долу хӀума вайгара хьадаккха гӀерташ бара уьш, вай цхьана беженаш девлла дахана далахь, и вай сдавать деш уьш бара, юха вай республики чохь и самый боьха хӀумаш деш берш уьш бара, Зелимха цара вахийтина ву, мел йолу агӀо, Хасу, вай кхин верг, вай обургаш, кхин берш, кхин берш, дӀа кего даьккхаш дуккха хӀума ду, ну, факт ю-кх иза, дац. Уьш санна вай мостагӀий хилла а бац, хӀинца тахана уьш хьахийча а дац, ма бийцахьара аша, шу суьйлий, суьйлий аьлчахь бисина шу, вайн кхин, хӀун дан деза, бийца а ца бийцина, селхана муха дара? Бусулба дин ма дийцахьара, бусулба дин тӀе ма гӀертахьара. И бусулба дино галдаьккхина дац хӀара, ша дерг а дац, и ма дийца а бех дац. А? Тахана оьхьаза даьккхина, чам боццуш даьккхина дац хӀара? Бийца беза хьан ворхӀ? Ещё как бийца беза. Шайн с потрохами бийцам беза, уьш а, уьш а дац. Уьш бу-кх вайна, и ша дерг а дац, и бусулба дин, и боьха мел дерг, и разврат, шайиг чу еанарг. ХӀинца цундела хьажал вай республикехь дац. Церан батош ю-кх вай республикехь лелаш йиъ къовла йолуш, дац? Цхьа бел тоьхча санна, баьхьа бел тоьхча санна, ца гӀора цхьа чӀепи йолуш. И батош йина, дац? И нах бу-кх вай цӀахь лелаш берш а, дац? А? Сибре арадаьхча а дац, уьш чуьра а ца бевли, вай хӀинца вай латтанаш хьадерзийна а дац, уьш санна вай мостагӀий бан а бац, бийца беза уьш бахара аса. Обязательно бийца беза, жима хӀума делларг а дац, хӀунда аьлча цара къемат де латтийна вайна, и вай дайша ца дийцарх дац, ну, латта ма дина цара вай дайша тӀехьа иза. ЧӀогӀа латтийна. Дийца деза, баркалла шуна, ладогӀа. И тӀом мича, муьлхачу территори тӀехь хилла? И тӀом. И тӀом болуш, и хӀума хьалха имам ю аьлла, молла ю аьлла, чу ялийна, дац, лелачу хенахь, Дагестанехь дӀахьекхна йолу ярташ йийцийша суна, Дагестанехь байина болу нах бийцийша суна. Цхьа хӀума дац, и тӀом мичахь хилла, цхьа кавказский тӀом бац и, русско-чеченский тӀом бу, нохчийн территори тӀехь лаьттина тӀом бу и, нохчийн ярташ дӀа а хьоькхуш, сийна цӀе туьйсуш, яга а еш, гӀазкхаша Нохчийчохь бина тӀом бу и, дац. Ничего общего с Дагестаном он не имеет, дац, и цхьа хӀума яц церан, со вели шуна. Суна цхьа хӀума, тахана вай хӀинца оцу вахархос нисъелар, вай ма хьахь дийр важа олий там, да, есть такая тенденция, хьан олуш вай цхьа, по сути своей, цхьа националисташ, иштта внутри корни да ма дац и вай цхьа, къинхетаме ду, мелла кӀеда ду, но суна цхьа хӀума точно хаьа, цаьргара даьлла долу хӀуманаш дуй, вайна дуьхьал, вайгара эхана ах бен даьлла дацахьара тахана, айадина цара вай дуьйцуш ма хир дара, шайн дийца хӀума доццуш хьан ала Ӏотта гӀерташ, цхьана агӀо вайна тӀекхосса гӀерташ хӀуманаш суна дукха хаа делла, ас просто сайн гинарг бах. И шайн дийца далахьара цаьрга интернетанца, массо каналаш тӀехь цхьана вай и дуьйцуш дийнахь, буса лаьтташ хир барий ма хаьа суна, вайна дикка Ӏад Ӏаш ду шуна цу тӀе даьлча, уьш баш хьеха а ца беш. Но юьхь дуьхьал хӀоьттина, оцу чохь хьан баге цара сан нераш ца тоьа царна, юьхь дуьхьал хӀоьттина соьга аьлла цхьа а ваьлла ма вац пока, бакъдерг аьлча, ас хууш аьлча. И бусулба динний хӀума дуьйцуш хилча-м дац, тахана цхьаммо дац, и вахархочо ма боху, тахана нохчийн хӀусамаш чу Ӏаш ма бай уьш дац эццахь, тахана арабевлла а боцуш. И-м ца дуьйцу, цхьаммо ца дуьйцу иза. И дуьйцуш хезний шуна цара, багара охьадилла дезаш ма дац цара, по идее, шаьш ма боху и хӀумаш даларе, дуй. ХӀинца ма бу уьш Ӏаш. Кхин эхь ца хеташ, дуй. Эццахь вай оза а белла, ара ца бевллехь, вай нохчий, вай цӀа баьхкича, сан керта лично тхан дас Шен велла дӀаваллалц, уьш бӀаьрг гича мегаш вацара, шен цӀа кхайда даьхкинчу хенахь, 19 шо хан яра, шен, алара цо даимна, кетӀахь иштта дехьа бун яьккхина, оцу чуьра ара ца бовлуш, дукха Ӏийра уьш, юха шайн дасций цхьа ахчанаш ховшадоьхна, и шайн керт аравоккхуш, шаьш арадохуш, шайн хилла йолу керт яц, оцу суьйлашна ахча а делла, и ахча дӀа ца делла, дӀа ца баха бахара уьш оцу чуьра. И ша велла дӀаваллалц, уьш бӀаьрг гича мегаш вацара, со вац уьш гича мегаш, хьуна бакъдерг дийцалахь, иштта. Суна хӀун ала безар бу уьш? И ду-кх ас бохуш дерг, и церан цӀенош чохь вайнаш баларе Ӏаш, и кхайкхош, и дуьйцуш, белхаш, вай хӀумма ала йиш яц-кх, вай сразу, мы толерантны там по своей натуре получается. Да, мы такие, короче. Но когда нами слишком много начинают пользоваться за счёт этого, вай Ӏалашам гӀиллакх долуш бар, хӀокхарна вайна магар, хӀокхарна мегар дац бохуш шайн коьртачохь и мыслишкаш а Ӏийша, пользоваться дайтам ца лаьа суна вай нах царна. Кху аренца Ӏаш, дуьйцуш товш дац, ахь чохь болу доьзал, ас Ӏамош бу-кх, например, вай хила ма еза порядок тӀехь. Хьайна мегадерг, мегадоцург, хьайна юххе хӀуттург мила ву, хӀун ду, я вынужден их учить. Вай цӀахь хӀума, дас охьа а хаийна, кӀенташка къамелаш ца дора, юххехь девежарий бара, шичой бара, араваьлча, тӀекховда меттиг яра, кху аренца вай дӀакховдийнарг бен дац царна тӀаккха. Мел хӀун аьлча, цхьанах раз-раз аьлла къамел ца дича ца волу, сюсюкаться вай деш дац, но и тем не менее, хьайн хуьлу разный хьайн жизни Ӏиттелла йолу ситуацеш иза доьзалхочун. Иштта хуьлу хьуна, иштта хуьлу хьуна, даккхий хабарш хуьлу, хаза хабарш хуьлу, доттагӀа хӀун бохуш а хуьлу, разный хӀуманаш Ӏиттаделла суна за это время. И я на своём примере ему объясняю, я не рассказываю ему там чужие какие-то подвиги или что-то в этом роде. Но хӀара сан хилла хӀума ду хьуна аьлча, оцу доьзалхочо дика ву хьалоцу, сан дас, короче, сан дас дийцина ду и, сан дас ду, цхьа истори хьаэцна дийцина дац, шена хилла гина хӀума ду цо дийцарг аьлла. Это больше работает, я это чувствую. Цаьрга ла чӀогӀа дика духу. А важа историш разные, уьш царна интернет чохь ю шайн ладогӀа, кхидерг хьажа. Массо а хӀума там пытаемся как-то их на хорошую дорогу вывести, мотт хаа беза царна. Ас, например, гӀазкхийн мотт ца хаьа, хаза берашна нохчийн мотт-м хаьа царна, зато суна тоьуш бу-кх, короче. Не хватает, ас хӀума дац и гӀазкхий эшахь шена цхьа. ХӀинца трансферш ю, массо а хӀума ю, разберутся аьлла. Ниса дона иза, хӀинца, хьайн чохь гойтуш ду и хӀума а дац, хьайн нохчалла ду. ТӀаккха хьуна хаа деза, хьо санна бу кхин а нохчий бу, тахана бистхуьлуш бацахь, бу иштта шайн чохь и хӀума, цхьа дика довр дац вай иза. Дала мукъалахь довр дац и, уже кӀорда а дина хӀара, Ӏатта а Ӏаьттина хӀара хӀумаш. ХӀинца и Пхьармат волчу чу а лелхий, и суьйлий дац, самый чистый, самый ду бохуш долу, бусулба дин ду хӀара бохуш, цхьа къемат де бохуш дац, доказывать дан а гӀерта, цхьа боьха бага а хуьлу церан, тӀекхача йиш елахьара кхин а вахар яра церан иза, хӀинца СМС элира моьтту суна, и оццул цӀена долу и дин дац, оццул чӀогӀа долу и бусулба дин. Иза бусулба динехь долу и хӀума вай вешан цӀенош чу а ца бохуьйтуш, вай царна харцонаш муха лелор ю цара, и оццул цӀена дин хилча дац, лело йиш юй церан, цхьанне а агӀор догӀуш ма дац иза. Цара ца лелош харцонаш яа яц, и дин хьалха а детташ. Термер суна, айса йоккхуш йолу хан чохь суна гина ма яц, и санна боьха хӀумаш. И дӀо Кизлярехь постехь со сецош хенахь дац, хӀуъа ала алара ас цаьрга, даже дийна а деттара ас цаьрга, дац, ну, бакъ ду, и ахча дӀаделча дац, тап волу, дӀа ма тера уьш дац, шайн вара дийна хӀума аьлча дац, грам эхь ма ца хетара царна, шайна ахча делчахьана. И ахча делчахьана хӀуъа ала мегаш дара-кх цаьрга дац. И ахь лур ду яха хаьара царна, ахь олуш дерг а дац, и дан ма дара алара ахь, и дац. Да, хӀунда динарг, хӀунда цхьа хӀума аьлча дац, а что у тебя есть? У тебя ничего нет. У меня есть паспорт. Паспорт и царна связанный хилар сан, и гуттар и конфликт яц, и даа а делла ма дара, и массанхьа дӀагойтуш и паспорт. Паспорт и слишком связанный хилар иза дац. Ты про бумажку говоришь, я тебе про другое скажу, какой у меня паспорт. У меня собственная гора есть, собственная река есть, у меня собственное государство есть, у меня всё собственное. Это есть мой паспорт. У меня есть всё, предки и так далее, прочее. А у тебя ничего нету. Это бумажка, только бумажка у тебя есть, а у меня натуральный паспорт есть, бохуш, да, цхьа чудеттара аса, да. И армехь гина вай, кхечанхьа гина вай, шуна дагадогӀу хир ду, шуна записать деш, бац царна, хӀета-вете хаа деза иза, дац, по России вай лелаш хенахь старший брат бохуш лелла бара уьш. Ну, кӀелонаш я, цхьа вон хӀумаш я, борш доцу хӀумаш я, гуттар хилла а дукха цаьргахь дац, уьш дуккха хьалха бусулба хилла бу олу, уьш бусулба хилар бахьана хир ду-кх иза, оццул уьш кӀелош хилар дац, оццул цхьа пайда боцу хӀумаш уьш хилар дац, бусулба ца хиллехь, может, вайгара пример эцна, цхьа адамаш хилла дӀадахана хир дара уьш дац. Ца бахара уьш дац, хӀунда аьлча и бусулба дин чӀогӀа ду бах цара, ну, хьагойтуш хӀума дац цара, и гайтина а дац цара, и мел цӀена ду, мел хаза ду. Баркалла. Хьалха арми хьагӀийкъахь, да, армишкахь вай хилла ду. Иш багӀа а баьхна, короче, чӀогӀа вайх тасабелла Ӏийна бу. Но хӀинца кхуза аренца иза хьал ду. У меня как бы дежавю получилось, да, хӀунда аьлча сайн белхаш беш, кхидерг лелаш, тӀаккха соьца цхьацца Дагестанера, да, цхьацца накъостий болуш, ГӀалгӀай махкара, ну, цхьаьнакхетта бригада ю, пример ю-кх, элементарный пример ю-кх. Туркой чу боху, чу баьхкина, там салам делла, туда-сюда, тӀаккха шу хӀун къоман обед делча, шу хӀун къоман ду, эли, со цхьа юьстах а ваьлла, сайн за отдельный стол я сел, короче, иштта сайн цхьа телефон кегош, хӀума кхоллуш вара со. ТӀаккха шиъ гӀунки ву, тӀаккха цхьа лакица ву, гӀалгӀай ву хиъна Ӏаш. Цу тӀера дӀабуьйлабелли иша хетта. ТӀаккха лакица волавелли, хӀун яха дина, Дагестан ю эли, тӀаккха вукхара, и хӀун ю эли, хӀун ю аьлча, тӀаккха дуьйцу цо, вай ца хьахдо цо, до Азербайджан юххехь хьахий цо, Россия хьахий цо, массо а хӀума хьахий цо, тӀаьхьа ца кхуьуш, мел хӀу аьлчи. ТӀаккха ладно, аьлла, и Ӏадда а витина, дехьа кхоссавелла, иза гӀалгӀайчун кочо со цхьанний хӀума ала гӀерташ вац шуна. ТӀаккха, я думаю, ну, хӀара-м вайниг ма вуй, хӀокху-м цхьа, вай цӀе яьккхичхьана, там, короче, гадалки не ходи, там всё понятно. Нет, он начинает, короче, хӀун яха дина, Россияра ву, Ингушетия, тӀаккха вукхара хӀун ю аьлла хаьттира, тӀаккха Осетия йийци цо, там, Кабарда, там, Северный Кавказ юьйцуш, цхьа гӀунки шола, цхьа гӀунки чу хьала гӀаьттина элира: «А чё вы тут, короче, щас распинаетесь, в конце концов, вам не надоело? Мне противно смотреть на вас», элира со, вистхила вац он. Дела дӀа вац цигахь вистхила. Любой здесь знает. Да скажите, вот чеченец, короче, мы нохчашах ду, юхахь ду, накъостий ду, тхо лулахой ду, аьлча, то вопрос закрыт, эли цо. Ас махтех, да не надо, короче, оставь, эли ас, да, ца оьшу аьлла. Я знал, что этот вопрос рано или поздно придёт к этому. ТӀаккха сайн ца лууш хӀинца, вай къастийна, вай айина цхьа хӀума хета, цхьа, сайн цхьа внутренняя, короче, у меня борьба идёт, как бы, ӀатӀахьара шуьца кега ца деш, аьлла, сайн обратиться дича, кичен, аьлла, дӀадерзор ду ас тӀаккха шайн бист хилар уьш, тӀе ма аьлла. А, гӀунки не вытерпел. И ему самому уже стало стыдно, короче, испанский стыд олу цунах. В конце концов, тӀаккха чечен аьлла цо, Чечня алийша аьлла цо, аьлла, чечен, чечен, мичахь ву эли, тӀаккха хӀара ву, хӀара нохчи ву, хӀара тхо цунна лулахой ду аьлча, хьан тӀе а баьхкина, марбетта бала болабелли суна. Ас элира вукху гӀункичуьнга, ас цӀераш йора яц со чохь, просто суна ца лаьа. Хьан тӀе везар хьо ца эшар, хӀара хӀума лууш вацара со, иштта тӀекхаьчча, очередь шайн биста а хилла, нормально тхай дистхир дара тхо аьлча. А шена уже кӀордийна хӀара хӀуманаш, хӀара харш буьйцуш, и буьйцуш, шу хьахийча бен, тхо хӀокхахь довза ма ца довза, элира цо прямым текстом. И все промолчали. Ну, я ничего не говорю, пожалуйста. Тахана иштта тӀе опереться дан лулахо велара сан, например, цунна цӀе яьккхина. ХӀара хӀокхунна лулахо ву-кх сан аьлла. Я гордился бы этим. Напротив, они, ну, может, это какая-то зависть, я не знаю, там, какая-то тоже у них внутренняя борьба, и цхьана агӀо, вай, с другой стороны, что-то жаба давит. Я не знаю, может, у них внутри какое-то что-то другое, у нас другое. Баркалла шуна. Бум шорта ду дийца просто, ца дуьйцу волчу чохь, и Абади волу дерриг, цхьа халахета ду бохуш, хийла дийца дукха хӀумаш ду, уьш ца дуьйцуш Ӏа со. Валлахь, иштта ца дийца гӀерта со, иштта, хӀокху хьайна нисделира сан, къинтӀера довлуш ас тхан новкъарло йинехь. Суна цхьа хӀума хаа дац, вай къам дац, цхьанне хьалха дац, охьатаьӀий, юьхьӀаьржий долуш къам дац. Вайн тӀехь мел лелийнарг, вайн тахана тӀехь мел долу, хилла долу сурт а дуй, ша верг а дӀа тӀе а хьоьжуш дац. Иштта Ӏадда а Ӏаш хилла ду-кх вайн тӀехь хӀоьттина долу сурт. Вай цхьанне нехан маршонна тӀе кхийдина нах ма дац, дуй. Тахана вай ала долу хӀума, вайна ала далахьара, дехьа а, сехьа а, любой чохь разница яц. Вай эцу махкахь Ӏадуьтур дацара и тӀехдетташ, дуй. Цхьа Делан къинхетамца вайна ала хӀума дац, цхьанне а агӀор, цхьанне. Вай дӀа хӀумма а ца боху, вай нехан сий тӀе кхийдина дац, нехан маршонна тӀе кхийдина а дац вай къам. Да, ю, ю, новкъа ма догӀу и. Амалар да, цхьаьна тӀекхийдина ма дацара, цхьаьна керта гӀертина ма дацара, цхьаьнге хӀуман бехна ма дацара. Настолько оццул дац, хӀокху дуьнено юьхьара хӀунда дерзийна теша олий дац, иштта халча а хуьйта эцу хӀуман тӀехь. ТӀаккха и хьайгара делла цхьа хӀума долуш дац, иштта хьайгара тӀаккха иштта цхьа более-менее хуьлу хьуна, цхьа дац, тӀелаца а дац, хала дацара кхин вай нохчий ша гуттара а шийгара делла долу хӀуман тӀехь а, делла а аьлла дац, гӀазкхи балахь гӀазкхишка а эр ду, и хьаьнге а ала а олуш хьадаьхкина а дара вай, эр долуш дара вай герам, ийзаделла а дац, дан ма-дарра хила деза хӀума бохуш дац, Далла хьалха юьхькӀам хир бац, и дан ма-дарра ца леладахь бохуш, вай нохчалла ду иза, адамалла эр ду кху цунах. И адамалла ю иза, тӀаккха чӀогӀа обидно хуьлу хьуна, делла хӀума а доцуш дац, дина хӀума а доцуш дац, эцу кепара дац, мел берш, гонахьа мел верг а дац, цхьа гӀарчӀ аьлла тӀе а хӀоьттина, накъостий а ца хуьлуш, и кхахьпалла лелош, и проституци лелош, и дац, и дин царний дац, боьха мел дерг лелош, и чам боцуш дерг мел долу хӀума лелош, и хӀинца шу бусулба дин шуна ца девзий бохуш дац, и довзахь, ца довзахь, адамалла йовза а йовзуш дац, и вай вешан Далла хьалха дац, царна девзаш долу бусулба динел а намного цӀена а долуш дац, эцу адамаллица царний хьадаьхкина нах хӀума ду вай, цхьана меттехь я юьхьӀаьржа хӀиттина а ма дац. А уьш-м бу хӀора дийнахь юьхьӀаьржа а хуьттуш, шайга хӀуъа ала а олуьйтуш дац, аьлча а дуьхьал дала жоп а доцуш, бан а бу уьш, хир а бу уьш. А вай жоьпехь хилла, жоп а дехна вай. Кхана Ӏуьйранна дац, юха а доьхур ду вай, ваьшкара делла долу хӀуманна тӀехь жоп а лур ду вай, Дала мукъалахь. Шен агӀо ю хӀуманна тӀехь. Ну, юха а эр ду ас и дац, юьхьӀаьржа а хуьттуш дац, вешан хӀуманна тӀехь лелла-м дац вай. Вешан адамалла лелош хенахь бакъ ду, хӀара бусулба дин аьлла дац, хьан ма лаьцнехь дац, мел йолу агӀо дац, чам боцча а девлла вай, оьгӀаз а девлла вай, борш доцча а девлла вай. Вешан кертахь гуш дац вай. Йиша-вашах къаьхкина ду вай, шича-маьхчах къаьхкина ду вай, селханлера гергарлонаш дан а дац вай, тахана сан кертахь хӀинца а дуй хаьа суна иза а дац, Сибре яхахь цхьана Ӏийнера бохуш гергарлонаш лелош ца лелла вай йиша-ваший санна, дера леллий. ТӀаккха вуьшта арахь нохчий вовшах кхетча, чӀогӀа дазий деш, даза а деш, дазалла долуш дац, даккхий а деш, вешан ваша, йиша хеташ дац, лелла дац вай, дера ду. Тахана ма дац вай, тахана, хӀокхахь генахь Ӏаш вац со, хӀокху юьртахь бу нохчий дац, букъ туху цара хьуна. Любой нохчичо букъ тухуш бу хьуна дац. Цхьа тхаьмший дац, цхьа кӀезига хӀу бусулба дино юьхькӀам би вайн тӀаккха эцу хӀуманна тӀехь, а? Ца бехьа, шайн нохчалла тӀера боьхха, тӀаккха галевлла-кх шай-шай пишшеш ма яра йолу дац. Я уьш тӀаккха ойла йо эцу хӀуманна тӀехь нохчий хила а хилийта теша. Дукха болу накъош, олу сийсара баьхкинчара а бан, иштта са хилла схьа тхо хӀокху цӀе ягош дац кертахь. Цара а бан, иштта, хьун хьалхалера, иштта нохчий бац, иштта ма ала, иштта цхьа хьалхалера нохчий бан ма бац, цӀера хьан бохуш бу уьш, Европе дӀабоьлхуш бу уьш. ЦӀа Ӏа а, ши кӀира а даьккхина дӀабоьлхуш бу-кх уьш Европе. ДӀа хӀокхахь Ӏаш, и дуьйцу цара, и дац, ну, и хьалхалерниг дац, просто хӀара кхин хан ю, цундела хьо нийса кхета веза, и цаьрга а боху ас, и дац. Хийцаделла хӀума а дац. Просто адам гучудаьлла. Хийца хӀума а ца делла, цхьаллиг цхьа хӀума а ца хийцаделла. Просто гучубевлла-кх шаьш ма-барра дац, шаьш муха хилла, хӀун нах хилла. Тахана гучубевлла-кх нах. Кхин хӀума а дац цигахь. И дика а ду олу-кх ас дац, дан а ду и дика дац, уьш гучубовлар. Уьш хӀун нах бу хаар. Хьайн лулахь Ӏаш верг, хьайн кертахь верг, хьуна мила ву хаар, уьш гучубовлар дика дац и? ЮьхькӀам бу-кх иза. Баркалла. Маршалла ду, юха тӀаккха Дела ду-кх вара. Мел са докъуш ву хьан со. ХӀокху долуш доцуш, хьо цхьана а вара, херх дӀа а вуьгуш, хьайн чу а вай, дӀа ма гӀоле, хьан я хӀокхуш бан бац, шайн воккхачарна даьлча. Кхам бар бир ша ден хӀинца ял дика Ӏаш вара. Телефон са докъуш, корта са докъуш, боху лишний болтало я, пустой. Цунах хьакъ долчунца дӀалелош, дӀалело. Количество вайна меца вуьйш, пошло оно к чёрту. Аллахьи дуьхьа хьоьца гергарло дӀа ца хаьдича ца волу со. Дела везалора ца хаьа, догӀу шу кефирш сан. Дела воккхалора ца хаьа, догӀу цаьрга ала, шуьца гергарло дӀа ца хаьдича ца долу тхо аьлла. Дела везалора ца хаьа, догӀу я шуна нах ма яц, цаьрга ала, котамаш. Цхьа масийтта накъост ву сан, иштта, Мухьаммад пайхамар. Ну, хаа а хиъна царна, со иштта вистхуьлуш ву я, меттан чохь хуьлий, хӀокху чохь хуьлий, хьалхо ду иза, масийтта шо хьалха ду иза. Европе волуш. Иштта къобалвеш ву йо. Масийтта накъост ву аьлла, вац аьлла аса. Ткъа и вацахь, вецахь шайн гергарло ца догӀу. Дика ду, аьлла дац, суна хазахета ца догӀуш. Ну, бакъ ду, аса Россия гӀо лелаш хенахь дац, цхьа агӀонаш уьш лелла а ду тхо дац, дикачохь, вочохь а хилла, дуккха хӀуманаш а гина тхуна. Цигахь, эцу хенахь уьш бусулба а бацара, а хӀинцций а бен, уьш бусулба а ца хили, хӀинцций а бен, кхара мажош дӀа а ца хийций. ТӀаккха иштта цигахь вай лелаш хенахь дац, хӀу адамаллех воьхна вара со, я тахана воьхна ву со адамаллех. ХӀан-хӀа, и ца бан, просто хьо Мухьаммад пайхамар къобалвеш вацахь, шайна хьоьца гергарлонаш ца догӀу. Дика ду, эццахь дац, несколько миллиард ву шуна дац, Мухьаммад пайхамар къобал ца веш дац. Шу мостагӀий бу шуна, шорта дац, къобал ца веш. Цуьнга, цаьрга ца волуш. Хьо ма ву тхан, хьох даккхий деш ма леллера тхо. Хьо ма вара тхан, хӀун яхьа дина, хӀун, ну, цхьа на совесть давит, дац. Всё, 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 уже аьлла даьлла, дац, всё. Шуна хӀинца кхидӀа дезахь, суна ца деза. Суна ца деза, гергарло дац. Мне уже не надо это. 100 лет не надо. Иштта ду-кх, хан-зама дац, и дукха иза бусулба дино дац, ду бохуш долу. И цхьа борша а долуш, хаза а долуш, хьагойтуш делира кхара дац, цуьнан юьхькӀам мичахь бу гойтуш делира, и гайтина а доцуш дац, иза тӀаьхьа а хӀиттина дац, дукха хӀума галдаьккхи-кх вай. Вовшийн долу гергарлонаш дӀадехи вай шича-маьхчал, йиша-вашийца дерг, кхидерг, вай гӀиллакхаш, вай лелош долу, настолько дац глубокий долу гӀиллакхаш дац, хӀумма а доцург ди-кх цара. Вай вара дас лелийнарг хӀумма а дац баха кхара дац, борш доцу кӀезий дац ши, вара дех ца веш волу тагах таг хир ву, и муьлха, и мел долу бусулба дин дац, и мел долу Къуръан диъчи цунах Дела вешир ву церан, АллахӀ вешир ву цунах. И церан АллахӀ ваша а тарло, вай Дела ма вешир вац хьуна цара. И Ӏарбой шаьш ца беш царах вахар ву. Дела везалора ца беш, ши капек церан мах ма ца йита, я цхьа аз царна баркалла аьлла ма бац, уьш эзаршкахь пен тӀе дӀабоьду, охьабахкичи. Дела реза хила шу къоман, шаьш йолчу кӀентий болу шуна юкъахь миччахьа а догӀу эзаршкахь лаьа шун просто багара Ӏам ца яьртина ца аз. ХӀокхарах хӀетте ца башараш. ХӀо кхин цхьа а ма ду, шен дайшах ца вешина хӀо дуьненахь цхьа а къам ца деш, и ма хаьа вайн. ВахаргӀо, ахь дуьйцучуьнга ладоьгӀуш ву со, даже вот на бытовом уровне дуй хаьий хьуна, хӀума, хӀинца цхьана мукъа русский магазин йиллина, цу чохь и цхьа пиво далахь, там Балтика лахь, я не знаю, может, безалкогольный, может, алкогольный, короче, я не интересовался. И хаа делла. И тут же пошёл клич, короче. Хьенехи туькан чуьра хӀума ма гӀолаш, цу чуьра хӀума ма эцалаш. ХӀун яздина, ва хӀунда хӀун хилла хӀинца аьлча, эццахь хӀуш далахь, цхьа хӀума колбаса ялахь, еш ваха ма воьдий цу чу всё равно. О, цу чохь малар дара духкуш, вас боху со, оборден бах со. Любой туькан чохь духкуш ду, хьо яам юуш вац, хьо туькан воьдуш вац. Ас массо а туькан чохь ма ду, цунна туькан чохь и хилча тӀаккха и прокажённый ма вац уже. ХӀан-хӀа, оьцу вай, короче, даха бакъо яц. Цхьа юккъара харжа а хаьржина уже хьоьца цхьа мостагӀалла лоцу моментально. Даже если ты неправильный вопрос задашь, ну, по логике он правильный, у тебя в голове встаёт логический вопрос. Ты его задаёшь, и он сразу хьо уже цхьа прокажённый, цхьа хӀума нийса дац хьуна хьоьца, хьо хьажийта веза ахь бохуш. Ца веза хьажийта, суна сайн кийрахь дерг дика ма хаьа цунна, он уже мне в душу лезет. И уже интересуется, цхьа хӀума нийса дац, и стаг цхьа хӀума такие вопросы задаёт. ХӀара кхоьллина дац вай иштта вопрос задавать, да, интересоваться, да, развиваться, да, прогрессировать, да. Нет, мы должны на каком-то одном уровне остановиться. И вот как, короче, быдло санна, вот тебе стройка там, охрана, всё, дальше не развивайся. И детей своих туда же пускай, не надо им большего. Учёный степень царна ца оьшуш, кхин думать начнут слишком много. И так цаьрах гӀо ца хаьа бохуш санна, цхьа оцу тӀе воху со хьаьвзи, почему так, оле? И так, ладно, может, нагахь кхерало, может, со мной что-то непорядок, оле. Так, опять-таки, по логике, когда начинаешь судить, это не соответствует этому, это вообще это сюда, это абсурд, оле. А мозг начинает ломаться. И обратиться некому, что интересно. Хьалха хӀинца сарам цхьа хӀара меттиг нисъелла, я могу пару своих интересующихся вопросов задать, когда я нашёл людей, которые как-то мыслят по-другому. А уже как бы хьо кхойкхуш вац, шайн цхьа ячейкаш йина, вовши, ну, кукушка хвалит петуха за то, что хвалит тот кукушку. И палки гош карбо хьонашка. В итоге, да, и уже устаёшь от этого всего, и уже мозг начинает как-то кипеть. Баркалла, ладугӀун. Нийса ду хьуна, цхьа вай гонахьа долу хӀума дац иза, хьо внимательно, иштта, ойла волавелча, цхьа логика яц иза хӀуманна тӀехь, хӀунда яц, хӀинца хӀокху чу боху, чу боху, даже Пхьармат кхочу чу боху, хӀинца хӀокху халифина дика хаьа хьуна иза, и хӀума дац, в личку дац, цара ца язъеш хӀумаш ца йитар хьалхо, вообще, безобразный бара уьш. И хӀинца, иштта ма дара, хӀинца хӀокху чохь дуьйцуш дерг, ша дерг шайн адамаллица связанный дерг ду, нохчалла ду, шен культура ю, шайн нохчийн хӀуманна тӀе бахка гӀерташ бу, и хӀума дезаш бу, цунах баккхий беш бу, тӀаккха цхьа а лишний движенеш яц, и бусулба динна селхана ца дийцинехь, тахана дан ма дара дуьйцуш ду, Пхьарматца и дан ма дара дуьйцуш ду, цо иза лишний хӀума дац цигара хьадоккхуш, шегара тӀедетташ вац иза, цхьа дика образованный ву иза, хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш ву и, вай ву-кх и. Цхьа дика вай ву-кх и, вай волу хӀунда дела, дац иштта юьхькӀам бохуш, дӀайоьдуш а ву иза, кхана Ӏуьйранна гӀур а ву иза, дац. ХӀинца таханлерчу дийнахь, хьуна ма хаьара, 1,5 миллиарда ду дера шаьш бах цара, цхьана стага къамел яйташ яц цаьрга. ХӀунда яц? Нохчи волун дела, шен бух болуш волун дела. И вайга хӀокху чу боху, дац, хӀинца хӀокху чохь боху, кӀентеш дукха гина-кх и массарна а дац. Корта боккхур буй хьан, адрес хьан алий, вайн хӀе, дӀогахь гӀазкхий ма бу шуна, шорта мостагӀий, шу дайш а байина. Эццехь суьйлий ма бу шуна, и шу цхьанний хӀумах баша а ца беш, шу керта а баьхкина, хӀун Ӏа а хевшина Ӏаш. Кхечаьрга цхьанний дега хӀума ала а ца яхь хӀорш, хӀокхахь мирный, шайн хӀумах баккхий а беш, Ӏаш болу нахе дац, мел атта а хетар кхаьнна чу а баьхкина дац, корта боккхур буй, хӀара дийр дуй, дений, нанний цхьа боьха багош лелош, оьхьаз боцчу чу бовлий дац, уьш хӀун бусулба нах бу олий, ойла йо ахь, уьш хӀун нах бу бан, уццул боьха бага церан муха хир ю, царна и мичара йийр ю, бусулба ца хилча хир яцара олий, юха эс тӀе воху. Хир яц хьуна вай нохчий, цӀеллиг цӀа хилла а ма яц иза, хуьлийла а ма дац иза. Вай армехь долуш дагадогӀу хир ду шуна. Сол баккхийчарна, сол кегийчарна дагадаа деза-кх и дац. Вай ваьшка ёпта вай маца ца алийтар. И аьллачу дац, и офицер валахь цунах лата а летий, чу а дохкий, дизбатехь хан йоккхий, ара ца довлар вай дац. Но бакъ ду, иза гӀазкхий вай царна оьхьаз ца бохуш, цуьнга просто так пошёл ты хӀунех динчий ца алар, хӀунда аьлчи хьо Ӏамийна вара, цара цо дуьхьал алахь дац тӀаккха хьан юьхькӀам бац и олий. А тахана хӀуъа а олу, хӀуъа а олу эс бераш дац, хӀуъа а дуьйцу цара. ЮьхькӀам ца хуьлу цундела. Вай вешан нохчалла сохранить деш, дӀадоьлхуш далахьарий, эцу хӀуманна тӀехь лаьтташ далахьарий, вайн юьхькӀам хир бара, лаьтташ дац, и дӀадаьккхина кхара. ХӀорш цхьа кӀезий хилла кхара. Цо хӀорш хӀун ю ца хаьа дац. Цхьа нохчийн мотт цара буьйцуш хилча противно хуьлу хьуна. Настолько дац, хӀунда аьлча оьздангалла чувствовать ца йо ахь, эс маттахь цо дуьйцуш долу. ТӀаккха и хьайн мотт буьйцуш буй хаьа хьуна цуьнан, цуьнан дог-ойла муха ю хаьа хьуна, чӀогӀа новкъа доху хьуна хьайн мотт буьйцуш. Делахь доху. Шорта бара-кх царна мостагӀий. Миллиардами бу-кх царна мостагӀий дац. ДӀачутохийша, дӀаалийша цаьрга, шаьш нах далахь, шаьш борш далахь, ала, шу дайшна тӀехь издеваться дина, шу наношах ца беш болу, шу йижаршах ца беш болу нах бу шуна уьш. Тхо-м дац, цхьанний дега керта хӀиттина, цхьанний дега хӀума беха. Тхоьга ма атта олу аша. Ала цаьрга, нах дац шу, борш дац шу, дер дац, кӀезий ду шу. ТӀаккха и тхан нохчийн мотт ма бийцахьара аша, и тхан Дела а Ӏадвитахьара аша. Шайн АллахӀ хьаэций дац, шайн елахь дац байракх, и байракхаш а хоттур вахь кхуьссу аша. Оха кхуссур яц шуна. Оха вахь юьллур ю шуна тхан байракх, йилла а йиллина шуна. Хьарча а йина, вахь йиллина ю шуна тхан байракх. Оха хоттур вахь кхуссур яц шуна, аша-м кхуьссу иза. Иштта ду-кх. Вахар, да, действительно, армия ахь нийса бах, мен ца даг ма оьгӀий ша дег. Ас, например, первый схватить йина йолу 10 сутка губа, именно и ши дош бахьана долуш дара-кх офицеро суна. Цхьацца гӀуллакх де аьлча, ас дӀавала, короче, соьга ма ала аьлча, цо, ах, той, хӀун яздина мать, короче, хьо ахь эр дара шега аьлча, эццехь цунна тогӀа а тоьхна, цхьа муьшка а йина, тогӀа ма яцара, цхьа муьшка а йина, тоьхча-м цаьрца диза бати вогӀуьйтур вара, 10 сутка сразу объявить дира, олийча дацара дера. Плюс кхин цхьа хӀума шуна дагадогӀуш хила деза, более старшее поколение. Никогда латарш хилла разный хӀуманаш тӀе а Ӏитта. Никогда со нохчи ву аьлла летта вац, цкъа дуьххьара айхьа дийриг да а дина, айхьа тухург тогӀа а тоьхна, хьо чекхваьлла, тӀаккха тӀехоуьйтуш дара и. Хьо мила ву, хьо хьаьнца Ӏоттавелла, дӀахоуьйтуш оцу стагана. Тхо дийлар-кх, шен национальность яьккхина хьалха, латоьтуш верг ша, мила ву хоуьйтуш, латоьтуш верг олий, западло дара-кх ма дарра дича. И кхузахь лелийна-кх аса, хьо португалец ву аьлча, ву со португалец. А, вац хьо бахара, хьуна ву-кх со португалец, хьан вола хьо метте аьлла. ТӀаккха нохчи вуй хеташ, и юха ца валийта, просто юха ца валийта, чтобы не пользоваться этим именем. А ты делай то, что ты сделал, а потом делай объяву, что вот так ты с кем связался, чтобы на будущее ты знал, аьлла. И хӀума, тӀаккха гина сурт ду, дов даьлча, ша нохчи ву аьлча, вукхо хилча хӀун догӀу, ша африканец ву аьлла, летар-кх и. Ма ала, ма ятта цӀераш, хьайца дийриг да дай, хьайн чекхвалий, тӀаккха дӀахаийта, вай-м иштта лелийна, хӀинца суна ца хаьа хӀара, мича доьдуш ду, баркалла. Нужно мусульманам обязательно в порядке выйти из-под закона кафиров для того, чтобы на месте, если есть возможность установить, или же перейти на другое место, где могут они свободно по законам ислама жить. А если кто довольный остался этим законом, под этим законом, тем, что они кормят его, пособия дают, пенсии обеспечивают и так далее и тому подобное, вот такие мелкие подачки, мизерные подачки, кто доволен, и он признает кафиров как приемлемый для закон, хоть он молись, он хоть прошиби ему лоб, себе лоб. Гуш яц иза, яц? Яр, хезаш яр. Звук яц. Звук яц, яц? Звук яц. Я, суна хезаш яр. Звук ю, хезаш ю. Знание ламаз деза. Хезаш ю. Марша могуш дика дехийла, массо. Хоть он намаз совершай и хадж совершай и так далее, он уже не мусульманин. Потому что он основной из видов поклонения отдал этому тагуту, признав его закон. А если не признал он этот закон, но всё же находится и не старается выйти, всё равно он находится в грехе, хотя он кафиром не становится в последнем случае. Он уже, он совершает грех. Ежеминутно он находится в грехе. И про них может прочитать такой аят. إن الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Те, которых умерщвляют ангелы, у которых забирают души ангелы, ظالمي أنفسهم, будучи несправедливым к самому себе. قالوا فيم كنتم, ангелы им говорят, чем вы занимались, почему вы в таком униженном положении? قالوا, эти отвечают, كنا مستضعفين في الأرض. Мы были слабые, подавленные, нам не давали голову поднимать, над нами катались. قالوا, те отвечают, ألم تكن أرض الله واسعة, неужели земля Аллаха не была обширной, просторной, فتهاجروا فيها, чтобы вам хиджра совершать, переселиться туда, где вы можете быть сильными, могущественными хозяинами своей земли? فأولئك, эти люди, терпящие униженное положение, и находящиеся под кафиром, или же признающие их строй, их законы, مأواهم جهنم, их обиталищем будет огонь, ад. وساءت مصيرا, очень скверно она, как пристанище, ад. ХӀун бахара цо? Хьан дийцахь? ХӀотта боху цо, вада боху, мича валахь. Европехь болу бусалба нах, жузуӀ чу бохуьйтур бу боху, Европехь болу бусалба нах буй, и жузуӀ чу бохуьйтур бу, скверное боху цо дон, место пребывания. Мийра бетта боллой, цигара вада а води, кхечахьа ван веза боху цо, и боху цо. Атта мийра бетта бечу, атта чохь ваха боху. Ибрахим, а кефиршан подписаться дан мегий те, суна подписаться ма дина хьо, вай. Суна подписаться хӀунда дина? Скайповский, дӀавала, нагахь дац, кефир ма ву сан. Подписаться де всех. Хатта баьрса цо адамиччух тера догӀу, уху да сан мийра бетта болбечу вада воккху цо. Ба Аллаху эр ду, ба иза дама ватаг. И хоьтту дош ду, ба цо. Дика хаза олуш ду, Ӏадвитла, пускай говорит Аллах, Аллах, пускай вот так. Очень правильным путём идём, товарищи. ХӀумма дац. Пускай говорит Аллах. Веллера-м, дӀаваьллера, кхин бохур дац цо. Ибрахим, бассанца буй хьакхарчуй ма бу Ӏарбой. Хезний? И вообще галлой хӀуш. Но на самом деле, цо аьлларг, наконец-таки у него, видимо, или глаза открылись, или мозг что-то заработал. Я лично и Босхана приветствую. Сом Халил хьоьга хатта гӀерташ вара, хьо боргӀал Шамуэльцев, то есть Босхан аьлла, тут было предложение так его уже величать, позывной Босхан аьлла. Но после того, что ты закинул, я послушал, он молодец, он исправляется, на пути исправления. Машаллах. Степан, и хӀума, и тилина цӀа кего ца гӀерта, цунна архиваш дукха хӀума онда кур бу хьуна, и бух юха кегош, и поднимать еш хьуна, и тилина цӀа йитар волу ду хьуна, харжер ю хьуна хьан дукха. Понял, принял, плюс. Ас даима дийца дуьйцу кху Россехь вина, хӀокху хьалхе а ма вай, со Ӏаш ву со, бусалба нах, Россехь болу бусалба нах чӀогӀа кхоьруш бу, хӀорш тӀом бошнехь вайна уллехь, вайца бистхула аьлла. Баьхьа бац хӀорш, цкъа а вайга къайлаха тӀе а баьхкина, хӀокхеран баккхий нах, цкъа а цхьа дог лезна нах бац хӀорш, царна бу боху бусалба нах, суьйлий, татарш, кхин шорта бу хӀорш, гонах йолу регионаш, цӀераш ца яхча, уьш цкъа а тӀе а баьхкина, шун хӀуманехь кхеташ ду шуна, иштта дӀанислур ду шуна аьлла нах бац хӀорш. ХӀорш даима вайна дуьхьал хилла бу хӀорш. ХӀокхеран мел чӀогӀа дика ву бохург вуй, хӀокхеран вайна дуьхьал хилла ву. А хӀинца бусалба вежарий хилла кхаьргахь, даима хӀинца вайна хьехарш дан гӀерташ бу хӀорш, вай муха даха деза, вай цӀахь берш хьеха беш, иштта баха лаьа хӀокхарна. ХӀорш тешаме нах бац, вай нохчашна хаа дезаш ду, хӀинца хьалакхуьуш йолу молодёжана хаа езаш ю. Вайца схьа а дуьйцуш, они нас, они хьалха нохчаша старшие братья алар бах, хӀинца сан шица служить дира аса Камышинехь, Волгоградской областехь. Цигахь и суьйлий бара, даима бохуш, согласись, они наши старшие братья бохуш гӀазкхий. Даима иштта и царна хьаста беш, берриге къам иштта вуьйш, берриге вай нохчашна дуьхьал бу хӀорш. ХӀокху нохчашна хаа деза, цхьа а бусалба дин да бахьана долуш, цхьа а хӀума дийр долуш бац, цхьа а къам тӀехь хьалха дийла, хӀуманаш лело ца деза. ХӀинца ахь аьлча, хьо юкъара ца ваьккхича, ца волу со. Хьайн лаахь хала хета. Вайнарш ма бац кхин гена боху, мы за вас отомстили бохуш. ХӀун дина, псковский десантникаш, хӀарий, чӀичӀ, уч, памятникаш хӀиттеш. Оцу ял цу нахах, боьхамашах. Вай дац хьуна кхин гена догӀун, вай къоман шорта мостагӀий бу лаьвна вайна, ас ца дийцича хьуна хууш ду. Нужно быть справедливым и отношение иметь. Суьйлий, кхиерш, важа, мраьш ю, я про них молчу. У нас свои мрази есть. ХӀинца Степан. Степан, хууш ма ду и, хууш ду. Бег ма бехбе, нохчий бег ма бац. Нормально. Степан, иштта нохчий къоман хӀума аьлла гуй, лично сайгахь ницкъ болу сайна хьалха ас цхьана саге олуьйтур ма дац нохчашна хӀума. Но ас вайна юкъахь дерг бан вокху чохь. Шайн суд йош, Ӏедал дош, ма ду вон хӀума динарг. Бег ма бац беха, боьхий, бегий, вон хӀума динарг шайн Ӏедало чу а вулуш, дӀа а доьдуш, Дела, ма ду. Бег аьлла дацара хьуна, дукха, ты, наверное, неправильно или плохо услышал меня. Дегги ма хетара царна. Иштта хӀума динарг вац. И нохчи ца хетта суна цкъа а дац. ХӀинца мила ца хаьа суна, накъост оза а ца вой суна. Но суна и нохчи ца хетта, иштта сайн гинчина нохчи хир вац цара. Нохчи чу дойла ма яц цара, ма иштта хетта суна и таг гинчина. Я за вас отомстил бохуш. Эц, десанчан дой. Иштта мнение хуьлу сан цхьа адам гинчана, Дела, нохчи чу дийр ма дац и море. ХӀунда аьлча через себя бай са, сан хьекъалца хуьлу бай, дӀадахийла ца хуьлу, тӀаккха иштта дӀадоьду сан и хӀума дац. Иза Къуръанах кхеччина по-чеченски ма кхетий со. И 424 дуй, ас айса деша ма деший, дон. Муьлш ду хаьий, ва хуьлийла ма дац цара иштта. ТӀадо нана ма яле, уьш ма бале бохучунах. Вайга ца боху, кхечаьрга бохуш ду бохуш, иштта сан хьекъо иштта деш хьекъе, соьга дуьйцуш дац цара, нохчашка дуьйцуш дац цара, кхечаьрга дуьйцу, конечно, Ӏарбошка цаьрга иштта деш хьекъе. Да, конечно, главное обойти чеченцев. Это для арабов. И вообще, ша йолу дин юй, дин аьлча, и ислам бохуш йолу, и боьхалла юй. Хьан чу теттина гӀаьскхи, хьо чохь халифа массара дуьйцуш ма дуй. Маликов. Аслан ваьккхина, журналист. Иштта ваьккхина ма боху, вуьшта ваьккхина ма боху. Ваьккхина, сайн ваккха бакъо йолу де. ХӀунда ваьккхина? Например, цу Маиговс боху, иза Масхадовс лелош дерг хӀун ду теша, шен хенахь имам Шемала ма сацийнера и тӀом. Бойсунгара ма сацийнера и тӀом. Ӏелбек Хьаьжас ма сацийнера и тӀом. ХӀара ма чӀогӀа хьерваьлла. ТӀом сацо ма безара, цу гӀазкхашна цхьа уступка йина. ТӀаккха ас боху, имам Шемал 25 шарахь уггар тоьлла вай къонахой чохь хӀаллак а байтина. ХӀара мохк сийна цӀерах бага а байтина. Вала а вахана, ша цу гӀазкхашка маре а вахана, цунах хӀун тӀекхетта вай? ХӀун паргӀато яьлла вай? Цо тӀом сацабарх, я и церан кара вахарх. Уггар вай тоьлла къонахой лебеш, Ӏеха а беш, нуьцкъала иза туркой дозанга дӀа а дуьгуш, цига хӀаллаквира вай. Своего рода депортация. Цул тӀаьхьа 38-м году Сталин вайна динарг вайна гуш ма ду. 44-м году вайна тӀехь динарг вайна гуш ма ду. Цу гӀазкхаша тӀом сацийча, ахь царна дуьйхьа, хьо царна хьалха гора хоьттуш, хьо царна хьалха кӀадвелча, цара кхин а боьха хӀаллакво. И боху вай, цу Маиговга а боху, и санна болчаьрга а боху. ЦӀа могӀале а дуьйхьа, хӀара чекхдаккхийта йиш вай. Цу боьхачу пачхьалкхаца цхьа юкъа къастийта йиш вай. Цхьа половинчатых выстрелов. Аша бохург дича, тӀом сацабе бохург хӀун ду? Царна уступка а еш. Церан конституци юкъахь хила бохург ду, а церан конституци юкъахь хила бохург хӀун ду? Иза а кхана ю, хӀара тӀом кийча бу бохург ду. ХӀара пхьола вайна тӀехь дан церан бакъо юьсу бохург ду иза. ТӀаккха цундела вай цу Маиговга а боху, кхечаьрга а боху. Нагахь санна хьайн ойланца, ийманца, доьналлица, стогаллица хьо цу хӀуманна кийча вац хьийсаварахь. Шаьш бохучун тӀе ца баьхкича, нахала бохуша, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш вай къоман мостагӀий бу бохуш, шу кхиссина рубатин цхьа уголовный дело. ТӀехьалаьцна долуш ду, Ӏедал дуй те бохуш, ойла еш ду цхьана специально цхьамма дуьйцуьйтуш. Вай аренца болуш волу, вай дина агӀора, политика агӀора, вай бехдан гӀерташ, къамелаш деш ду, тӀехь болх беш ду, шаьш бу. Оцара деш долу, субханаллах, инзаре чӀогӀа кхераме хӀумаш ду цара дуьйцуш долуш. Уьш Саьлан Закаевн юххехь лаьттина нах буй хууш ма ву, вуй? Уьш царна 15 долгих лет. Уьш царна уллехь литтана хиллехь тахана, тахана царна уллехь лаьтташ, цара шайна уллехь хилла ма баций уьш, Закаевн уллехь хилла ма баций уьш. Оцу интернет чохь волу и прокурор вуй, виртуальный. Цуьнан уголовный дело дац, хала дан дезаш ма дац, 5 минут там только надо дело состряпать. И хӀунда дац аьлла хетта. Делахь дан деза царна тӀехь уголовный дело подряд поголовно, уголовный хьадийла дан деза царна. ТӀаккха оперативно хӀума деш, Ӏедал ма дуй, я тӀаккха Басхан. Тахана оперативно чекхдаккха йиш йолуш юй вай? Тахана кхана чекхдаккха йиш юй хьан? Цара беш болуш болу балхана дешанчу нахана юкъахь царна как отвечать оцу нахана, уьш муха царна, уьш жоьпе эзо, царна хьехам бан, я церан баккхий нах, церан цхьа оцунах лаьцна, хӀунда юкъахь маситтан юкъахь къамелаш хилла, хӀинца а дӀадоьдуш ду и къамелаш. ХӀунда аьлча цара юха-юха, цхьацца, юха-юха дийца а дуьйцуш, и лаьтташ ду, юха калла а дуьйлуш. Уьш Басхан, телефон дӀа а тоьхна, Ахьмадига срочно прокуратура поднять йина, тахана дона, и чутоха йиш йолуш юй база. Цхьа хан оьшуш хӀума ма дац. ХӀунда аьлча чӀогӀа важно хӀума ду-кх и. Иза цаьрга шайга хатта деза, Дала мукъ лахь. Вай, со бакъдерг аьлча, со цуьнан уллера, шен уллера непосредственно шен правительство, шен официально шайн ответственность йолуш болу, болх беш болчу нахе дӀакхачийта деза и къамел. ТӀаккха тахана дӀа а кхаьчна, вай вовшахкхетий цхьа жамӀ дан аьтту буй вай, аьлла бара ас. Иштта бусалба динах сагатдеш вуй вайн гуш ма ду, оперативная информация хьоьга дӀаяхьа. Хьо цу хӀуманна чӀогӀа сихо цхьа каде йолуш тӀекхаьлла а ву, гуш ма вуй тхуна. Жигара дакъа лоцуш. Тем более, хьо Юха вай вовшахкхетий, и хӀума тӀелаца аьтту буй я чекхдаккха? Дера, цаьрга цхьаъ дойтур ду аьлла, сан цхьана цхьа хӀума дала гаранти цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча, да, уьш шайн коьртаца болх беш, шайн болх беш нах бу. Со сайн коьртаца болх беш ву, иншаллах. Ну, суна лозаме, Ӏеткъаме ду, цара бусалба динан дуьйцуш дерг а, нохчийн маттахь дуьйцуш ду, юха цхьацца гӀазкхийн маттахь дуьйцуш, церан голосаш дуьйцуш, церан голосаш, и голосаш тодеш, юха шен непосредственно шен собственный голос цӀийнан, цхьаццунна хьахазийтина, уьш муьлш бу, цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Цхьаццунна хьахазийтина, уьш муьлш бу, цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Цунна хьахазийтина, уьш муьлш бу, цхьаццунна, царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Боккъал баса бехар дара сан хьайга. Извинить ма де, Баса. Да, да, Баса. ХӀун дан валара, дийца, мичахь ву? ХӀун дан валара, голос дойуш, мел ву хиъча, хӀун дан валара, ала? Ца дийци-м ца валара? Концерте кхайкхавал. И муваххьиди, кхидӀа болу вежарий ду, хӀинца сайниг чу кхуссур ма ю, аша царна локаци ялай, даннаш хьагулъеш ду шу. Оцу кӀентий донаш къайла еш ма бац, даннаш хьагулъйти, хьайга хьа а тасти, срочно уголовное дело дайта уьш. ХӀунда аьлча и Аллахьан тӀе кхийча бу и нах. Вай кхоьллина Аллахьан тӀе кхийча бу. Массо а хӀума дитина, мел Ичкери йитина, оцу наха дара цхьа йист яккха езаш. И Делан кӀентий чохь 143 стаг ву, да, Делан де, хьуна а гӀо дийр дара, ас лично хьуна дӀакхуссур ю информаци. Кхана Ӏуьйранна хӀинца гой, уже выходнойш дӀадовлуш ду, Новый год кӀел багӀале дуй, да, чу а кхиссина, цӀераш, фамилиш, церан скриншот, Facebook чу хӀара нах а, Делан мостагӀий бу хӀара нах, Ичкери мостагӀий бу хӀара нах аьлла, Закаевн луьйш бу в том числе. Дай вай, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца вай шу охьайиллинчул тӀаьхьа муьлххачу а суна иштта личка чу хьаяйтича, вай дешанчу наха вопрос юкъа чу а дуьллур ду, иншаллах. ХӀокхунна цхьа агӀора, уьш Австри чохь дукхаберш, цхьаберш Австрехь болчух тера ду, цхьаберш Германехь болчух тера ду. Буй уьш, иштта муьлш Иштта, Басхан, иштта чу а диллина кхиссиний, оцу Жамбулатери, церан накъостий, и фамилиш уьш чу, иштта Ӏелимнах вовшах чу а диллина, дага а бевлла, тӀаккха чу кхиссиний уьш прокуратуре. Цхьана цхьа хӀума дац, прокуратура, соьца прокуратура болх беш яц, прокуратура шаьш болх беш бу, Вай динаца долуш долу хӀума вежаршна юкъа дуьллуш ду, оцу вежаршка олуш ду вай. ХӀокхеран шайн отдельно отдел ю. Цхьа, короче, надгосударственный орган ю кхеран. Массанхьа Россия берш, Саудовская Аравия берш, окху европейский странашкахь тухуш цхьа массо а Ӏуьргахь, короче, шайн сетиш ю кхеран. Церан вежарий болх беш бу кхеран баху. Со правительствехь цхьа дош аьлла, цхьана меттехь цхьа указ я приказ цхьамма тоьхна болх беш вац, цаьртина со беневоль ву, айса беш болчу меттехь со накъосталлана вай цхьа аьлли кхойкхуш, къахьоьгуш стаг ву, я цхьана цхьаммо. Айса со воьдучу меттехь, вогӀучу меттехь, айса сайн киснара ахча ду, дӀа а гуш, хьа а вогӀуш. Иштта Ӏаш ву. Оцу нахана юкъахь барт хилчи, хаза хета, иншаллахӀ. Уьш къаьстина болчу хенахь хала хета, массарна болуш болу лазам бу, нах кӀадбелла. Рамзан, цхьа хӀума ала, боккъал хӀинца уггар важный хӀума оцу нахаца йистехкар хета, оцу нахаца уггар хьалха вай къомо йистехкар уггар важный хета-кх суна тахана. Вай мел деш хӀуманна важный ду, массо а нахал хьал бусулба динаца дуьсчу, бусулба Кхеравелла эгош ву со, кхин а ца ветталуш. Халиф, халиф, иштта кхерабелла уже. Царна цхьа Абу Суфьян веана массанхьа уже Европе, цундела паника бу. Да, Абу Халид бо петух хир цу чохь яздина цхьа даккхий букваш даьлла. И петухо, и кхача-кхача, жӀаьлеш санна байа беза бара, хьо чохь бистхуьлуш болу нах. Хьо петух хи, Абу Халид, ахьа иза къамелах жоп лур ду хьуна. Это хьо миччахь елахь вега долуьйтур ду хьуна. Хьо дӀакхаьчча, яла чу гӀой, иштта полицига ала иштта. Къамелаш деш, цхьа нах бу уьш байа мегий шу паччахье аьлла, йист хилла чу гӀой. ЖӀаьлеш санна байа аша иштта. Цхьа дин дуьйцуш, цхьа иштта хӀума дуьйцуш болу нах аьлла, хатта чу гӀой, петух хьо айрил. Хьо Бельги гӀул, Дани гӀул, Турци гӀул, йолаелла ца лелаш, хетара. Хьо шаркъ долччохь елахьара, хьуна хезар ма дацара, ахь интернет хир яцара петух тӀе. Хетара, хьо шаркъ долчу дӀагӀо, цигахь бойа уьш Ӏийр ду шуна. Бойчуьра хьала а ваш юха довлуш дац, ма бай аьлчи. Цундела боху, язычник Абу Суфьян я, вац, и веана царна, цундела паника бу уьш. Дуьйцуш хезар хьуна, оцу вай вежарий цу тӀехь болх беш бу. Иза ду и. Уьш муьлш бу? Уьш муьлш бу, хьадийца деза? ДӀадуьйцучу хенахь, сеть юй, русский международный исламский терроризм. Цундела ма ю иза, хӀокхарна тӀе а русский офицерш бу лаьтташ. Цхьаберш тёмную использовать беш бу, цхьаболчарна хаьа шаьш хӀун леладо, иштта разные категории ю церан. Но в целом это русский международный исламский терроризм, международная сеть. Они во всём мире, везде, постоянно на связи, постоянно вот такие установки дают друг другу. Кхузахь корта баккха беза, кхузахь цӀог даккха деза, кхузахь хӀун аьлла даккха деза бохуш. И вот так вот, подстрекательством, вербовка и подстрекательством занимаются. Прокуратура, о, кхерам. Ичкерил важный ду боху цо вопрос. Ичкери хӀокхеран, яма яц хӀокхеран, вилаят яц хӀокхеран. Кавказ, Эмират Кавказ яц хӀокхеран. Ичкери хӀун юьйцу цо, тӀекхуьуш хӀун вац цо. Ичкери важный яц вайн. Цхьана метте хи ма кхаьчча, хьалайоккхуш ю церан Ичкери. Да, типа, он там как раз и говорит это, Ичкери бохуш, так важно, да? Это просто плацдарм, это площадка, чтобы устанавливать шарикаты. Цундела вайн важно шарикат. Ибрахим, и телефон чохь цуьнга Басханега къамел деш верг мила ву, инал? Запасной аэродром ю иза. Кхуза Австрия ву иза. Стамбул бохуш ву, Стамбул. Кюбо мудахки аза мел тера дара аз. Им Басхан дӀавийцина хир вара мила ву, сан ма гатте. ХӀинца дой хьажал Басханца и къамел, да, телефон тӀе, любой чо, да. Басхан, да, Новый год тӀехь ма даьлла, шу гӀо деш аш ду. Воккхачо. Къамел гира Басханца, да, иштта муьлш бу аш церан баккхийчаьрга. ХӀен хьайн ден дакъа теха, я кхахь тхо ма дара долу. Хьо кхахь французашка ден деана дац хьо цӀа хьийзош ду аьлла, пришмандовка хьо ма дара долу. ХӀин тхойнаш хьийзабайта гӀерта хьо. Басхан, и къамел ду, и къамел дагадоуьйтур ду. Видео цхьа шолгӀа яц, чохь крутить еш. Ю, ю, уьш гайта еш ю, кху сеф-сеф. Цу хьалха-м дац и бакъдерг дийцича. ХӀинца хӀара Новый год ду, хӀинца хӀара шо дарий, 25-й тӀекхоччу. Ну да, хӀара со дар. Хорошо. Ну, почти год назад. ХӀинца Хьа ца ло со, хьа ца ло со, вай бехк ма билла аса. Хьа ца ло со ца аьлча, делахь, дукха са дитти аса ца ала аьлча, дац? Ну, ала деза. Бакъ ма ду шуна, гентей, ши кепек дӀаяла хӀумаш ма яц, и Басхан ег, и важа ег, и Ӏарбо наложница ма хӀунда ю хаьий хьуна? ХӀунда ю али аша аса? Бакъдерг а ду, хазам товш-м дац, ну, бакъдерг ала деза. ХӀокхахь бу шен нохчий, и цӀанган тӀе маж йиллина. И стигалара Дела теш волуш цӀеллиг цӀа сайн маже, и нохчий даш хьан баккхале кхузе, со сой цхьаъ вара шуна. Ӏарбо сайн гонда а бойла, пӀелгаш юкъара хьан яла еза, важа яла еза бохуш, йичина цӀеллиг цӀа сайн маж дац, цара боху сайн размерехь лелийтина, лелийна яц аса никогда жизни. И суьлла тӀе хьан бехкара болу нохчий буй, ша, ИбрахӀимна и тильняшка етӀош болу. Хотя вайна хьалха-м етӀор яц цара, бага етӀор хир ю цара. И нах и цӀанга тӀе маж охьа а хецна, царна юкъахь лелаш. Бакъ ма ду шуна. И до Алжире шаьш чӀогӀа лоруш нах бу ваша, да, царна юкъахь со ву, аса Ӏарбоша юкъахь со ву, цхьаъ хьалагӀоттучу хенахь, сан белшна куьг диллина хьалагӀаьттира-кх. Ва со хьераваьлла, со мега, со до цӀа хьа ца магара, вай нохчаш да, вовшах сайн белшна куьг диллина, суна ца дезара-кх и хӀума. Короче, иштта характер яра сан, ца лара суна, дай, ни в какую, суна ца лара-кх, гӀо дала, дика дала, иштта вара-кх со до. Ас тӀаккха, маьждиг чохь ду, и чохь вой. ХӀун дийр ду боху цо. Ас боху, ас догӀун лаьттах веттар ву хьо бахо чохь дац, хьайн къаьхьа де дӀаволавелли, кхано кхийти, ша хьаьнца хабар дуьйцуш ву дац, ас хьалха шуьга хьахийра, ша алжираш чӀогӀа ду бохуш вари. ТӀаккха со нохчи ву хетча, дуьххьара нохчи чӀогӀа бу, тӀаккха алжираш бу аьлла. Яссомаш царна кӀеле гӀерташ йолу, и хабарш дуьйцуш болу, просто багахула долуш дешнаш ду уьш. ДӀаяккха цара йийр йолу тешнабехк, царна а бийр бу и дац йо. И хӀумаш, и яссомаш, Ӏарбий наложница хилла аша йолу хӀумаш, уьш хӀокхахь ю шуна. Метта со волчохь ю шуна, хӀуккхул маж лелош. Дац до того еха, кӀай йолчо, Ӏаьржа йолчо дац. Царна юкъахь никогда жизни, леза нохчаш юкъахь, леза Ӏарбош юкъахь, сайн жизнехь дац, сайн маже дац, размер цаьрга лелийтина вац со, Дала мукъ лахь, лелор йолуш вац со. Бакъ ма ду шуна, царел чӀогӀа ма, ларам ма бу церан соьца царна. Царел чӀогӀа, эс нохчий буй и лелош болу хӀокхахь. Царел чӀогӀа ларам бу-кх цара соьца. Суна до морехь тӀехь лаьцна чӀара бохьуш ца хуьлу, и бохьуш боху, кхин йохьуш боху, мелла а цхьа соьца гергарло лело лаьаш дац, шайн царна дика, дика со хила лаьаш дуй. Со эта маьждиге веанчу нах, суна меттиг уступать бора цара, иштта лелош вара со. А вуьйш цхьа муха эдара, цхьа хьалха, ас ала а ма алара цаьрга, иштта хила мегар дац, ас дуьххьара-м гӀазкхашца алийра цара, гӀазкхашца царна иштта ма хилалуш бохуш, со дуьххьара хьавеанчу нах, со сой бай воцучу нах ца лело шуна бохуш, ас нохчашка алийра иштта. ТӀаккха Ӏарбоша юкъахь алара ас дац вай, нохчий, первый нохчий ду олий, бакъ ма ду шуна, кӀентий. Хьаьжин цӀа вахана а ву шуна, массо а хӀума а ду шуна, Къуръан Ӏамийна а ву шуна со, ламазаш а дора, дерриге а дора, но со нохчи ву алара ас даимна, нохчи. Со иштта нохчи волуш вовзуш вара со дац, нохчи олий дац. Ни мусульманин ца алара шуна соьх, нохчи ву алара сан цӀе иштта. ДӀаяханера сан, ям сан кхин цӀе ю, но соьх нохчи алара дац. ТӀаккха цхьа до, мила ву и, и цхьа хабарш дуьйцург вацара, и до, антитеррор царна вара-кх цхьана Султан, Султан Кастег, мила, Султан до, мичара вара, Грузия, хӀун меттигера? Панкийский. ХӀаъ, хӀаъ, Панкийский. Панкийский. ХӀаъ, Панкийский цхьа кӀант веана, цхьа кӀант веана хӀокху Панкийский. ТӀаккха и кӀант веанчу нах, иза Ӏалбош, со вуьйцуш ву эцу Панкийский кӀентий. ХӀара иштта накъост ву, хӀара иштта накъост ву бохуш вай нохчий кӀентий. ТӀаккха аса нохчий кӀентий хотту дац, цхьа дош ца хезира, цара хӀун боху, хьо иштта, иштта ву боху, тӀаккха ас боху, хьо хилла иштта, иштта хӀара царна. Вайл хьалабовла нах бац хьуна, хӀунда аьлча суна цара гӀо ца диний хаар, шайн дерриге хаар дуй, нах бовзар. Цундела боху ас, и хӀумаш яц, царна кӀел а яхана, церан хӀумаш дӀататта гӀерташ йолу. ХӀара ма яц вукхо цхьана метте хьокхур йолуш, шайн тӀулг хьокхучу гедо, эца Ӏарбош дац, шайн кхий дӀавахаш дуй. Царна кӀел бан гӀерташ бу кхуьш дуй, шайн нохчалла охьа а кхоьссина. Ас дуьйцуш дерг, кӀентий, хӀо чохь хир бу шуна уьш, цхьаъ шиъ ам суна хьалха цӀерца яздинера, со иза хьажа вац, проверка йина вац. И долуш долу хӀума ду шуна. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Цхьаболу нах лаза а бина, цхьацца бахьанаш санна могуш боцуш хила цӀера бевлла бара, сайна и шарӀехь юкъахь бу бохуш болу нах гинчу хенахь, сан цецвалар царах дац, цара гӀажмаш ма йитинера до зударшна, баккхийчарна, нахана. Со цецваьлла, ас Делан дуьхьа дӀа а ца кхоьллуш, шайн АллахӀан дуьхьа дӀа а ца кхоьллуш, хьан муха баьхкина ваша аьлла. Иштта со кхеташ вара царах дац, оццул теша хилча. Цундела уьш хӀумма йоцурш шу дац, и тайпа нах юй, яссумаш, хабарш дуьйцуш лелаш йолу. Иштта хӀума ду шуна, кӀентий, уьш хӀумма йоцурш ю шуна, Дала мукъалахь, и нах дон цкъа чу а юьхкина дац, оцу чохь дика белхаш бечу лелор ю Дала мукъалахь дуй, вела шуна со. ХӀинца-м Ӏарбой яхкила Ӏарбой ю бах цо уьш, дац? Дац суна, хӀун бах. Ибре, запись йолуш ю ахь, вай цӀерачаьрга телефон тохий, уьш церан наха мичахь бу хьажий, дӀаала бохуш, цо дийцинарг дуй? Оцу юкъахь ю-кх иза. Иза, нормально ду. ИбрахӀим, хьуна хезира хьуна ас яийтина йолу видео, Ӏарбо яхкила, Ӏарбо ю бохуш. Ас басха. Хеза, хеза. Цунна чу 100% жин даьлла. Абу Халид волчу веза. Джамбетовс дӀадахьийзина хир ду цуьнга. Джамбетов вай. Кхо хӀинца 30 шо хьалха бехк ма беллаш. Дойуш ма дац цхьа а ма хаа, ма ца хаьа. ХӀунда дуьйцу, хӀунда буту пича сайна ца гинехьара ша дара. Со ламаз деш вацара, леса накъостий бацара. До 50 граждане йолу нах ламазаш деш бацара, цунна гина кхуьш. Цела, хӀора шарахь цела сезонехь беа-пхеа баттахь царна юкъахь Ӏийна ву-кх со. Аша цхьа цӀа яхча, вообще цецдойр дара. Вообще ламазаш деш бацара кхин нах цигахь дойна. ОхьагӀа уже, шахматех ловш, шашкех ловш, шайн хабарш дуьйцуш, иштта Ӏаш бара кхуьш дона. ХӀунда дуьйцу харц дерг дона? Суна хаа ма хаьара мода юй. Ладно аьлла, тӀелаьцира мода. ТӀелаьцча а цигахь и мода дӀакхетта доьналла долуш нах ма ца кири, а шарӀе шега йоьду дӀаяьхкина. Ас первый сайн тӀенисвелча, иза накъост дерг аьлла ду-кх, кхоъ вогӀу тхо уже, шиъ тӀевеана-кх суна. Ас хьо Къуръан доьшуш вара аьлла, лорур вац хьуна аьлла, иштта да. Баа ма ду шуна, цуьнан хала гӀеттера иза. Цуьнан хала гӀеттера. Со вацара цу хенахь Къуръан деш. Ну, ас цуьнга олу, хьо Къуръан деш вара аьлла, ас хьо лорур вац хьуна. Кхана дӀа кегийчара шарӀ юкъахь хилла. Кхетий шу, и сом бахьана долуш, хьенний мотт вагӀа хӀуъу я, и цхьа ца хуьлу, суна цхьа кийрахь дан даьсса адам ца хуьлу, пустой хӀума, суна цхьа муха ала деза. Иштта и адамаш ду уьш. Цара хӀуъу юьйцур ю, дуй? Цара хӀуъу юьйцур ю. ХӀара хӀума тӀедилла гӀерташ ву эццахь, хьоьга хӀума ца зало, важа тӀе ца лаза гӀерташ ву, хӀуъу дина дац. Иштта цӀахь ала дезара, кхечарна тӀе дехка, дӀататта стрелкаш хуьйцуш вара. Иштта цхьа велеса. ЦӀахь ала дезара боху. ЦӀерачаьрца связахь дуй, гучубовлар, и ма дуй, цӀахь хьаьнга ала боху, цӀахь сан тӀаьхьа ца кхуьу. Ма ду ас дийцар, цхьаъ бу йо, дегги цхьаъ бу. Уьш, вуьш, еги на одну контору работает. Цхьаъ бу, боху, и ма ду ас. Хьажа, знание. Хьоьга, кхечаьрга, ладугӀучаьрга цхьа хӀума эр дара ас. ХӀара дуьне муха хьийзаш ду, в одну сторону крутится. И единственное, что людей интересует, шайн паргӀато, пока желудок забитый, хазнаг тӀедухар, кхидерг, кхидерг, кхин цхьа а хӀума дац кхузахь. И цхьацца дин дохьуш бохуш берш буй, Ӏарбо самый ужасный дин ду цара деанарг. Насаждали мечом и огнём. Другие тоже не лучше, также отличились. Цхьа а хӀума дац. Хьуна оьшуш дерг хӀун ду, тахана хьан неӀ дӀакъевлчхьана ваьлла, хьан чохь яа хӀума хилийта, цӀа доха, кога доха хилийта, йовха хилийта, Ӏай. Хи а хилийта. Всё, кхин хӀума дац. Всё это брехня вонючая. Цхьа а пайда боцуш, иштта накъост дӀавели со, чӀогӀа цунах тешаш дац, соьца тӀом беш, соьца лата а летари, ламаз дӀо, ламаз де бохуш дац, со хьийзина цо. Просто доставал. ХӀинца стенгахь ву? Ялсаманехь хир ву-кх, наверное, да, в раю, Пирдаусехь. Крупногрудые гурии, каждый день заново всё у них. Дала гечдойла цунна, вон кӀант вацара, но тилвина вара-кх. Цхьа а хӀума дац, тахана дерг ду, хӀокху дуьнен чу Дала вай муха кхоьллина, ши де делла цо. Дуьнен чу валаре, кхано обратно шен возврат. Всё, цу юкъахь дерг, он не вмешивается. А хӀара мошенникаш бац, аферисты, которые появлялись под разным, 1124 хилли мошенник официально. Кхин хӀума дац. Ну, не знаю, суна тоьпаш ло мегар ду шуна. Но я от этого не отойду. Я это всё понял. Лицемерие. Рузбан дийнахь вовшах кхетча, и рузба сиха чекхдер дацара те бохуш, и телефонаш ловзаеш, дӀасаьржа зудбершка СМС хьайоуьйтуш, дӀайоуьйтуш, яздеш, ламаз деш лаьттачохь даже были моменты, где в кармане использовали. И чекх ма даьллинехь сразу заказывали шашлыки и места, пиво, кхидерг, кхидерг. Им хӀума дац, ламаз оьшуш ца гина. Цхьамма Тесла хетта ма аллера, оха очевидно, хӀумаш дийш ма вац. От темы ушёл в другое место. Мы в другую тему рассуждаем уже. Видимо, я не понял. СМС-каш яздар хӀума дац. Ламаз оьшуш ца гина, иштта гур ламаз оьшуш ца гина бац. Машалла, по сунне. Уже нагӀал велий 415. А? ХӀун бара, а? СМ. И СМС-каш яйтар, о, Степанас дуьйцуш вара оцу маьждиг чохь зудбершка СМС-каш яйташ, да, са лицемерие ю, да, са, им хӀума дац бара. Ламаз оьшуш ца гина. Са иштта гур ламаз оьшуш ца гина дац бара. Оьшуш СМС яйтар хӀума дац шуна. Степан, хьан лички чу хьажа? СМС-каш дуьйцуш дац цунах положение. СМ цхьа къайла ца догӀуьйту кхана, тамашийна са буху. А, хӀума дац, хӀума дац, суннат даже ма дац. Цхьа къайла дойтур долуш вац, вац, Адам. Дера вац, бусалба нах ца беза моьтту суна, хьуна, хӀокхеран дӀакхетта моьтту суна. ДоттагӀий, СМ-ан гӀо аьлларг сан мостагӀа ву шуна. СМ-ан гӀо ма алаш. Степан, хьан лички чу хьажа, Степан? Алхьамдулиллах, ма дика ду хьан аьлла. И СМС кхоьхьуьйтуш, и наблюдать дина хьадисна те интересно, ламаз деш, СМС кхоьхьуьйтуш, ша хьоьжуш лела ма веза гуш хилча. Ша ламаз ца деш бая? ХӀора маьждиг чохь камераш ма ю дӀахӀиттина, массо а уьргахь. Охранник хир ву, охранник хир ву цига болх беш. Камерехь хӀун до, со ма ца кхета, маьждиг чохь камераш оьшуш юй те, и массо а ма лардеш дац и до лакхахь волчо. Джин чу дадает, джин дуй? Ма вообще, Адам, ма ду, слушай. ХӀара Адам ду. Хьадис ца беза, Степан. Эмкалш. Эмкалш дӀа а тесча, дӀавижа мегар дуй аьлча, Далла тӀе а диллина, АллахӀна тӀе а диллина, хӀокху дӀавижа мегар дуй ша аьлла цо аьлча, пайхамар вахьа эмкалш дӀа а тасий, тӀаккха дӀавижа аьлла-кх цуьнга. Иштта камераш йохка еза хир вара ду хац. Окху суна эсому хьачу хьаяйтан и ролик, им вообще къаьда дуй ламаз йийцар. Представь, вообще, цхьана хӀумано вешан вац-кх, шен АллахӀах ца вешан, цхьана хотя бы, и кто-то снимал его со спины. Степан, Степан, сиха мало, и ма вац цу чохь верг. Степан, наоборот, он же всё соблюдает, наоборот, ше кхочушдеш. Ше нормально. Худу цигахь. Франция вуй, просто Франция, Франция, цецваьлла. Шовкъи, а ну хуй. Эла, и болх беш-беш бац, иштта и хӀумаш гойтуш, эсэмин вообще отдельно со президент Ичкери ма хоьттинехь Дала мукъ лахь, биргал а ваьккхина, и ша йолу почётный караул юй, цуьнга мохь хьоькхур бу-кх ас, эсэмин цӀе а йоккхуьйтуш. Йоккха орден лур ю, потому что он красавчик. Потому что А, нет, это... Степан. Иштта ламаз оьцуш гина хьуна тӀаккха? Ца гина. Я даже не стал, сначала, как увидел телевизор, там моя камера, всё, я выключил. Я он дум дуй. Да ладно, тамашийна нах бу уьш. И потом ещё говорят, что мы боремся за чистоту и порядок. Хранители. Им, Степан, хьагӀуьтту суьртехь, ша кхин оцу хӀуманца бала болчух тера вацара, эцу чохь цхьа бабуин хир ву цуьнан са дууш лелаш. Ну, не знаю, иштта боху, телевизор чу и пал боьдуш болуш, цхьана сухо бацарехь ма вацара те? Хаза дин ду, хаза дин ду. Ислам — это истинная религия, последняя, очень красивая и правильная. Только для кого? Зачитался Аль-Бухари, понимаешь, Степан? Поэтому как бы уже увлёкся человек. А всё по сунне. Степан. Бусулба нах са деза. Да, и дукха, и дукха галдаьлла. Ийман чӀагӀде, Степан, ийман хьан карла даккха дезаш суна. Валла, ас дакъаза ваьккхина со уже, цигахь хӀара аьлчи, важа аьлчи, цхьа а хӀума тӀелоцуш ма дац ас. Иштта цӀанвелла ма вара со, молний цӀогнал цӀан. Чохь хила везаш ву, даима ийман чохь. Ламаз оьцуш хьо до конца хьажлуш вацахь дац, значит, хьо цхьа а лартӀехь дац, хьо Къуръан дешийта деза хьуна. Да, да, да. Иман гӀийла ду дуй? Вообще, да, дац. Нагахь санна цунна цхьамма дагадогӀуш дуй, ламаз оьцучу хенахь, хьожучу хенахь, и до конца чекх ца вала дӀайой, цуьнан иман нийса лартӀехь дац. Явно джин даьлла. Упаси, Господи, меня от этого. Святая Дева Мария, к тебе, Гваделупская, к тебе прибегаю. Защити меня от этих неверных. Степан, нагахь санна хьо ахь хӀинца и цхьа магнитофон тӀехь далахь, телефон тӀехь далахь, охьахиъ, ахь Къуръан аяташ доьшуш хьуна новкъарло хуьлий, хаам бу хьуна, значит, хьан чохь цхьа хӀума ду хьуна, хӀуъа далахь, цхьа жин, я слабый жин далахь, я доккха жин далахь, цхьа ду хьуна хьуна новкъарло еш, ларлуш хилахь. Иштта Левин, хӀинца бен меттавеана ма вац цо, и доьшучу хенахь сразу хьан чу дуссу уьш. Кхузахь цхьа база йолуш, моьттуш санна, истребительш, муха ду, авианосец. Спасибо. Я уже в это не играю. Проверка яйта, ва, проверка яйта. Сагатдеш дуьйцуш ма ду и просто, дабарш ма яцара. Ахь дуьйцуш долу хӀумаш Просто цхьа хӀума ца хилча иштта, хӀуй, хьо новкъарло, ламаз оьцуш хьо новкъарло ялахь, и забаре хӀума дац хьуна, и первый, и признак ю хьуна. Суна-м и Басханех тарвелира и букъ я. Интернет барахлит деш ю, чу тера ду, цхьа хезаш вац суна хӀинца. Главное, хьаш доцург дийча, и хуьлу хьуна. Конечно, да. Мел чӀогӀа ийман долуш вуй, ламаз оьцуш верг вац, нагахь санна эсэм массарна а кхоьссина и ролик. ЧӀогӀа ийман долуш ву. Степан, микрофон болх беш яц, хезаш вац хьо. Знание, хорошо, у тебя телефон что-то не в порядке, связь болит. Юха чу ван веза, Степан, хезаш вац хьо. Вала, дийнахь 30 чу волуш, ара волуш лелаш ву со. Типа, вот это Алимовой то так. Опять очередной нохчий прикол. Кто? Как? Вот это 208 вах, 600 тысяч, если кто чё будет интересоваться, закинь да поставь на продажу. Это означает, 208-я — это статья терроризма, а вах — это ваххабитские номера. Ваххабитские номера. Как? Вот. Очень находчивый парень, молодец. Задатки бизнесмена у него есть. Придумал историю. Степан, бизнесмен чӀогӀа бу. Суьйли буй? Вообще, вообще сийна цӀе ялар бу. Сийна цӀе ялар. Сен сом доккхур долуш бу хьуна иштта. Адамаш дой ахь хӀуъа хила. В этом плане ас убедиться дина. Царна уьш вообще заморачиваться деш бац хьуна насчёт этого. Абсолютно. Просто грузом йогӀу цара, да, цхьа ладугӀуш лергаш хилча, особенно вайн нохчий бац. А шаьш абсолютно, абсолютно цунах инструментийн Ӏаш бу хьуна уьш. Цунах чисто источник дохода дуй. На заметку ду. И уьш-м дика бойзар суна, Хасавюртахь а Ӏийна со, Махачкалахь а Ӏийна со. Эту публику я хорошо знаю. Я даже их различаю по акценту. Хотя они один акцент делают все, потому что тупоголовые. Ну, короче, генвер ву со, лучше я помолчу. Вешан. УьстагӀий лардия, Степан, уьйхур ду. Степан, и болото хьенан бу хьан сурт тӀениг? И цӀанбе и болото. Оцу чохь хила мегар жин. Степан, явно цхьа Бусулба динах дуьйш, бусулба динах дуьйш, уггаре доккха мункар ду-кх вай сацо дийш. Уьш уггаре хьалха сацо дийш. ХӀунда аьлча Дера, совершенно, со кхетта, да, мала, юха вай вовшах кхетий, цунах хьийстера ял, Алла реза хуьлда. Уьш вай, да, тахана единственный царна тӀехь лаьтташ берш муьлш бу? Уьш царна, можно уьш токху беш берш, царна тӀехь лаьтташ берш муьлш бу, иза ца хаьа вайна, бакъдерг аьлча. Тхо долчу тхайн ниццехь цхьаъ велахьара, масала, эр ду вай. Оха цхьа реакци йийр яра царна. Генахь хилчи, тхан царна цхьа а яра реакци. Кхуза тхо долчу ниццехь хилча. Цкъа а вац хьуна, ас, со хезний хьуна, Рамзан. Собар де цхьа минута. Рамзан, Стамбулчу буьйцу нах бац. Цул а вай тахана Къуръан дагош буй, пайхамар сий тӀе кхийдаш буй бохуш, и хӀума дуьйцучохь дац, вай хьал хьагучу серлонехь. Церан фитана, церан боьхалла, вай къоман тӀе цара йоккхуьйтуш йолу вон цӀе, и вай гуш ду, тӀаккха аса Швецехь вовшах кхеттачу хенахь Айдаре дийцар диллира-кх и хӀума. ДагадогӀий хьуна Ахьмаде и къамел дина цу чохь хьо а вара-кх. И къамел дуй шуьгахь цхьаннега яц церан сигахь дина ду. Ну да, да, вопрос. И элира цара, цунна тӀехь цхьа болх бе, элира. Цул тӀехь Уьш выявлять бина, даже цхьаъ-шиъ цӀе, цул тӀаьхьа йийцар ма яц хьуна цара. Уьш муьлш бу хаьа аьлла элар ма яц хьуна. ЦӀераш йийцинарш со вара, цӀераш йийцинарш со вара, уьш ас поименно дӀабийцира, тӀаккха цо мераш принять йийр ю элира. Таханалца хьан гучудаьлла хӀума дац, зулам бакъдерг дийцича, самостально доьдуш ду. Царна я прокуроро йина цхьа а реакци яц, цигахь самавелира, и съездича самавелира, Аллахьан тӀе бухӀтан деш, Аллахьах кхаьчча, пайхамарах кхаьчча, нохчийн мотт буьйцуш, тахана малхан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, дӀа а кхайкхина шайн демократический парти кхоьллина, вай къомах бу бохуш, нах цул а доккха зулам, цул доккха эхь дац вайн тӀе да. Уьш совцо беза-кх вай, уггар хьалха шадерг дитина а дуй тӀаккха. Хьо тахана дешна а, хьо мелла а, хьо ву, кхайкхам беш, вуьшта хезаш ву. Аьлча, Этми де гу дона, цхьа дашух делахь, Этми де гу де Ичкери цӀарах кхайкхуш ду цара лелуш, дийцаш Ичкери йолуш. Дера ду, Ичкери цӀарах ду, тӀаккха вай нохчийн къоман цӀарах ду, нохчий Аллах, нохчий Дела, шай вай нохчий отдельно Дела ву боху цара, тӀаккха Аллах къобал веш вац уьш тӀаккха. И хӀума сацо дезар-кх, ша болу Ӏелам нах, ша волу правительсках верг меттах а ваьлла ду, яра хӀума вайна ца сацадахь, яра эхь ду, цунах доккха зулам хила мега, цунах зулам хила мега аьлла, ца тешаш ю, цхьана сага тахана дӀа а вахана царна, Францехь дина долу цхьа хӀума дахь, тӀаккха юха кхана лам юха царна баркаллаш баха а дезар ду вай, тхо дан гӀерташ дацара, и нийса ца дина бохуш, юха оправдываться дечул, и зулам хӀинццехь сацадича гӀолехь дац тахана. Дела гена бовлий сацам бийца. Аслан, зам хаттитиш вигерчи. Аслан, от прокуратура, цо деш долу дела ши куфрал дац, Закаева, димаш. Ну, вай дара. Пекъарш моссагӀа карийна кхакхарница. Пекъарш Ӏалилай манах. 415. И цӀонгнаш гӀарчӀа дӀадихкина дуй те, цӀонгнаш дац там лур дац те. ЦӀонгнаш кхо шад бина дӀадихкина дуй те, ноцан. Хьалха ши страховочный бон. 3 на 3 бу. И цигахь цара обсуждать деш дина долу къамел дуй шуьга цхьаьннага? Вот Швеция. Мераш принимать еш ду шаьш, цу тӀехь болх беш ду шаьш, короче, выявлять беш. Закаев вара цара дина долу къамел дуьйцуш ву иза. И дуй шуьга цхьаьннага? И под запись ца дина. Дац, дац шуьга, хьожур ву шу, цхьана тера ду. Под запись долчух тера дац и къамел хӀинца со дийцина. Делахь нагахь санна дика дара иза тоже, хила дезаш ду иза. Ну, хӀокху къамелана уже цхьа. Аха. ХӀокху къамелана уже цхьа, хӀун яра са иза? Дукха хаттарш ду-кх цигахь, хӀокху къамелана. То есть, хӀун дара цара цигахь дийцина, какими способами, какими методами, мила ву цара сацуш верг, хӀун цӀераш ю цара юьйхуш ерг. Цхьаберш бакъдерг дийцича совцина цара, но иштта всё равно там цара юьйцучу методаш, способаш, с кем, как, через что, иштта дукха хаттарш ду-кх цигахь. Полностью ориентировка дӀа а шайн болх бан боху. ИбрахӀим, Австралехь ву иза, Австрехь берш буьйцуш ма вара иза, и запись Австрерца. Полицега цхьаьна дӀа а елла, нах хӀума угрожать деш бу аьлла, заявление ма яздина цхьа. Боху хӀунда ца бо цигахь сан жима. Иза-м кхузара берш сихболчух тера дац, кхузарчарна прекрасно хууш ду иза, церан, наоборот, дӀатесина роликаш ю кхуза цхьаьш. Кху тӀехь хӀун дуьйцуш ду? Гагузский суде дӀабала беза. Нах хӀокху шу Европехь Ӏаш бу, шару лелош бу, аминаш деш бу. Элик хӀума ас вели. Вовла цхьа заявление язйина ду, по-любому проверить дай. Цхьа 100%. Оцу наушникаш ца ийцар ма вохеш ву. Хьуна бар дӀайиллина наушникаш эца еза нах со. Да, хӀинца хезий? ХӀинца гӀоле хеза. Ас хӀу бахара? Ци заявление язйина дуй цара, по-любому цаьрга цхьа хӀума даккха дезий. Исламисташ бай. Цара заявление яздой, цара проверить ма бой. Яза еза. Шаьш болча массара яза еза. Просто пачхьалкха. Да. Цаьргара цхьа гӀалат ца доккхуш, цаьрга масийтта гӀалат хир ма ду цаьргахь. 100%. Кего бохкар бу. А ца ахь дуй, язур, язам деза. Ӏад а ца ахь уже, и дан яздинчу дел хила дезаш ду. Уже тоххар хила дезаш дара уьш. 10 шо, 15 шо хьалха чудала дезаш дара. ГӀаьскан маттахь цхьа гӀалат долий цаьргара, цхьа явно цхьа угроза гӀаьскан маттахь иштта. Может, гӀаьскан маттахь. Цхьа вол пачхьалкх. Франция вала, Франция чуло, французский маттахь. Германия вала, Германия дӀало, Польша вала, Польша дӀало. Массо пачхьалкхе. Да, шайн жижигалнаш юуш Ӏатар гӀолехь ду царна. Дела дӀа дукха. Джихад, джихад, жижигала ду. Джихад. В узком кругу. Суна бойуш нах бу Ӏедалехь. Если гӀаьскан маттахь что-то хир ду цаьргахь, дуй? ГӀаьскан маттахь угроза еш, точно иштта олуш хӀума дуй? Цу тӀехь можно заявление. Нохчийн мотт хууш стаг карор. Француз нохчийн мотт хууш переводчик карор ву царна, са ма гатдийна, главный язйичхьана. Вай мотт, вай бойуш бац почти что. Валлахь, биллахь бу, массо мотт бойуш бу. ДӀаяйчхьана, каре дон. Да, бойуш хир бу, хир бу. Ну, 100% гӀуллакх хир долуш дуй, гӀаьскан маттахь угроза, хӀун дина, каро веза, вен веза, олий цо. ТӀаккха и видео яза я дийца. Яза я дийцар ду вай. Ну, пока вай за шайн жижигалнаш ю, шайн Ӏатар гӀолехь ду царна. Сийна цӀе хьалаяла цкъа, пока бохуш вай. 96-й годехь Ӏийна вай, пока бохуш. ХӀинца а Ӏийр ду вай, пока бохуш. Ибрахьим, аьлча, насчёт аьлча, это очень актуально, действительно, к месту аьлла ду со. В принципе. Есть причина, по которой можно задавать гулбелла. Цхьа шайн кара цхьа долуш санна, цхьа шаьш цхьа бакъ долуш санна, цхьа шизофреник яц, вовшахкхетта, короче. Цхьа зулам дуьйцу кхара, представь. Просто дӀавоьдеш, хӀара зулам сацдан деза боху, ша дерг дитина. Цара коьртачохь долларг представь, да? Настолько, короче, полезные идиоты, короче, с ними можно делать что угодно, да, цара удар мегар ду, да ещё бу, и мостагӀа бац. Что угодно они с ними могут. Шайн лууш положение. Шайн лууш, ша йолу Камасутра и ещё бу, и хьекъал коьртачу дела, на, бац. Они и реально что-то думают, что-то, представь. Насколько мозги, короче. Ай. ДӀавала, вообще, я не знаю, как быть. Шаьш шайна опасно нах бу уьш. Уьш Басхан ву ца ваьлча ден цхьа цумаш дуьйцуш. Явно видно, цхьа дог ца догӀий, вляпался, короче, сейчас жить хочется, как бы, нормально там пользоваться благами, а тут вот он не может как бы отвязаться, ему приходится, хочешь не хочешь, в ритм разговаривать. Абсолютно зӀене умных теша ма вац вообще, бати Ӏовсаш. Абсолютно, эцу метта 100 тысяч долларов, любой хьадийр долуш, сан бат ма ю. Дела да, ю. Хеза вац иза? А? Хеза ма вац иза? Реза вац бо. Не, веза вац барас, недорогой барас. А. Ну, в монахи постричься дийр дарий цо, тете? Да, ладно, я тебе говорю. Вопрос цены, это, СМ, там мах буй, чемоданчик, Кожа жӀар валлин, вархалла цӀендина, дӀавуцур мах кхой, а, да? Ларами мах кхой, аьлла. Цхьа солидный баттин, ма? А, вообще серьёзный баттин. Окантовка. Может, гениус укоротить. Нет, с одной стороны, эти такие люди меня вызывают, ну, я хотя бы рад тому, что они не дураки. Уже как-то у меня возникает не то, что не уважение, а, ну, какой-то негатива не бывает, хотя бы не то, что негатив, а всё-таки не всё ещё потеряно, просто он вот оказался вот в этой среде, вот он авантюрист, как бы, да, так устроен, да, он. И он как бы не дурак, он всё понимает, он, в принципе, знает. Но в любой момент вернётся на старую пластинку. Да. А? В любой момент готовы вернуться на старую пластинку. На любую пластинку, в том-то и дело, что на растяжке вот, видишь, пачалкъош системеш. Чтобы он на растяжке как бы дудку отдал ему, дудку, да, и хӀара лаха, он нохчий вара, в конце концов. Он ца яхьа дац, как бы. Вот тебе это выгодно чисто в финансовом, в материальном плане, выгодно. Лоьхуш ма ву, массо а ма ву. Вот, и с одной стороны, как бы, уважуха будет, и вот, приятное с полезным. А дудку и он, а дудку лаха, короче, вот. Да, да, вот. Я как бы это говорю не то, что ца веш хӀума дац, хӀума дела, да, уважаю всех людей чисто по-человечески. Просто я не верю, что человек, он просто вот так, абсолютно, там, чё, вистхуьлуш хеш ву со. Там, иштта, туда-сюда, аьлчи бен, шег аьлчи бен, как бы он не реагирует, как бы. Да, дика м-, да, как бы, а про себя, наверное, думает, да, более, да, короче, столько делов, столько финансовых делов, как бы, вот это вот, чё, заморочки, как бы, надо щас имитировать, играть своего, да, там, шен нормально, шен мэр города Ниццы, шен встреча, шен бокал шампанского, аш ма варий, ма, типа, полк долуш аш. Помехи цунна, да, нормальная тема, шен раскачивать, аш ма варий. В одной руке Аллах, в другой бокал шампанского, и нормально всё. Типа, перед ними он как бы строил себя там человека, за которым есть там торпеды, да, другой там вопрос решить будет. С другой стороны, он тоже там как бы. И вот зулам гучудаьлла, хӀара зулам сацо деза, мелла сих. Ша дег дитина, мел долу дитина. чӀогӀа доккха зулам ду, и чӀогӀа неотложный гӀуллакх ду иза, иза. ХӀокху меттехь бетташ кегамера а болуш, и гуш бац кхана, массо а агӀор дац, раком, боком хӀоттийна, короче. Это нормально, как бы. Уже привыкли просто, да, набили, как бы, да, организм. Ну, что, ну, не знаю, посмотрим. Цхьа метта баьхкина. Хотя я мало, ну, как бы мало верю. А метта баьхкина, здраво рассуждать, дело. Сейчас адамаш ду массо, диканиг лууш ду массо. Цхьа здраво рассуждать, ша нохчи хиларе тера ду, цхьа шайн кхетаме веаш, дика хетар дара суна, я не против, даже готов забыть про всё, да, что настолько хьагама яц, ничего личного с этими людьми, но в любой момент цхьа бакъалла, цхьа кхета а дела, лела дош яц, да, са действительно положение дика яц. А уж метта, цунна хазахетар ду, например, и Басхан вела, Масхан вела, любой, яц. Ну, что он. Да, и человек, который становится публичной личностью, на мой взгляд, мне так кажется, если он взял на себя такое, мне кажется, тут, ну, к сожалению, на последнее время, раньше, вай ду хьалхалера, как их называли, предводительш буй, их сам народ как бы выдвигал, но они, мне кажется, внутреннее, да, отношение к этому положению было намного вообще другим. ХӀокхарна вообще бен яц шаьш цхьа коьрте, цхьа коча хаьичани, абсолютно безответственные, лишь бы дотянуться до рычага. А цу хенахь, мне кажется, цу хенахь хилла болу, хьал болу нах, предводительш, они наоборот, на них ложился ещё больше груз, от которого бы они с удовольствием отказались бы, но народ так решил, им приходилось нести на себе этот груз. Нынешняя ситуация-то ровно прямо противоположная. И нах им вообще безразлично, лишь бы, короче, цхьа, вот, я не знаю, цхьа, короче, как-то хайпануть, что ли, как-то на чужой спине проехать, короче говоря, в рай закатить, да, что система. Я аса Степан виц вишун. Степан, сиавала, гӀо де тхуна. Маршалла ду шу, дага, хӀун деш ду шу? Дела маршалла хуьлда, маршалла, заза. Ты, да? Вот представляешь, из этих тысяч, тысяч, из этой рощи огромного количества мулл, если бы хотя бы один вот просто вот сбился с этого течения и пошёл бы против течения, и начал бы вот так же остервенело, сийна цӀе яьлча санна, и нохчалла хьалхадаьккхина лелош делахьара. Вот эту запись слушали вы, как в пяти словах восемь слов Аллах дог чӀагӀдойла вай, Аллахца хилийла вай. Цхьа вот абсолютно, абсолютно озверелые, вот хуьлий, вот как будто перед смертью не надышишься, лелаш бу-кх и молларчий. Ма карзахбевлла-кх уьш бала. Уьш ца бойла, цара кегий нах бац, уьш карзахбохуш бу-кх. Уьш ца бойла, царна шайна дукха дика хаьа. Прям вот знаешь, вот как вот фурункул, вот обострение бывает, аж прыщут гноем, да, лакбарш, а? Хоть бы один направлял. Вай нохчи хила деза, вай нохчи вай дала вар, вай нохчи вай варида вар. У нас свои герои, у нас своя история, у нас своя культура. ДӀаяккха и массо а хӀума. Вайн и оьшуш яц, и салам алейкумш, и балам алейкумш, и балбалай, балбалайш, вайн ца оьшу. Вай, вай хаза маршалла ду хоттуш, вай, вай тезеташ ду, вай зуда ялор ду, вай мел долу хӀума ду, у нас великая культура аьлла. Цхьаъ мукъане араялийша, шаьш и нохчи мотт-м бийцара аша. Хоть один, вот пусть хоть одного из вас тронет хотя бы одно слово это чеченское, которое вы произносите. И дешнаш, аша олуш долу дешнаш, и вайчунна тӀехь, как бы, направьте на наше, на прославление наших героев, не приписывание этого дерьма нашим героям. Байсан гур мила вар, а хӀара мила вар, а важа мила вар, нохчи вар-кх. Они не имели никакой идеи о вашем балбалай, балбалай. Во все времена нохчи сражались за свою свободу. Мы никогда не нападали ни на кого. Мы всегда сопротивлялись рабству. Всегда была защита Родины, не защита балбалай, балбалаев. Ну что это такое? Ма доккха хӀума ду и, ма карзахдевллаш ю. Вот эту запись я зашла час назад, слышала, как этот Басхан призывает, находясь в Европе, проклятая ты гнида, ты хочешь европейскими законами наказать тех, кто не хочет быть террористами? Это же ваши списки надо собирать, неӀалт хиларш. Ну, арадаха деза за шкирку, тӀо биъна цицкаш санна, суьйли вы вонючие. Да, действительно, да. Дома мы новые построим, и мы заставим. Доккха хӀума ду-кх 14, 15, слышишь меня? Одно расстройство. Куда ни зайди, везде эти балалайки, балбалайки бохкуш бу-кх. И нехан хӀума хьалха а даьккхина. Ну так же нельзя. Нас же и так мало. Маленькая нация, она всегда стремится настолько сильно укрепиться в своём этом меньшинстве и дӀа ца далийта, и чекх ца далийта, и да доцу, и вайн дисина, и кхо дош бай, да, дац, и ша дӀадаккха гӀерташ бу-кх. И так мы этот язык, наш язык не знаем из-за этих проклятой России. У нас не учили язык в школе, в университетах. У нас нету книг химии, физики на чеченском. Иштта и мотт хууш бац, ещё и дисина кхо дош хотят заменить. Салам алейкум, балейкум, малейкум, а? Ну как так можно, а? Всех утюгов, пропаганда. Ну, у этих арабов же, их же много, их же сколько там, не помню это число. Ӏадбитийша и шайн балбалайш царна, вайниг хьалха даккхийша, вай мотт бийцитийша, хьажа, суна а ца хаьа-кх и мотт. Из-за этой России проклятой сайн мотт лар тӀехь бийца ца хаьа-кх суна, церан и боьха дошнаш юкъа ца дуьллуш. Кхин тӀе и Ӏарбо дошнаш юкъадала арадевлла ма ду шу и святыня ю бохуш. Яц и святыня. Святыня вайниг ду, святыня вайниг ду. 415-й, хӀокху чохь ву, вы чё все замолчали, со чу йича? Чё, что за это? Ой, леш, нарка, Интересно, Дела маршалла хуьлда. Интересно, вот кто-нибудь знает, в истории Чечни было такое, чтобы хоть один молл пошёл против системы, против вот этой вот, вот этого всего? Цкъа иштта герой хила хилий теша молланаш юкъахь? Такое, вообще такой феномен существовал когда-нибудь? Хоть знает? Знает. Марша гӀо. Веллай ковид йолчунна. Цо бахара, шега ФСБ-но дӀа а лаьлла шуна, ламаз цхьамма Ӏамадахь, Къуръан цхьамма Ӏамадахь, Сан отчёт хила везаш шуна ФСБ-н бахара цо, рузбан дийнахь хьалха а ваьлла, дӀа а хӀоттана дуй, нахе дӀаэлира цо. И как-то и ковид йолчу нахь вала а велира кхидолу. Цхьаъ ваьлла, единственный дуй. Суна хууш. Иштта дӀаэлира цо. Шега ала, шен отчёт хила везаш бахара цо ФСБ-н. Иштта дӀа нахе. Дуккха нах гулбеллачу рузбан дийнахь. ДӀаэлира цо. Къуръан Ӏамада, ламаз Ӏамада. Ас ца записать ца дина, наха дина ца дина ца хаьа суна. Ковид ФСБ-с яийтина меца теша? Никакой не Китай, а ФСБ, да, видно, покарал его за то, что он выдал. А цхьа ваьлли аьлла дера бахара сан, сайна хезна дера, ваьлла цхьа, со цецваьллера цо аьлча, нана цо ала ма элира. Вайна хууш дерг хӀун ду, и Китайехь юккъера гӀазкхий, Инди, вуй, Китай, Шанхай бохуш, цигахь юккъера Путинс кхоьллина цхьа яц группировка. О, ОКДБ вуй. Может быть, Китай поддакал России. Хьо AliExpress чу волий, китайский ю-кх AliExpress. Чу валий, Коран аьлла язъе, хьуна деза кепара Къуръанаш ду-кх чохь хьуна дац. До электронный, вуьшта, тажвиди, массо а кепара, Варша, Хафса, Тандури дарий, мила дара, иза массо а кепара дара кхунна ша чохь ду кхунна, хӀинца ду кхунна чохь. Google чу вала язъе, китайцаш печатать деш ду кхунна Къуръанаш. Дури дарий, дури. Дури, ша дерриге ду кхунна, деза на выбор. Кхин сов ду цигахь, хьуна деззиг ду-кх китайцаш. Къахьоьгуш бу-кх ислам. Вай дӀадаккхийча бу боху уьш, бан вайн гӀуллакх деш бу уьш. Без продажи КНР. Без распространения в КНР. Знани, дӀадаьхна элира, ца кхийтара со, AliExpress чохь дан ма дарий, хьалхо. AliExpress для тебя есть, а для китайцев нету. Там не разрешается распространять. В Китае не разрешается. Ну, главное, Сауди Аравия дӀадахьийча, дӀа наха эца йиш ю онлайн тӀехь. И всё. На экспорт дукха дуй? ДӀа беш китайций, саудий шайн бизнес еш бу, вай дукха царна тӀехула дац. Оша дай гӀерташ, синош дӀалуш, Ӏовдал дойла, вай хӀун леладо ца хууш, лелаш ма дара аьлча. Шен дешчий даш, кхечу бацчун хезнарг чӀогӀа хета. ХӀокхахь иштта ма ду аьлча, корто хьа ца лоцу дона. ХӀунда ца лоцу, ца хаьа суна, иштта дӀаволуш хилча. Вуьшта шайн бизнес еш бу, ничего личного. И коврикаш ду-кх цара деш, тӀехь компаш йолуш, силонаш ду цара деш китайцаш. Метта чу язъеш, дуьйцург харц дац хьажа, AliExpress чу. Кхин до того дукха хӀумаш ду цу чохь. Бусалбачу нахана дац цара еш йолу. И до тор Францехь карикатураш расстрелять динарг вуй, и ша ма бу цхьаьна ладоьгӀна арабевлла дуй, герз детта. Ара а ву шайн дагахь дуй. Оха вуй Франци хьан дуй, хӀорш хьалийца беза важа-важа дан деза бу. Уй, я некъал. До Каби хьалха зударшна куьйгаш Ӏуьттуш болу нах хьалийца. Уггар еза меттиг яц и. ХӀунда Ӏуьттуьйту аша зударшна куьйгаш тӀе Ӏуьйдича? ХӀокхахь хӀуъу мегаш ду бохуш, дӀалелаш ма бу цигахь нах. Совца хӀунда ца бохуш, самма еза меттиг яц ши, да аз ма ялаг. До того бегӀо ю-кх цигахь лелош дохьа. Цундела шуьга аьлла-кх, хьо воуьйтур вац, Басхан валахь, хьо кхин валахь. Хьо цига телефон йолчу воуьйтур вац, гаре хьуна лерг юххе тӀара а тоьхна, телефон хьайоккхур ю вегара. Хьо царна топить деш вара хьо. Шайн ахча хилчахьана церан бала бац, хьанна кхин гу а Ӏоьттичий, мича а Ӏоьттичий, тӀулгӀат биччахьана дуй эца. Кхин церан бала болуш, интерес йолуш хӀума дац, веллахь, хӀума а дац, латта дӀахӀуттур ву, цхьа проблема яц, бизнес гал ца яьлча. Кхин чу йо, Басхан. Хьоьга цара шайга забарш йойтур яц хьуна. Хьо царна тӀе волу хьайн нахана дохьа цхьа Ӏамаш дуьйцуш ву хьо. Хьо мел чӀогӀа топить ахь за них дахь, цара хьан чот йийр яц хьуна. Цара догӀу бухкуш болу вай зударий буй, иштта кхетар ду хьуна царна, са зуда хьайнаг хууш вуй хьо. ДӀахаалахь, топить де хьайна. Тоххара хан ю хьуна, йовлакх тӀе тилла, коч тӀе тилла, тӀейогӀа церан. Всё равно чот йийр яц хьуна цара хьан, дӀахаалахь. И пока в категории пайда боцу хӀума ю, да? Пайдан тӀевалар гӀолехь ду цунна, хӀунда аьлча уже кхочуш лаьтта ду на экстремизм. Кхо категори ю цигахь. Пайдан, пайда боцум, зуламе, зуламе тӀевалале, юхавала, Басхан. ХӀинца вайна санна и роликаш царна гуш ма яй, эццахь зудчун куьйгаш Ӏуьттуш даса. ЦӀеллиг цӀа, и стаг хьалаьцна кара а вина, и осуждать веш гина дац цӀеллиг цӀа дуй. Никогда церан бала бац цара, дийр а дац, хӀунда аьлча цара магуьйтуш долу дела. ТӀаккха гуттар а кхин тӀе бахкийта шайна, гуттар а самукъадалийта церан шайна ма луъу. И тӀулг ца Ӏа бичахьана. ХӀунда ца гойту цара, хӀунда ца сацо цара? Массо а Ӏуьргахь камераш ю церан, церан эццахь дӀахӀиттина нах бу церан. Церан бала бац, бала юха тӀаккха. Хьайн гича, хьайн гича муна, хьайн ца теша гӀа вай цигахь. Кругаш ца туьйсуш, эцу юххехь мелла дӀахӀотта Ӏен хьуна, мел дукха хӀума гур ду хьуна, мелла цӀог юххера дӀа а ца волуш, кругаш ца туьйсуш цигахь Ӏен хьо. Метр 10 дехьа а вале, хьуна дукха хӀумаш гур ду хьуна цигахь. Де, хӀун де? Иштта бехамаш ши йоху, эмаш дийца хьуна. Нах ма яц уьш. Ма таппал ду, къоланаш доьшуш ду шу. Цхьа газ ярх чу ян ден цхьана яник аьл. Доккхум аьлла меч. Дала гӀазот, Дала гӀазот къобал дойла, цхьа шийла кхаъ боху. Муха эр ду ца хаьа суна. Халиф хезаш вуй? Багауддин велла бах, Каспецкий ву тезетан хаамаш. Дала ялсмани, уйла, ялсмани айчи ву ала цуьнан. Гури болчу Да будет ему земля бетоном. Да будет ему земля бетоном. Иншаллах, среди тысячи безволосых мальчиков сидит. ХӀаъ, хӀаъ. Ӏаьлла бах. Да пребудет он на берегу райских рек, вместе с ними. Ӏуьллуш ву-кх. Делал даъват, но этот момент даже Аллах субхьанаху ва тааля отправил такого человека в начале 90-х, чтобы он призывал людей к исламу. Он начал свой призыв, делал даъват, где-то 10-11 лет без остановки. Ежедневно. В одном месте диспут, в другом месте лекции. Когда в Дагестане трудно стало, переселился в Чечню. Потом с Чечни уехал за границу, и за границей умер, рахимахуллах. Да примет Аллах субхьанаху ва тааля его джихад, его даъват и его хиджру. Амин, амин, амин. У него есть работы, которые он раньше написал, книги. Аса собар де, собар де. Да переселился в Европу. Аса переселился в Европу боху ду. Афганистан, Бангладеш, Лимпопо. Цига дан дезаш дац иза переселиться. Нохчийчу, Нохчийчу. Нохчийчу хьа а балийна, уьш едда яра, уьш удуго, уьш цхьа нохчий пачхьалкх ю аьлла, едда дӀаяхана йолу мир яц, хьан ялло дац. Уьш ма ду, хӀара суьйлий окху хьа а яьккхина, нохчий ю шаьш аьлла, хьа йохуш, йо хьакхоьчу йолчу бусалба хуьлу нохчий мел долу хӀума бехк деш, цхьа буьйха Ӏадаташ дуй нохчий бохуш, нохчий мотт юьйцуш, хӀара къотӀалгӀа хӀумаш, и ма ду вай дуьйцуш. ХӀорш цхьа а нохчий яц, хӀорш бидӀа йолу суьйлий бохуш, хӀора дийнахь дуьйцуш Ӏаш ма ду вай. ДӀакхаьчча-кх, дац. Виснехь дика дара, цу дитта дика хир вара иза, дӀаяьлла-кх, хьакха. Дисна ша тӀаьхьа кхочур, уьш къахьега ца луш дац, цунна цига Мелла а сиха. Гуреш боцуш ду. Мелла а сиха, по возможности, мгновенно. Цигахь шайн гурешна даӀват деш, шайн лакхе дерг деш, шайн дӀаийр бара уьш нормально. Тысячи дён, да, не тронутый дён, отрок шаьц, как рассыпанный жемчуг. И дакъа ялш болуш, дӀакхаьчча болуш болу. Суьйлий. Неалетти, хутана, блядины конченые. Шайн Дагестанехь проповедь деш, а дунца Дагестанехь дерг ах процент дац Нохчийчохь, дац, проповедь шен оьшуш дац. Делан неӀалт хилийла кхарна. Дагестанехь законно шарипат ю, дӀайоьдуш хьажал, вот это же. Цара бала бац моьтту, внешне бусулба хилча дуй, внутренне дуй цара. Суна ца хезира и, представь, 25, 99-й год, да, 2000-й тӀе таӀийна, да? Вот 25 шара. Кхин суна хаа велла вац, и шуна вели таппа цара дӀатийна Ӏаш валла, да, цара Ӏаш Удугов, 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 Юдери, вилли Ӏаш валла, букъ дац, это. Аса преследовать беш хезий шуна, гӀазкхи Интерполе запрос еш, Удугов, хӀара хӀу яра, хӀара Баговдин, хӀара Шала. ЦӀа ваийтина цомгуш хилий, цӀа ваийтина бохуш, помиловать вина бохуш, цхьа хӀума ма дара хьастагӀа дуьйцуш, дага ца догӀу шуна? Там хьан хетта йохуш ваха? А, Фатхьи боху, ний ду цара цӀа яийтинарг. Фатхьи ю цӀа елларг, цӀа яьлла. ХӀара вуй те? ХӀокху чохь цхьамма элира кхин, стенга вуй хаьий аьлча, иштта цӀа а веана, цӀахь амнистировать йина, цомгуш волуш ву аьлла. ЦӀа веллий те, да? Дагестане Не исключаю, не исключаю. ХӀорш йовде, хӀорш йовде, цига дӀайоьду. 10 шарахь муфти хилла йолу Султан Мирзаев мича вахана дӀа? Моя любовь, и? Моя любовь к дагестанскому народу, это не на словах. Моя любовь. Да, 10 шарахь нохчийн мел волу моллин лекци дӀалуш хилла гонара. Каждый юьртан молла вуй, цуьнга нохчашна хӀун дийца деза лекцеш дӀалуш хилла пришман дог 10 лет. Нохчийн муфти хилла ву-кх. Я вернулся к себе домой. Я дагестанец, я в Дагестане родился, я в Дагестане жил. Моя любовь к дагестанскому народу. Моя любовь, что Багаудин, Гури бу, ялан, да. Да, молланаш суьйлий ю аьлча, молланаш суьйлий ю аьлча, молланаша новкъа хӀунда дохуш ду? Цхьа нохчочо нохчашка бусалба дин ма-дарра дуьйцур ма дац и. Суьйлаш дуьйцур ду, суьйлашна эхь ца хетий вайн гуш ду. Хьадисаш дуьйцур ду, пайхамаран зударий буьйцур бу, пайхамар вуьйцур ву, асхьабаш буьйцур бу. Ну, нохчочо-м буьйцур бац. Я бийца а ма ца буьйцу. Кайф хьанал ден, Дагестанехь хьанал ма цун кайф. Кайф, кайф, хьанал, кайф бохуш. Песенкаш лоькхуш. Багаудин дӀаволла везара под эту песенку. Ва, язъеш ву комментарийш яц, ада. Ада дукха дац, цхьамма язйина, дӀаяьккхина хир ю цара уже, дац. Вай, 4 сахьт ду чу кхоьссина, кадам беш, Костецкий, дац. Вай, къаьхьа де ду-кх, дац, къаьхьа де. Вообще, и дош дац, и кайфовать, это жаргонное слово дац, и наркоманаш цара использовать деш. Обычно садаӀар гӀуллакх дуй, адекватный нах дуй, шайн культурно садаӀа, отдых, кайф олу, наркоманаш яц. Ӏарбойн маттахь ду и кайфа хьанак ахи боху. Кайфа хьанал ахи боху, Ӏарбойн маттахь цхьа дешнаш ду. Кайфа хьалик, по-моему, это вукху муха ду боху ду. Кайфа хьалик боху. Вот так, по кайфу ду, по кайфу, ох, так, по кайфу ду бохуш. Алхьамдулиллах, кайфа, кайфа. Аса, кадам беш саба. Кадам беш саба цхьа велла. Мубарак? Кадам беш язйина саба цхьа велла. Хаттураса. ХӀаъ, кадам беш вара Костецкий, вахана. Костецкий вара кадам беш. ХӀаъ, Костецкий ву кадам беш, вахана, 4 сахьт хьалха чу кхоьссина. Короче, лев Аллаха дар, лев Аллаха на Кавказе, лев Кавказа дар бах. Аз боху, дӀакхелхинарг мила ву аьлла бара аса со курсе вахсийта. И ву-кх, мила ву? Петух. Багаудин. Багаудин вацара? Багаудин вари? Дагавон? А, хӀа, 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 и ву, вуй. А, Багаудин. Мартан тӀехь цхьана шарахь жижигаш деана, юхане дӀа а яхана, ма гӀо шега боху ша Шамилста, ма гӀо хьуна, ткъе ву, аха, дӀа ца йохуш, ца йолу ца, дӀа а яхана, юха спецслужбаша кечъян бина, а. Тхуна тӀелетта аьлла, утка йогӀийта аьлла. Ва, тхо дойуш ду, хьадуьйла, ва, нохчий, Шишан, ца олу хьан, мичахь ду шу? Тхо зударий, тхо насиловать деш ду, лелха а йилхана. Нохчийн къомо одобрять деш доцуш, Масхадовиг вообще хоттуш доцуш, шаьш добровольцы бохам болу нах бац, царна тӀехула на весь мир нас представили как террористов, которые вторглись на ту чужую территорию, типа России ма яри Дагестан. Это. Карамахий, Чабанмахий чубаьхкина нохчий шаьш кхайкхина дац элира-кх юха суьйлаш. Мы их не звали, мы их будем убивать на их же земле бохуш. И ву-кх, и ву бахкхинца. Лев Кавказа дар бахкхи. Петух Кавказ. Петух Кавказ. Багаудин волчу дӀавахара вес хера, яр газ яц. И Лев Кавказа ду бохуш вац. Кваси пиз Европа. Пускай там, шен смети Дагестане дӀавахана, цигахь лев хилийта цунах. Йо, иза хаа ду шуна, дуй, нохчий, тӀекхаьччий, хьо нохчалла тӀехь вуй, я Ӏарбойн ма тӀехь вуй, хаттар до я. Вуй иза. Один из главных виновников вайн тӀехь хӀара долу, хӀара гӀуллакх ду, и со тӀом баьлла. Француз. Француз. Один из главных виновников вайн тӀехь хӀара со тӀом баьлла, вайн тӀехь дина долу хӀума дуй, хӀинца тахана вайн тӀе хӀоьттина долу хьал. Оцу юкъахь ву-кх и стаг. ТӀаккха. Яра Манабровда хӀинца Европе вац. Почему он в Европе находится? Ну, Костецкий, и мичахь ву вообще-то? Не, не, Костецкий ца боху. И Манабровда вац, вара мила вай дон. То ли гӀалгӀай, то ли нохчи ву бохуш вац. Мила ву? Мила ву иза? То ли гӀалгӀай, то ли нохчи ву. Белокуровый. Белокуровый? Белокуровый? Да, да, да. Мичахь ву? Польша ю, ублюдок. Польша ву, Польша ву. ХӀара бӀаьста дӀаяллалц кхин вац шуна, бӀаьста со гӀур ву цига. Ас ара тосуьйтур ду и къахьпа. Иностранный агент вуьйцу, иностранный агент, производственный вуьйцу. Да, да, да. Типа иностранный агент. Хьан яйтан агент ма ю, гӀаьскхи агент ма ю, 100%. Шайн гӀаьскхи бахча дӀавахийта веза. Дала мукъ лахь, хӀара тӀаьхьара йиш ду-кх цунна Европехь. ХӀо бӀаьста со цига кхача, ас цигара ара воккхуш ву. Я вперёд ногами, я шен ваккха ма веза, шен процедураш дӀа ара воккхур ву цаьрга. Полякаш расследование дика йоцуш тера ду, Халиф. Къамел дац, чӀогӀа, чӀогӀа дика спецслужбаш ю, Дела, юха вообще цхьанне а цӀог ца сехка, дуьйцу ловза а ца бо. ХӀокхо дийцинарг шадерг охьадуьллур ду ас, хьажал, хӀара а боху, хӀара а боху. Шу кефираш ден, шу махкахь вообще Ӏайш ю, хӀара а, любой нохчи, шу-м хӀун дуьйцу аша, нохчи, гӀалгӀай, къоман полный традицияш дӀайохур ю ша. Иштта нохчи сотнями тысяч нохчи бала беза бохуш, хӀара призыв шаре хӀокхо йина. Шадерг перевод дийр ю вай, вай вежарий кефираш полякашна. ХӀинца ас полякашна расследование хӀинца ас минут 15 чу воху со, кечйина. Мегар. Ну, бӀаьста круизе гӀур ву со. Ошо гӀур ву со полякаш, вежарий болчу. ХӀора шаьш дӀасовцу дагахь яц, котамаш цхьамма совцу ца яхь. ХӀун дийр ду цунна? Совцор ю-кх тӀаккха. Шуьга хаза баьхча шу ца кхийти? Халиф, вайгара хӀара хала дӀадаьлла, вай йоккхур, гасу йоккхур, паччахь вуьту тӀехьа хила дезаш ду вай. Любой вопрос тӀехь дуй, вай йоккхур, Ӏедал тӀехьа хила дезаш ду. Ӏала эккха уьш дац. Вай нохчий уже тӀом бина девлла веза, йо. На коленях можно, вай, полномасштабный, да. Чу кхетий гӀаьскхиш, тӀаккха можно, дуй. А так, да. Сразу закон дуй, хӀокхуьнан хьал детташ, вуьйза, хӀокхуьнан Ӏедалхьа хьалха кхуьуш хӀума дан деза вай. Иштта вай уже тӀом бина девлла вай, всё. ТӀом вай цкъа а бечара соьца дац, идеологически тӀом бу коьртаниг. Хьан къоман кӀентий, мехкарий хила деза хьуна хьоьца а, хьан тыл ца хилча, хьо дӀагӀертарх пайда бац танк санна. Это, хьан букъ ларбеш, хьан къам хила дезаш ду. ХӀора а йоӀ, кӀант, воккханиг, жиманиг, хьо нийса хӀуманна тӀехь хила веза, цундела уьш хьайца хилийта. Уьш хьан хача эвлеш, ваха а хойшина, цаццан хьан. Уьш нохчийн къоман сий дойуш буй? Нохчийн къоман сий дойуш хьан ду шу? Ваьш цӀа лехьа дехьа а лечкъина, лаьхьана дехьа а лечкъина. Муз-Мухьаммад вирде дирзина. Хача эвлеш. ДӀа шайн ден дакъа. Шу ду нохчийн хӀума дийца векалш. Адам, чохь гулъелла петушня яра-кх цхьа совцо беза хӀуъа дина бохуш. ХӀара петух совцо еза ма ца олу кхара цхьаммо. Я так думаю, что я тогда тебя осудил в том, что ты осуждаешь чеченок за то, что они ХӀинца, хӀинца. И петух, конюха, петух. Да, Султан, мне это не интересно абсолютно. Ой, не, не, суна ду интересно. Ахь со обвинять вина, ас нийса хьехам ца бо аьлла. Суна харц хета хьуна делахь. Ну, я щас не буду, мы не будем. Хета хьуна харц? Ас хьоьга элира кхин хӀинца юх-юх дийца деза те. Я ж. Ой, ахь суна жоп ца дала, бух ца бала, бо ахь со харц, мича хӀуманна тӀе хета? Ас хьоьга бо. Хьажа ас позиция. Мы должны судить по исламу, а не по чеченским адатам. Суна чеченские, ингушские адаташ дуй, бусалба дин сравнить дича, хьоккхал мах ца хета хьуна. Хьаккхан иштта. Но хьо, значит, динан дуьхьал волуш ву хьо. Динан дуьхьал волуш ву хьо. Бусалба дина цхьа пункт дӀа ца яккха, и долу Ӏадаташ хьаккхан дӀадохур дара ас. И цхьа пункт, и нус йолчу, шича йолчу накха баар дӀа ца даккха дӀадохур дарий аша, хьайн ден докъа йогӀу ублюдок йогӀург? А? Ну, ваша велча, вешин зуда яло мегаш долу, и хӀума дӀа ца даккха дӀадаха йоллий, но нохчий, гӀалгӀай Ӏадаташ ду, Ӏедал дарий дам. Мила йогӀу, Белаки, и цхьа тӀаьхьарий хача элла аьттаг, цу тӀекхача, цо дӀабошур бу, ай, боьрш боцу головка бац, я керчош долу цӀацкъамаш тӀе морца а морчаш. Хьан тӀе дӀаяьлла, ублюдок. Хьо санна къотӀойна хӀуманиг дӀадохуьйтуш волуш веками хьан догӀур ма дацара уьш. Хьо санна йолуш шнырриг уьш дӀадахалуш хилча, уьш шуьга дӀасатоьттича хилча, шу ловзадойтуш, и гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуй, нохчий, гӀалгӀай леллехьарий. Хьо санна йолу петух ву уьш дӀадохуш хилча, цара хӀума а дисна а хир дацара. ДӀа шу евр ю. Шу ю иштта нохчий, гӀалгӀай мотт буьйцу тхуна юкъаерзина йолу къотӀалгӀайн хӀумаш яц, оха шу йохур ю дӀа, иза къомаш юкъара. Дера йогӀур ю-кх. Дукха гина, хьо санна петушна дукха гина тхуна. Тергар ца бича, Сири дӀа а бахана, тӀе кӀелахь. Би лийр хир бу кхуш, дуй. Ӏад бича бохуча, дуй. Ӏовдал нах хӀетта, Ӏовдалская смерть. Яра араваккхар ву ма аьлла, сразу в России иноагент ма во цара цунах. Объявлять ма во цара. Яра цай белла ву сразу видно ма дуй. Иноагентом объявили, это значит, что из белла ву цара. Ара ца ваккхийта лелаш хӀумаш ду уьш. Там небезопасно, зика араваккха, небезопасно ду цунна аьлла дац и, цунна цу бух балеш. Дела, и бекъа хӀумаш. Иноагентам ца. Я, вистхила, тӀаьхьа хезира. Шаьш муьлш бу юкъа ца хууш бу, хӀара санна ден ваӀахойш вайн. Вай хӀума ден, хӀума дац хьаккхана дӀадоккхур дуй. Я важа а дац дойш, шена шнырш а ма яра. Цхьа хӀума дойш яц хӀара. Оцара деш долу къамел, оцо деш долу цуьнга къамелаш дойтуш лелаш хьан хача элаш. Ош хьенан хьан хӀу гайта бохку. Хьаш мила сацо бохку. Хьош хӀу йо вообще? Аш муьлш ю хьажан дац уьш, шо полный Интерпол дӀачуеллийша хӀумаш ю. Я ши. ХӀара нах шу къомана а, шу пачхьалкхана а кхераме бу шуна уьш. Кхана Ӏуьйранна уьш нохчий ду бохур делахь, уьш нохчий бац шуна, нах совцабе, дӀабала беза-кх. Нет, бога, иноагентом объявила Россия, значит, иноагентом. Шайн белла ара ца ваккхий цигара деш ма дуй цара, иноагентом объявляет, как будто он царна кхераме волуш санна. Церан болх беш ма вуй иза. Иноагентом объявили, это уж ара ца ваккхийта лелаш хӀумаш ду шуна уьш. Белокиев, хӀунда иноагентом объявить? Царна оьшург дуьйцуш ма ву яра. Молодёжь панталыги забивать еш лелаш йолу гайшан ву. Может быть, да, хуй, за иноагент ву баьхна, шаьш подготовить это агент. А чу хета цигахь, чтобы он остался, и данные хьада, да, чтоб там разведочные действия вёл. Чтоб для них они объявили врагом, чтоб его Европа не выслала на их территорию. Да, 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 да. Хьалаца массо хороший русский наш бац, хьалатиша, массо хороший русский наш бац. Массо хороший русский наш бу, уьш иноагенташ бу шуна объявить. Цигара ара ца багӀийта. Цигара ара ца багӀийта, лелаш хӀума догӀу, массо хороший русский. Мы же насквозь видим же. Эфиром яц Пхьармати, Салафи. Пока суна хууш яц. Может, объявит кто. У Салафу шен чукъасна видео, да, бух яза, внимание государственных структур западных стран, Европы, Америки, Канады, Австралии. Предлагается аудиозапись разговоров. Хьалхьинца вай ладуьйтина запись елица мувахьидчу. И чукъасна уже. Госдеп работает. Дела, я-то не удивлюсь, цигахь бала вац. Ассоциация волуш. И волчу хьошалла ца лош, да, виса вац. Цунах кара бу аша бича. Трампе чай муйш, аш гахь цаьрца вац ма? Дела, Сан хулийта вори, бадаг иза. Иштта валаричи юха, хилари. Масаги. Хорошо. Цхьа хаза ло со цо олуш. Хечи эр олий ду. Йолуш дан буьйлабелча, йохуш йолу цӀе ду, хечи эр олий. Дика хьосте, хьосте, боя. Малой. Дуй эца дохуш долу хӀума дац. Иштта тхан дас алара, иштта хӀума дац. И хечи эр олий. ХӀунда аьлча и пайда боцчу къамелаш хӀунда ваха бохург дуй? И цхьа изворачиваться дан волавелла гамаг вай цунна, иштта хьийзо волавай. ТӀаккха иштта стагца цхьа муха эр дона, хаза гӀиллакхехь къамел да ма ца лахьой. Цхьа иштта хьийзаш дуй? Мел йо агӀор ахь цунна тӀехь, цунах тарвелла хьан къамел дойла яц цхьа. Цунах тарвелла нормально стаге къамел ца дало цхьа. Действительно, хечи эр ю цхьа, хьала дӀахӀокху кхийсалуш, дӀакхийсалуш, схьакхийсалуш, ахь цунна иштта цунах тар ца вала, эй, накъост, эй, хечи эр ца алахь, ахь цунна кхин хӀун эр? Цунах тарвелла, цунна цӀе диалог ян гӀерташ, иштта борш воцучу ваьлла хьан йойла ма даций, хьуна го хьуна Дела, хьо кхуза къамел муха дийр ду те хӀара? ХӀара цхьа къамел дан хӀумма яц цара-м, олий. ХӀинца вай дайша ма лелийна, и хӀара лелийна, важа лелийна, и мел долу агӀор кхин алум ца хилча, и дин боьха дуйг доказать, тӀаккха вай дайша ма лелийна, и олий дац цхьа хӀума ала гӀерти. Дац иштта тӀаккха эца, йой, хечи эр ца алахь, цунна хӀун эр ду? Вай дайша ца лелийна, иштта дуй хууш, иштта довза дойш. Вай дайша лелийна, наги кхара дуьйцу деггина тайп-тайпа хӀумаш ду, башха хӀумаш ду. Вай дайша хӀун лелийна хууш хӀума ма яц цара, я вай дайша лелийнарг лелор долуш хӀума ма яц цара. Я дайша цхьа и мел йолу изворачиваться деш дац. Стаг хила ца гӀерташ дуй? Вай дайша лелийнарг лело хӀара. Вай дайша лелийна, вай дайша шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, мел ду-м лелийна-кх, хӀара гӀиллакх хьоьхха лела гӀерташ ю хӀара. Борш йоцурш нис хечи эр и олуш дуй, и цхьа цу болу, но и чӀогӀа олуш дош дуй цо. Нис, царна дохуш долу дош. Ветеран, марша вогӀур. ХӀинца-м более терпимый хилла вайн, хьалха чӀогӀа дӀахоьцура цо. ХӀинца и вай дехарш дина дац, даже им корректно дара къамел аьлла. Сейчас нормально он разговаривает. Да, цхьа цуман тӀехь юха ваьлча дика хир ду, хӀунда аьлча вайн плюс дац. Но и болх беш ду, ахьа ма аллара, цхьа цума иштта юха ваьлча дика хир ду. Но иза-м цаьрга нийса олий хаьара суна, и дош дуй, дохуш. И ца аьлчи царна и дохуш дуй, дош, даже хийла хӀума ца олуш, Ӏад Ӏа йиш йолуш ву царна дохуш долу хӀума дац. Ала, чо дӀаяздина дара цо просто, рим адамаш кхетар долчу маттахь дуьйцуш царна. И совдаьккхина. И хӀума дацара просто вайн хаза ирча дара уьш. Чохь долу. Я дерг ду-кх иза. И муха дуьйцур ду, адам кхето ца деза. Маца Абакума аьлла, шозза-кхузза ца аьлча, ша кхетар ма ца кхетар, юха бохург ду. Адам дӀакхеталц дӀаала деза-кх. Иштта аьлла, вуьшта аьлла. Шен луъург дуьйцуш Ӏаш бац, шен хӀун ду а ца хууш. Ледара лелаш волха, шен цӀарах лела веза. И къоман тӀе а ца тоьттуш, хьайгара ледара хӀума дуьйлуш далахь, хьайн цӀарах дӀалела. Но хьайн цӀарах ледара ма лела, хӀунда аьлча хьо нохчи ву аьлла эр долуш ду. Бусулба ву аьлла эр дац. Цхьа миллиард, ах миллиард а хьо нохчий пайда боцуш даьлча ду, Бангладешехь болчу аьлла эр дац и. Нохчашна эр ду и. Бусулба нахана эр дац, хӀунда Бангладешехь бу бусулба нах. Царна и кхочур дац, хьан нохчий ледара лелар, и нохчашна эр ду. ТӀаккха и хьайн ледара лелар, и хьайна кхин Ӏалуш вац, хьо ледара ца лелча, Ӏалуш вац. Цхьаволу стаг ледара ца лелча, Ӏа ца ло-кх, Ӏалуш вац. Нохчашна тӀе а ца кхоччуш, хьайн цӀарах лела, но хьайн дика хӀума далахь, хьайн къоман цӀе яккхуьйтуш лела. Ледара хӀумаш хьайна тӀехь дита, нахана нехаш дӀа а ца хьоькхуш. Кхеташ болу нах шен къоман ойла еш болу цара, ойла еш дог лозучара, шен хӀун леладо хьоьжуш, шен къомана цӀе ларйо. Гезарша шен цӀе ларъян нах ца хуьлу. Амма хьо къоман цӀе бехк, шен цӀе ларъян нах ца хуьлу, гезари юй. Ца оьшу къоман тӀе. Амма мохь таӀо гӀерта, цхьанах дӀахьажо гӀерта бац. Ца оьшу. Хьан вала, хьо дӀаву. Нах дӀахьежо ца гӀерташ дуй. ТӀаккха хьо цига мел Ӏа хуур ду вайна, хьан вогӀу ца вогӀу а хуур ду вайна. Ветеран, марша вогӀийла, суьйре дика хуьлда. Марша вогӀийла, мел. Массо а марша догӀийла шу. ХӀинца и тема яц, теми тӀехь тийцалца, цхьа муха ду хӀинца халифо ма-аллара дац, хӀинца и накъоста цхьана агӀо дац, гуш ваккха везаш ву иза, цхьа агӀо е езаш ю. ХӀинца ойла еш Ӏаш вара со хӀинца, Германехь бу вай, Францехь бу вай, Швецехь бу вай, и блогерш бу бохуш болу. И нах бац, и вайна хӀумаш дуьйцуш, вай къоман хӀумаш дуьйцуш, даже церан Ӏедална хӀумаш дуьйцуш. ХӀинца цигахь долу Ӏедало цара хӀинца вайга, например, вай баккха иштта харцонаш юьйцуш вара стаг аьлла дац. Я кхечу агӀо боху вай. Цара, эца Ӏедало эр дац вайга. Шу дац шайн хӀуманна бала кхача дезаш, шу дац нохчийн диаспора яц шу, аша хӀунда ца ло заявлени, аша шу ма ду и, тхан ма дац и бала кхача дезаш. Вайга эр дац цара и, наоборот, вайга эр дац цара, шу бала хӀунда ца кхочу, аша и нах иштта заявлени делча, хьан кхидӀа дийр ду шуна аьлла, эр дац цара, эца Ӏедало вайга эр дац и, и нах иштта аша дӀа хӀунда лелуьйту аша уьш аьлла. Эца Ӏедало эр дац вайга, шу бала кхача ца безара, шайн къоман бала хила безаш бац шу аьлла. Иштта эр дац цара вайга. Эр ду аьлла хета суна эца Ӏедало. Цхьа вай, муха эр ду иза, цхьа бала а болуш арадевлла хилча дац, и нах буй, уьш юккъехь лелаш бу, хьажал кхара хӀара а дуьйцу, хӀара а дуьйцу, важа а дуьйцу бохуш цхьа. Вай бац и бала кхача безаш, эца Ӏедале дӀакхачо дезаш дац, хӀара нах совцо беза, Басхан валахь, Тумсо валахь, хӀунех динарг валахь, хӀара валахь, важа валахь, и ша берш а дац. Вай и бала кхочуш ца хилча, церан хӀун бала кхочур бу бохург дара сан, дац. Наоборот, царна хаийта ца деза вай бала кхочуш дуй, цу хӀуманна тӀехь цхьа агӀо е ца еза царна. Вахархо, хьажалахь, вай даиман эцунна тӀехь гӀазкхаша латтийна хьуна, нохчаша шена тӀехь мел таӀзар латтадахь, моттор баций, заявлени яздийр даций бохуш. И Ӏовдал хӀумаш дӀадаха деза вайна юкъера. Они этим пользуются. Жимма мала гелваьлли, иди сюда за ноздри, дӀа а вахана, оьшуш дерг. ХӀинца аса и эр ду моьттуш вацара со, хӀинца бен. Аса и олуш дац, цкъа а хийла ницкъ хилла-кх суна, мел хӀуъа хилчи дуй, цкъа а Ӏедале вер вац бохуш. Ӏедале а волуш, уже цивилизаци хила езаш ю вайна юкъахь. Цундела иштта цхьа хьаяьлла йолу газ юй, хӀокхо хӀара а боху шуна, хӀара а боху шуна аьлла дац, гучубаха безаш нах бу уьш. Иначе вот так будут ездить на нас. Чеченцев можно бить, он никогда не напишет заявление, боху, хӀун ду? Не, сколько можно, да, вся, им всё можно, а нам нельзя. Вай гуттар яхье долуш ду, вай яхье вайгахь е ю къамел дац. А по-другому как с ними бороться, дац? Цхьа агӀо ма яц, цхьа гӀадамал ма. И ма ду ас боху, вахархо, хийла цхьанна лерг догӀун ду тӀаьрта йохуш, я бак корта йохуш, дац, хийла ахча луш, и замазывать деш, лелла-кх со. Потому что вукхара заявление яздора, надо было это. Вай дан деза, вай нийса дан деза, вай мотт бетташ лела дезаш дац. Хилли инцидент, административный, нахана юкъахь, всё, это статья и так далее. Надо тоже уже быть цивилизованным. И ду ас бохург, цхьа а эхь дац кхузахь. ХӀинца охьаховшан нохчийн цӀарах къамелаш деш йолу и хӀуттучаш юй, нах Ӏеха а беш, кегий нах вообще не окрепшие умы они отравляют. Сири бу, уьш кхана Бангладеше бохуьйтур бу. Уьш ма-барра дӀабийца безаш. ХӀинца Белкиев хьастагӀа ду иза. Короче, призывать деш дац, тысячами охьабахка беза нохчий дац, надо бара, короче, тӀом баккха безий бохуш, движение ву-кх и дац, хьастагӀа дуьйцуш ву-кх и. Эцу халифе юй хаьа суна, цуьнан хир юй хаьа суна, дӀайиллина дац. И дӀа а гойтуш дац, хьажал хӀокхо хӀара дина. ХӀинца тахана ву хӀара, хӀун яздина, нохчий, гӀалгӀай цхьа Ӏадат сохранить ца дан, ша долу Ӏадат дӀадоккхур дара ша, бусулба динийн хӀума сохранить дан бохуш дац. ТӀаккха и нах а дац, тахана лелаш бу, дӀогахь берш бу, воккхахь берш бу, иштта. ТӀаккха им всё можно, а что нам, нельзя, что ли, дац? Наоборот, дац, подход хила ма езара, хила еза, эс Ӏедало эр ду-кх, вайга эр ду-кх цара, дац. Шу дац шайн къоман бала болуш дац шу, аша хӀун заявление хӀунда ца ло аша, шайн хӀума нис хӀунда ца до аша, хӀума гуттара шу ма дац, цхьа а хӀуманна бала болуш а дац, аьлла эр дац цара, эс Ӏедало, любой Ӏедало эр ду-кх и, дац, суьйга хаьттича эр ду, и хаам хаьа цунна, точно, ну, эр ду аьлла-м хета цунна, дагахь хир ду аьлла хета, шайн бала балахьара, шу чеченский диаспора хӀума яц шу, хьало заявление, чуло, дац, шайн цхьа агӀо яц шу, давай, шайн подпись йолуш, дац, шайн заявление хӀума хьачу да. ТӀаккха хӀинца и, ага, ты стукачество, и хӀун, какое стукачество? Давно дӀадаьлла и хӀума дац кхара, вайн тӀехь айла даьккхина кхара, дац. Они издеваются, вообще беш бац уьш вайх, дац. Беш а бац ялна, хӀорш дӀалоьлуьйтуш бу вай, лелийта беш бац уьш, дац. Вай Европе Ӏаш дуй, ду, будьте добры, дац, по европейским законам чекхдовла ца деза вай, дера деза, дезний хьам, дац. Да, и цхьа, хӀуй, настолько, дац, колхозникаш хила ма ца дезий вай, цунаш тӀехь, дац, мелла хила ма дезий хӀуманна тӀехь кхуьуш, развитый, тӀаккха и политический деятельш бу бохуш, лелаш берш, вообще, дац. Уьш а бу тӀаккха подряд дӀа чу бахийта безаш, дац, заявленеш язъеш, да, хьавоьлла хьо, дӀогахь волу молла, хӀокхахь волу молла, хӀара а ву шуна, хӀара а ву шуна бохуш, дац. Иштта цхьа дац, и топить уьш ца бахь, дац, хӀу вай цаьрца тӀом бийр бу, хӀу тӀом бийр бу, зачем нам надо? Оьшуш ма дац, Европе Ӏаш дуй, ду, дац, Европе Ӏаш хилча, дац, церан законаш царна Ӏа деза соблюдать, да, деза дац, цара ларам бина, ну, факт, цара шаьш эр ду-кх иза, дац, аша хӀумма а кего оьшуш дац иза, ну, шаьш шайн къоман бала балахь дац, оха заявление лойш, а дальше мы разберёмся. Хьаялдеш, доказательства хӀума хьагайтийша аьлча хьани, они сами разберутся, да, заявление поступило, они должны работать. Они будут работать, ещё как будут. А так, если мы, цаьрца стукачество, и хӀара дуй бохуш, а дац, это прошло уже, дац, ой, 16 веке ма дац, ой, 17 веке, дац, 21 век, масийтта веке издеваться ца дина кхара, дац, хӀорш ю-кх шайга стукач, хӀорш царна болх беш бу хӀорш, дац, и дан ма-дарра дӀалело деза-кх, кхара царна церан ихними методами, дац, дӀабахийта беза-кх, сюда иди. Ну, тахана эсса кхаьчча-кх со, вахархо, хьуна бакъдерг дийцалахь. Хьалха я это осуждал, вот именно тахана дуьххьара аьлла-кх аса. Иштта ме хьуьлла Масхадов Асланан кӀант Анзора байракхина лелара, я хьахийна волу Белокиев. Массанхьа шен хӀу ю иза, шен аккаунт раскачивать еш. Но это чёрт с ним. Главный вопрос, который ты сейчас затронул и сказал, это очень главный момент. Вай, нас не надо на чеченца брать. Мы должны именно цивилизованным путём. Нагахь санна цхьа угроза елахь, цхьа хӀума делахь, цуьнца леташ, цунна етташ, цунна урс тоьхний, тапча тоьхний, и хӀумаш лело оьшуш дац. Хьаеаний гара цхьа тешам бехк бу. Нагахь санна и тӀелетта вацахь, эс Ӏедалиг къамел дош, дӀайилийта газа набахти, А цигахь уже конкретно дӀай-схьай телефон тухуш, массанхьа. Листок, ручка эцна лела веза, веза, ручка, листок эцна лела веза, уй. Ручки, листок ца бац, ты прекрасно, Борз, понял. Сан характер царна, я всё время рассчитываю на месте, любой ногой. Я вообще говорю, что надо от этого отойти немножко. Ну, нагахь санна уже коча веана, тӀаккха ваккхаге еза. А касаемо... Стречку язде мегаш ду, стречку. Ты сейчас меня веселишь. Къамеле ла ца доьгӀнера суна даьлча, хӀун яра ца хаьа суна, ас хӀинца со кхуза гирбан, я ва суьйдерш, стаг хьавеаний. Цуьнга конкретно къамел ма дай стаге дан дезаш. ХӀунда аьлча и конкретно вац, цунна неӀ хӀун бу хаа сабар делла аьлла. Хьо мичара ву? Ша Нохчийчуьра ву-кх. Ткъа кхузе тхоьга гӀо хӀунда доьхуш ду ахь аьлла. ГӀо деха веана ма вай, шена гӀо дахьара, цӀахь дика дацара, кхераме дара цхьа хӀума аьлла. Хьо таг волу ахь ма дара хьан дуьйцу-кх ас, дийцинарх ма дара. Суна сайн цӀахь иштта дара, ва дара, цхьа пичча дӀадийцинарх ас. Но ас вилет ца дина. ТӀаккха хьо хьайн Нохчийчохь бала беш веана вуй, хьо Нохчийчуьра бала беш веана со. ТӀаккха хьо хьавеача, хьайн Нохчийчун бала хилахь, хьо кхин веана бусулба дин даржо ца гӀерташ. ХӀора ша тӀе а лацийта, бусулба дин даржо. Нохчийчу бала буьйцуш бац. Эцу юккъе нохчий Ӏуьтту кхаьрга бусулба ду. Не, хьо хӀун проблема? Нохчийчуьра проблема, хьо 1,5 миллиард нехан проблема решить де веана ву, кхузе веана бусулба дин дийца хуьтту кхуш мел вега. Сабар де, хӀун ду? Хьо нохчи вац, хьайн проблема хӀунда ца юьйцу, хьайн къоман проблема? ХӀай, хӀокхе хьан вай гӀиллакхаш ца оьшу, важа ца оьшу, вай дин лелор ду, хӀара лелор ду, вай. Хьо ву-кх уже нохча дуьхьал, нохча вахтаӀош. Хьо санна волу таг вахтаӀор волуш ву-кх хьо. Хьо санна и вахтаӀор волуш вац аьлла дац, уже хьо ву-кх и кийча вахтаӀо. Хьо вахтаӀийна бохуш ву, но хьайн кадалахь хьо санна волу нохчи вуй, хьо санна Ӏарби махкахь вахта ца теӀар, вахтаӀор волуш ву хьо. Права человека хьо ву нарушать дийр долуш. Кхуза хьан а йо, дин даржо гӀерташ. Ах, цундела ларам бац вай. Вай цхьа а диаспора яц, цхьа а ма яц, хьалха нохчий диаспораш яра, жамаӀаташ яцара. Диаспораш яра нохчий хьалха. Россехь мел ю меттехь жамаӀаташ яцара. Нохчий ламазаш дан гӀовш бетталуш бацара. И диаспорашкахь бецӀа, я ламазаш деш бацара. Хууш ма ду вайна. ГӀовш кхетче тоьлла тӀехь, даже шайн аккуратно ма лардош, гӀовш бетталуш барий нах. Кхузе а вой, бусулба дин даржо хӀутту хьо. Юха со дӀа цӀа хьажош вуй, хӀара дуй, важа дуй, хьажор ву дера, хьо вохуш нийса ма ца веана, ахь дийцинарг, ахь лелорг. Конечно, немцашна ахь дуьйцу зуламаш дезар дац. Кхузе а веана, жамаӀате, шариӀат бохуш. Кхузе а веана ма ца дуьйцу шариӀат. Швеце вахана а ца дуьйцу, Германе веана а ца дуьйцу шариӀат, хӀокхуьнгара гӀо де баьхна. Вахи. Хьо вахьшуьга Нохчийчуьра хьан ма веана, хьо нохчи вуй хаьа, нохчий проблема. Нохчий иштта ду-кх тхан хӀара, тхан маьршо яра хӀума а дара. Даже бусулба дино ю-кх нохчий маьршо. Цо йойуш ю-кх. Хьо вахьа ма таӀа, Ӏарби махка а вирзина. Эца гӀазкхаша, эца бусулба дино и дийцахь, эца дино ма ю вай маьрша дӀайоккхуш. Яц аьлла, эца вай бахку, дуьйцуш дац вай, эца и фатхи бо, эца газа. Шайн гӀиллакхаш ма леладе, хӀара манахь вахьа, эца хьан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ма леладе бохуш. Хьан маьршо дӀайоккхуш ма бу и дин. И дийцахь, дуьйцур дац. Кхузе а веана, джихад ди, шариӀат, тари важи боху. ЦӀа хьажо еза-кх хьо газа. Бакъдерг аьлча, хьо хӀара гезарим цӀахь а яцара оьшу, хӀунда аьлча хьо и бичаш бетташ, и Нохчийчоь бех ца йитта дуй. Суна ас хийла и гӀазкхи цӀахь болчеран алара-кх ас. Хьо цхьана ян ницчул эзар гӀазкхи воккхучохь, кхин хӀума ца хилча эццал боьхалш етташ, вай махка бех беш бу-кх цара. Эти шу. Кхузе а еана, дин дийца хуьтту. Хьо кхуза йогӀуш, хьо хӀунда еана, хьо муха еана, а? Ас цхьа ловза ца еш дӀахьажор ю, сабар дел, ахь дуьйцург, ахь лелорг цхьаьна ца до. А хӀокху хьан йогӀу жима хан аьлча, вай, аккха, тӀе а лоцу, цхьа а лоцу, аккха, дин дийца хуьтту-кх. Кхетий, хьо дин аьлла ву, хьан махка гӀазкхи карахь ма бу. Хьо цӀахь а эца маьждигаш дина цара вахтаӀийна ма ву. Ахь кхин хӀумаш хӀунда дуьйцу? Дуьненан дин даржо хӀунда гӀерто, хьайн махкахь Ӏан йиш ца хилла? Ну, хӀара дукхахболу нах-м шайн цӀахь, муха дона, цхьана йоман проблемаш йолуш хьан оьхуш бац цхьаболу нах. Гуш бу уьш. ТӀаьхьа шига вахьа цо деш долу къамел, цунна цхьа а цӀахь проблема ца хиллий гуш ду-кх цо. Цуьнан коьрта чохь и яц ца проблема, аккха цунна ца хилла, кхуза хьан веачий цо и проблема юьйцуш вац-кх цхьа а. ХӀинца аса и къамел деш волчу йоккха раз, хӀокху стага цӀахь цхьа а проблема ца хиллий го суна. Просто кхуза аьтта ду, кхуза кхаба кхобу, доьзал кхобур бу шен хьан оьхуш. ЦӀахь шен къоман бала болуш, проблемаш йолу нах бац шен къоманца, шен цхьа бала а хилла хьан бохуш болуш нах кӀезиг бу. А уьш доккхахь маьрша дуьхьар ду аьлла. Ахча а ло, кхаба кхобу аьлла. А проблема елахьара, динца, хӀуманца ду Афганистане. Афганистанехь маса нохчи хир ву те, бах ас. Мавританехь маса нохчи хир ву те? Суданехь маса нохчи хир ву те? Хьажа, церан и конституци тӀелаьцна долу ду, церан шариат лаьцна. Цига дӀадаха дезаш ду вай. Это их уггар подходить деш ду аьлла. ХӀара мажош еш дуй, сан маж яцара. Афганистанехь маж цхьа дӀа ца йоьшуьйту, яххьара тӀе а вой, полицейс маж хӀунда еш, хӀунда йолу? А кхузе а веана маж лелош. Вай маж лело езаче ву ахь. Кхузе а веана бусулба дин дийца ца деза. Бусулбанех бала болуш ву ша. Хьо нийса ца веана, не в ту дверь зашёл, не по тому адресу. Яхь ца хилар бац иза. А нохчи ю аьлла хӀара гезарш дуй. Суна хьо стаг хетар ву, хьо бусулба дин дуьйцуш ву йо, бала а болуш, делахь Суданехь ваша къамел деш волу, хӀей Афганистанера къамел деш волу суна хазахетар. Цара хьайна луш йолу пособи, Суданехь хьайна луш долу пособи, хьан доьзал хьо церан пособи тӀехь Ӏаш волуш дуй, церан квартира елла, церан лагерехь волахь. Кхузе а веана, кхерниг юуш ца дуьйцуш. Церан луш йолчу Афганистанехь хьайна мел пособи ло хьажа, Суданехь, Алжирехь, мел хьажахь, Пакистанехь, хьо тӀе а лаьцна, хьо мел кхобу, хьо бусулба церан ваша ма ву. Бангладешехь, Пакистанехь, хьан вежарий ма бу уьш, хьан вежарш волчу а вай, хьан вежарш хьайна хӀун ду хьажахь? ХӀорш мостагӀий бу бохуш, хӀорш кафирш бу, хӀара бу бохуш, хӀокху а веана, кхерниг юуш, тхуна хьехамаш ма бехьа. Яхь юй, и дин ша иштта, и гуш ма ду, и дин, и шу санна ма ду и дин, а? И шаьш санна долу долу лелош дай аша дин. Аса-м и боьха дуй хи дитинера. А шуна и шайна как раз шуна подходить деш дуй, шу дин дуй. Шуна хӀуъу мегаш дуй, динехь мегаш ду, цо цхьа а запретить дина дац. И Магомеда ца дина цхьа а. Цо лелийнарг гуш ду вай. И хиъча аса дитина хӀара боьхалла ю хӀара аьлла дуй. А шуна мегаш ду, это ваш шу дин дуй. Шуна ямартло мега, теш бехк мега, шуна хӀуъу мегаш ду. ХӀунда аьлча шу кхуно, Дела хьастийча шу ялсамане гӀур ву шу. Ахьа хӀуъ леличи, дино бах хӀуъ леличи лечена ахьа иштта. Деле дехча, Дела цхьаъ вича ялсамане гӀур ву бах. Шуна ялсамане дахча мегаш ду шу. И дош аьлла дуй. И хьехамаш хеза ду вай. Ахьа хӀуъ лелийнехь кхуно лечена. Иштта дохко а ваьлла. Дела цхьаъ вича дуй. Ма нормально хӀума дуй. ЙогӀу хӀума ду. Конечно, хьанна дезар ду. Делахь ца деза. ХӀокхара олу-кх вай дайша ца лелийна. Ца лелийна, муьлха дайша буьйцуш? Вай дай дайша-м ца лелийна, вай дайша лелийна, но вай дайша и дин дойуш дацара. Вайна хууш ма ду. Суна-м хаьа тхайн дена ца довзарий, кхечарна ца довзарий. Вообще ца довзара. Вай дайша де. Царна-м шайн и ламаз, марха ца хуу и лелийна цара, но кхидӀа нохчийн гӀиллакхаш лелийна цара. Церан дайша, вообще уьш, вай дай дайша бусулба хилла а бац, я хӀорш а бацара, леларца бац. ХӀокхара кхин аьлла ма ца и олу-кх. Делахь ма нийсоца нах, ма нийсо тӀехь нах ду шу, а. Шоьга хьаьжча дац, аша, шу цхьанах далахь дуй, шу нах дуй, цара хӀара къам. Ас хӀун дийр дара, со до, цхьа хьан юкъехь валахьара, шун уллехь цхьа, шун уллера цхьа кхечанхьа хьан вер вара. Шу цхьана меттехь хилча, цигара шу доцче вер вара со. Ас хӀун алара, но хьаьжцӀа цӀахь волчу иштта, хьаьжцӀа боьлхуш болу нах гича, эцу кеман тӀе хьалаваьлча хоттур дара аса иштта. Хьажа, хьажа, цхьа цунна хаьттича. Иштта, мичара, хӀун ду, мила, хьо ма ца зу хьажа, иштта вон. Хьо муьлха ахчанах воьдуш ву? Иштта, ма-дарра хьадийцча бац, аса ша Эмали фондица воьдуш ву. Вукху вер дан ша иштта воьдуш ву. Сабар Дела, хӀокху нахаца со хьаьжцӀа гӀур вац аьлла, со вахьа вуссур вара со. Тахана кхетаманца хьаьжцӀа вообще со гӀур вацара. ТӀулге хьежа дуй, цунна куьйгаш Ӏитта дуй. Сан цига хӀумма а дац. Я Ӏарби бу цига ваха тӀехьаш леллаш, церан хӀума дуй. Нохчашна и ду дац, цай, хӀун ду, хӀинца бен хиъна а дац, хӀинца бен цига яха буьйлабелла. Сан хӀума дац. Боьхалла суна ца еза. Но кхузе а баьхкина, со санна болу нохчашна меттиг бехъеш болу нах буй, кхузе а боху, дин дуьйцуш болу нах бац. Нормально веанчун меттиг бехъеш ю. ХӀара Абдурахманов, цуьнан ваши, хӀара мел йомаш яц, кхузе а йо. Кхузе а йо, хӀара нохчийн цӀе бехъе оьхуш бу уьш. Диннан-м бала бац. Диннан доьлхуш дала шу Афганистане. Кхузе а воху нохчий Афганистане, нормально волу, со санна нохчий Афганистане гӀур вац, это не моё. Со сайн маьрша некъа тӀехь. Аша хӀун до? Эцу селхана украинцо эцу зал чохь аьлларг. Цо ша а бара: «Вам американцы хотели помочь? Аша дина хӀара аьлча, все от вас отвернулись». Эцу украинцо а бара. Кхеташ накъост варе. Хеташ, аша хӀун ду? Со санна нохчий бац. Тхан неӀ тхоьн маьршо ца яккхийта, тхуна дуьхьал болх беш ду шу. Тхо тхайн нохчийн маьршо яккхийта, шу, аша джихад дан бохуш. ХӀара тхуна нохчо гӀо ца дайта дуй цхьаьнгге. ХӀунда аьлча саннаш баржахь тхуна маьршо хир ю, а шу тхуна Цхьа использовать деш ду, тхоьга и ца яккхийта дац. Даиман гой шуна, хӀара боьха хӀумаш ю шуна бохуш дац, цхьанне гӀо ца дайта, хӀума ца дайта дац. ХӀара Абу КъотӀалгӀара ю хӀара хӀумаш, хӀара Абдурахманов хӀара хӀумаш использовать специально латтош ю, кхарна ахча а ло, хӀума а ло. ХӀокхарна вуьшта лора ахча. ХӀокхарна адам дадой, даккхара и ахча, кхарна микаш дара адам дадо, урс хьакха магара, дика тоьхна корта баккха кхарна магара. Шайна ахча хилчахьана, нохчийн цӀе бехйой, цунах тӀаьхье тӀом чу богӀур буй ойла, Нохчийчу веана волу, шена гӀо дан веана волу строительш буй, хьалоций корта ца боккху. Дика той. ХӀокхунах ахча ца лахь, ас бисниш бойур бу шуна олий. Нохчаш шайна гӀо дан беана болу. Шайна гӀо дан баьхкина англичанаш, новозеландцашна нохчаш. Коьртеш а догӀий, шайна гӀо дан баьхкина. Некъа йисте коьртеш вахьа ца дохку, цӀена Нохчийчо ца дой. АтагӀахь болу лоьраш гӀо дан баьхкина. Цхьа а бусулба, цхьа а хӀума гӀо дан бохуш, цхьа а лор бусулба варе хьовсийша, Алжирера цхьа, Сауди Аравера веана, вай больницаш финансировать деш баре хьовсийша уьш. Шайна гӀо дан баьхкина болу, вай нах лечить беш болу лоьраш буй баьхкина, Нохчийчо шен къомана гӀо дан веана волу стага лоьраш бойур бац зударий, барташ дукхабеш. Бойур бац. Но бусулба динехь бойур бу, гӀазкхаш вохкавеллачо бойур бу. Бусулба динехь бойур бу, гӀазкхаш вохкавеллачо. Иштта нохчийн юкъехь буьйлуш бу, тахана дукха бевлла вайн юкъа. И цара и дийр ду, хӀунда аьлча шайн кхетамехь нохчалла цаьрга йоцу дела. ТӀаккха соьга баха и нохчалла дӀаяккха. ХӀунда аьлча ас нохчалла дӀайоккхуш со цу кхена вохкалур вац. Хьайгара нохчалла дӀаяккха баха. Хьан во иштта ваийта, и фатхи ваийта, кхиниг ваийта. ЦӀа веана а воцуш волу, шен къоман бала хила боцуш волу стаг вуй, хьан вохку вайн чу? Цхьана а вара гӀазкхаш добивать деш во, вуьш во, вукху а вара. Хьоьгара и гӀиллакх-гӀуллакх дӀайоккхуш хӀара нах бу кхо а вара. Ши а вара, хьуна тӀехь таӀзар деш бу кхо. ХӀорш, и мажош шина хьан яхкина гезаре ю, хьан гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадаха гӀерташ. Вукху а вара, байа гӀерташ, гӀазкхий, шинне а вара выдержать дан, шинне а вара ахча до хьуна. Шинне а вара миллионашкахь ахча до. Нохчийчуьнгахь цхьа а сом дац, гӀо дан стаг вац. Шен йохийна тае хӀума дац хӀокхаьрга. Ахча до, хӀокхаьрга стаг вадой ахча доккху. Ӏаьрбаш хьадоуьйту, кхечу гӀазкхаша доуьйту, хӀокхаьрга ахча ду. Шен къоман бала болуш волу стагана цхьа а сом дац. Конечно, оьшуш цунна ницкъ ца хуьлу. Шен цӀе ларъе ницкъ бац цуьнан, шен цӀе ларъе, хӀунда аьлча хӀокхаьрга тӀе таьӀа бехъеш ю миллионашка ахчанаш. Просто шен цӀе ларъе дуй, ницкъ бац цуьнан. Хотя и дог ваьлла цӀена йош вуй. ХӀокхаьрга бехъеш йолу цӀе юй, хӀокхаьрга, и хечу юй бехйина йолу. Иштта ду-кх, хӀара гезаре юй. Хаза дош ала ца ло. Дера ветеран, ала хӀума дац. Халиф, хьо хезаш валахь дац, и цхьа видео яийтинера аса хьуна, и операция «Молоток» муха йина ю, полностью шаьш хьадуьйцуш дика ма дай кхара. Аса хезаш валахь, илла аса тӀаьхьара яийтина. Ну, то, то. Дика ладогӀалаш. Дела ма делаш, Дела. Чувствуешь, забивает. СелгӀан классен, селгӀан лерниг ю шуна, селгӀан ю шуна, старый яц шуна. Пунцо, это, ну, кадр Аллаха, но я вот хотел узнать, ну, если грубо говоря, то есть это, ну, тебе прям повезло, что тебе дали политическое убежище, то есть Швеция, это когда, ну, на тебя напали. То есть до этого процесс вообще в ноль шёл, или у тебя были шансы? То есть, ну, вероятность была или минимальная? Но я находился уже под депортом. То есть мне предписали как бы возвращаться в Польшу. И шансов на получение, ну, они, конечно, были очень малы. Просто мне нужно, на тот момент работало правило, что нужно было выждать какое-то время, по-моему, полтора года нужно было выждать и избежать как бы вот этого возвращения, депортации на Польшу, и тогда уже страна обязана была взять на себя рассмотрение твоего дела. И, то есть, мне нужно было вот этот процесс пройти, и если бы страна на себя это приняла, Швеция, тогда у меня, конечно, уже шансы на получение были. Но всё пошло немножко по другому сценарию. И в итоге я получил убежище, да, с определёнными, конечно, определённые процессы пришлось пережить. Да. Станислав, скажи, пожалуйста, вот тебе когда политическое убежище, то есть не давали, то есть у них, как думаешь, то есть, ну, из-за чего они тебе не давали? То есть они хотели, допустим, ну, экономить деньги, то есть, ну, они не хотели тебе денег давать, ну, как пособие там и так далее. То есть у них, ну, с чем связаны отказы? То есть или они боятся то, что они не смогут тебя защитить на своей территории? То есть какие у них вот мысли, то есть в голове обычно бывают? Из-за чего отказы дают? Я понятия не имею, что ими двигало. Мы сейчас говорим про Польшу, как я понимаю. Мне отказали, указав, что я могу там иметь какие-то связи с террористическими, экстремистскими организациями. Прямым текстом так и написали. То есть причина отказа была в письме спецслужб, то есть аналог российского ФСБ в Польше, АБВ называется эта структура, аббревиатура у них АБВ. Они дали заключение, то есть написали письмо в это, миграционную службу, в котором указали, что я могу, значит, иметь вот такие связи, и мне не стоит давать документы. Вот. Ну, понятно, что на самом деле, конечно, у меня никогда никаких связей ни с кем не было, и почему они решили, что я для них опасен, я не знаю. Потом они, после того, как мне было отказано, Польша меня внесла и во внутренний свой государственный лист опасных людей, которым запрещен въезд и пребывание на территории Польши. И также в шенгенскую зону они меня внесли как потенциально опасного человека. А сейчас ты можешь в Польшу передвигаться или всё равно? Нет, Польша для меня закрыта с тех пор. В Польшу я не имею права ездить. Хьовсал хӀинца, вай. Нисса Польша Евросоюзе кхоьссина церан спецслужбаша. ХӀинца кехат йита йолушехь, Польше ваха йиш яц бах, дац. Афганистане и операци, и молоток мел нисса, кстати, хилла, хилли, а депортировать ван везаш волуш, дац. Афганистане ваха йиш йолуш ма ву, Польше ца вахийта ваха йиш яц. Афганистане ваха йиш ма яй, кхуьнан Швецера, дӀахьо, цара депорт еш хилча, цига дӀа хӀунда ца вахана те хӀара? Бац. Операци молоток хьабахкийтина Шмаковс, ветеран Шмаковс хьабахкийтина, яккхийта, дац, хьабахкийтина, молоток кхин хӀокхунна депортировать ван везаш вара Польше, Польше дехьа ма кхоьссина, сразу Россия дӀахьажош вара. А на него много потрачено денег, поэтому спецоперацийна, это, кхин цхьа а ма дац. Со керст пачхьалкхехь, со шариат дезаш ву, шариат ца хилча, цӀа гӀур вац а бац, ду хӀокхара депорт ю-кх суна еш, хӀинца хьажа, депорт еш, ты должен быть готов. Ахьа олу-кх со, цхьа а сагатдан дезаш вац-кх хьо. Со дӀахьажа, эца Афганистане дӀахьажа ваьннаш баккха ас. Цига шариат цига, хӀунда аьлча хьо кхуза веана, бусулба дин даржош ма ву хьо. Шу мел болу болх буй, дин, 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 воллуш ма ву, ахьа хӀун де делла, хьо даржош вуй? Ас олу-кх со даржош ма ву кхуза веана. Шариат дерг бен, суна пачхьалкх ца, со Афганистане да. Хьажахь, цо хӀинца ша дӀахьажа вай хууш, цо динарг хьажахь. Хьо-м вац цхьа дин дезаш, цхьа хӀума дезаш. ДӀа ца ваха дуй цо? Цхьа хӀума еш вац ветеран, цигахь хӀинца последовательно цо ша а бац, цигахь хилларг, хӀара Швецино декхуш ву уже, хӀунда аьлча полякаша Шенген полностью по Евросоюзу, хӀара мила ву дӀага а яздина массанхьа, хӀара декхош веш ву, тӀаккха хӀокхунца сразу Даудов связе воде, хӀокхунна чӀир кхайкхайой, юха молоток операци йой, я хӀокхунна закрытый чохь волуш чӀир кхайкхош. Всё, всё, вот, и ду. Евросоюз дӀакъовлахь кхунна кхин, Европа керст нах ма байош. А кхечанхьа хӀара тӀелаца. Вукхарахь хӀокхунна кхин хӀун мича лур ду, кхун Новый Зеланди хӀара гӀур вац. ХӀинца Германия волчун, Германия верг варий, сан къамел деш верг варий, шен кехат хьа ца делла бохуш верг. И санна хӀокхунна тӀаьхьа бойла буй хууш, хӀара политический блогер хилла хӀокхунах, дац, феминист, хӀунда аьлча наг и хилла. Кхунна хӀун до, хӀокхара Европо тӀелоцуш ца хилча, хӀокхунна бусулба вежарий пачхьалкхаш юьсу кхунна. ХӀокхо сагатдан дезаш ма дац, хьайн бусулба вежарий цига дӀаваха лууш хила везаш ву-кх хӀокхара тӀелоцуш ца хилча. Но тӀелоцуш валахь цо кхузахь. ХӀокхара тӀелоцуш ца хилча уже хӀунда мел йолу пачхьалкхе хьо гучуваьлла ма ву. Вахь сагатдан оьшуш ма дац, вуно дукха бусулба пачхьалкхаш ма ю, дӀа хӀунда ца воьду? А, цига ца ваха, хьажахь, цига ваха ца лаьа кхунна. ТӀаккха саца вайна бу дин дуьйцуш ву кхара. Ва цигара дийцахь тхуна дин дуй, цигара дийцахь. А цига ца ваха хӀу дина кху, а маларе операция молоток гина, мел леггина. Эхь ца хетар бац. Полковник Исаев Штирлиц, он же в кавычках, был на краю провала. Поэтому операция «Мотолок», а не «Молоток». «Мотолок» сработала. Куду, Россияхьа, а бама бетер цхьа вариант йоцуш, вукхунга олу сабар дел. О, хӀоккхал таӀзар дийр ду, кхера вокху стаг хӀоккхал чу вуллур ву. Но вариант ю хьуна. Гучувалахь, ты будешь в шведской тюрьме сидеть. ТӀаккха вукху хӀокхахь 30 шо, 20 шо хан йоккхучул, хӀокху Россия тюрьма стаг кхин вариант яц. Цунна Швецехь волий ма ду, тӀаккха иштта стаг заставить ву-кх. ХӀара шайн стаг вуй, хӀара Тумсо санниг цӀена ву, цхьа стагана вала меттиг йоцуш волу стаг вуй, цунна тӀе а дуьллий, де вац некуда. Иштта хӀума дойту хин до, хьалха цхьа пойз эккхийтина бохуш волу цхьа гӀалгӀай бара-кх чу боьхкина. Цара дуьйцург. Цара дина а доцуш долу, цаьрга хӀун бан? Ну, цара шайн долу цхьа техника хӀума хьош хилла цара лачкъош. Москва кхечанхьа спецтехника ю, но спецтехника еза ма ю, цхьа кран ялах, экскаватор ялах, хӀумаш, ну, шайн некъахь дала дезаш, шайн ахча. ТӀаккха эцу Ӏедална хаа ма хаьа, шаьш ахча хьа а оьцуш. Но цара шайн нужный момент и нах использовать бо, шайн болх балх, шайн ахча далах цара юьтуш вац. Но цхьацца моменташкахь царна безаш бу и нах. Они их достают. ТӀаккха хӀокхаьрга аьлла, иштта, хьалаэцна-кх уьш. ТӀаккха вариант яц-кх. Шуна до хӀуманна иштта-иштта хан йоху шуна хӀоккхул аша лелийна, цхьана яа динчул хан йоху. Но шуна вариант ю единственный. Аша тӀелацахь, хӀоккхул хан хир ю-кх шуна. Хетий шу? ТӀаккха хӀун ду? Выбора нету. Хьо вуьшта чу вуллуш ву, хӀокхахь хӀара ду хьуна предлагать ду хьуна. Но кхаьра тӀелоцуш ца хилла шина ваша. ТӀаккха йиттина, етта а йиттина, мел дерг хьийза а бина, вариант йина тӀаккха. Делха тӀелацахь, шолгӀаниг араволий, цхьамма тӀелаца аьлла. Хетий шу? Ну, кхин вариант яц-кх, цхьамма лаьцна тӀе ца лаьтташ. Цара хӀун ду, цхьамма тӀелоцу, важа дӀахоьцу. Иштта и варианташ лелош дуй хӀара, нахана тӀехь дуй иштта. И кӀант вала меттиг йоцуш волу, цундела цуьнга хӀокхунна жӀовто хӀара цӀано везаш ма вай, Тумсо, ахьа малар теттина ахча а дайина. Йоккха операци ма ю, блогерский курс яхна, теттина ахча а дайина, вай ийла ма дац. Ткъа куратор ву хьан вохьуш ма вай хӀара, у каждого есть куратор. Теттина ахча а ду, хӀума а дуьйш. Ценный работник, и стаг кечво дуккха хан еза цара. Иштта и хӀумаш лелош ду и. Яхь, яхь йоцуш. Бах, цуьнга ладугӀуш волу стаг, цкъа цунах стаг хир вац хьуна. ХӀунда аьлча цуьнга ладугӀуш, боьха хӀумане ладугӀуш волу стаг вац, вай дуьйцург къобал а деш, цунах цкъа а стаг нохчийн цунах хир вац. ХӀара я нохчийн вид йолуш ша а вац. Я вид хилахь, уже вид дӀайолу стаг. Къамелаш дан волу. Цуьнан бос хийцало, цуьнан бӀаьргаш хийцало, цуьнан аз хийцало, цуьнан мел долу ма хийцало цуьнан. ХӀунда аьлча и цӀен некъа дӀаваьлча дуй, вилет дан волу. Боьха. Уже юьхьаш мел йолу тӀаьхьачий гуш хуьлу. Цуьнан мел долу хийцало цуьнан. Хьан дешо олу делахь, иштта, Грозном ала, иштта, дӀахаддеш. Кхаа шарахь эцу придурке ладугӀуш Ӏийна со. Со хьаьнга ладугӀуш ву ца хууш, со хаза вуьйцуш, со Ӏехина, со. Иштта шорта Ӏехина нах хир бу. Вай, ас бомба ладогӀа, аса ладоьгӀна, подписанный хила. Но со дӀаваьлла, кхета а кхета. Но хьо тахана дӀаваьлла вац, шина шарах, кхаа шарах, 10 шарах хьо ладугӀуш волу, всё, это тебе нравится. Ас дукха ца доьгӀна цуьнга. Ас кхано дӀаволчун комментарий яздина, хьоьга ладугӀуш вара со. Хьо цӀена стаг ца хилла аьлла, и яздина, дӀаваьлла со, даже хьуна подписанный вара хьуна со аьлла. Но мне и тӀехкхий волавелча, ас дукха ца доьгӀна цуьнга. ХӀетий ас боху. Но хьо со годами хьо ладугӀуш Ӏаш волу, значит, это тебя устраивает. Хьуна нормально ду. Со ладогӀа волчу, цхьа цунна сайн кхетамца кхечун ладогӀа волчу, хӀокхо дуьйцург хӀун ду? Ну, хьо кхеташ вац, тӀаьхьакхуьуш вац, конечно, ахь цо хьо использовать веш. И хьан бехк бу? Надо признать, это твоя вина, тебя устраивает, цо дуьйцург къобал деш Ӏаш волу, хьан бехк? Хьо валах, со валах бац. Ахь кхачо ладоьгӀнера аьлла, хьо оправдывать ву. Ца оправдывать вала яц. ХӀетий, вай оправданеш доьхур яц. А и нах эгӀа а беш Ӏаш бу, и нах эгӀалуш бу цуьнга ладугӀуш. Хьо тӀехкхий лууш вац, хьо цкъа тӀехкхуьур вац. Ас ладоьгӀна, подписанный хила. Но сан жима хан яьлча, я вижу, хӀокхо дуьйцург хӀун ду. Ас цундела язйина, подписанный вара ма вара. Хьо цӀена стаг вац хьо, тешаме стаг вац хьо, къоман мостагӀа ву аьлла. ДӀаваьлла-кх со. Я же признаю. Дела реза хуьлда. ХӀинца хьакхайкхина суна отписаться дан ца хаьа, подписаться аьлла, YouTube чохь и пал бац цу тӀе таӀийна. Иштта ладугӀуш вара со, хӀинца сейчас я вообще почищу весь телефон. Как раз хӀара жима кӀант кхузахь ву. выходной долуш. Со ву царна массарна подписанный. Я реально сейчас буду отписываться от всех. Я массанхьа и чубоьллуш бац, къамелаш динарш, масех шарахь цаьрга ладугӀуш, хьавогӀуш ма варий со. Кхуза кхаччалц, пхьармате ладогӀалц, вай довзалц. ХӀара газо кхунна яхкийтина, хьоьга, соьга, кхуза хьайвен волчуьнга, вайшанна и коьртан действовать дан яхкийтина ма йорш. ХӀетте? Кхечу нахе ла ца догӀийта хӀорш, хьан хьекъал дуй, хӀокху нахе занимать дойтуш ду. Цхьа нормальный нахе ла ца догӀийта дуй. ХӀинца хьажал, вайга ладугӀуш берш кӀезиг бу, хӀокху вайга ла ца догӀийта, хӀетте, и шайн ладугӀуш болу нах шайна тӀе озо хьаяхкийтина ю хӀара гезаре юй. Ваш цхьа къоман бал бо шу, ваш къам дуьйцуш ма бац уьш. Шаьш къам дуьйцуш хези шуна, и дин, и хӀумаш юьйцуш дуй. Цхьа къам хьахош шу ма дац, а вай къам ду дуьйцург. Цундела вайга ладугӀур болу нах аудитори, иштта отвлекать еш, иштта хьаях дукха ю хӀара хӀумаш яц. И Ӏарбо дин ма ду вайна иштта хьан чу деана суьйли махкара, хаза дешнаш а дуьйцуш, хаза дешнех теша вай, вай къинхетаме хилар дера. Цундела, потому что мы, ну, чеченцы, доверчивый народ. Поэтому нами пользовались многие века. А в бою с нами не могли справиться. Вот и всё. Хитростью они заходят. Дела реза хуьлда. ХӀинца лулахо хьакхайкхина дӀайоккхур ю, ша почищу телефон. В Москве тоже широкие дискуссии. Нужны ли Москве новые мечети? Это вопрос миграционный. То, что мы видим сейчас, это наплыв, огромный наплыв мигрантов из республик Северного Кавказа, ой, из республик, извините меня, Средней Азии. И в Москву их приехало 2 миллиона человек. И невозможно обеспечить их всеми мечетями, потому что если мы для всех построим мечети, их будет гораздо больше, чем в Казани. В Москве есть мечети для тех мусульман, которые традиционно проживали в Москве. Там, на Татарской улице у меня офис находился, я там постоянно мимо этой мечети сходил. То есть есть в Москве мечети. И это факт, что мы не можем построить мечети для всех мигрантов и не должны это делать. Мы должны контролировать миграционную политику. Есть девушки, для которых жизненная мечта не быть закутанной в паранджу и родить 25 детей, а жить нормально и по-человечески. Мы знаем, что там есть молодые люди, которые хотят учиться и работать, для которых жизненным идеалом не является Porsche Cayenne, золотой пистолет, вот такой палец и омерзительная поговорка «Кто не с нами, тот под нами». И мы, собравшиеся здесь, даём шанс тем нормальным людям, которые существуют на Кавказе. Я думаю, что если бы сегодня изменилась власть, кого бы я хотел бы видеть сегодня во главе России, если бы меня спросили бы: «Тумсо, если не Путин, то кто?» То я, конечно, ответил бы, что Навальный. Ца боху, Навальный. Не имел в виду, что там кто-то хуже, кто-то лучше. Имел в виду просто, кого бы ты мог выделить, таких вот прям значимых оппозиционеров в Чечне и в России, ну, которым ты, в принципе, сам доверяешь. Вот, ну, в Чечне там нет смысла, а именно в России. Ну, кому ты доверяешь, вот, из оппозиционеров? Речь же не идёт о оставшихся в России, правильно? Ты имеешь в виду вообще, неважно, как бы, где они? Да, неважно, именно вот оппозиционеры, которым ты вот, ну, доверяешь, вот, которые ты уверен, что они против... Смотри, я не совсем, опять-таки, считаю правильным говорить о доверии, потому что, ну, что мы имеем в виду под доверием? То есть там доверие своей жизни, доверить им свою жизнь или что, или секреты? Нет, я скажу так, есть те, с кем я, например, как-то взаимодействую. Допустим, вот люди из фонда по борьбе с коррупцией. У меня частенько там они меня зовут, мы в этом, на их канале «Популярная политика», в «Честном слове». Общаемся, и почему это происходит? Потому что, во-первых, у меня были взаимоотношения с Навальным, когда был ещё жив Навальный, ну, лично с Навальным не было, но с этой командой было. И в целом, как бы, к ним у меня отношение изначально было более хорошим, чем там к другим. И к деятельности Навального, как бы, к его фильмам, ко всему этому я относился с интересом и в целом к нему с уважением. Поэтому у меня с ними как бы давние взаимоотношения, и сам формат, он мне нравится, то есть когда выделено Селханлера къамел ду шуна, да? Да, отношение йолуш вара ша бах, Навальный цуьнан, да? Бу дера агентура, связи хьал ма бе. Реклама мо йира Навальный сокхун каналан. ХӀа, хӀа. И хан яра хьуна, да? Эссе. ХӀокхун. Оцу первый видео яцара Навальныйс къамел деш? ХӀа, хӀа. Оцу тӀехь. Если мы придём к власти, мы отпустим Чечню, ца боху Навальныйс. Вукху Тузикс ца боху. Мы дадим им шанс, боху, шанс лур ю. Тузикс ца боху. Мне без разницы, кто там будет, ца боху Тузикса. Если не Путин, то кто, аьлча, Навальный, дальше. Бо сразу присягнуть деш, ну, кӀелуьйш. Аморальный, мечети, хиджабах закутанный, да, хӀокхуьнан, по идее, враг ма вай, это ж, по идее, хӀокху Ӏаййаш идеологи цӀийний, хӀокхуьнан враг хила везаш ма вай, цо деш ду и цхьа къамел, да? А, вай ду, вай ду враг, враг хӀун вац хаьий шуна? Юлий Навальный, цуьнан да генерал центрального аппарата КГБ ву цуьнан да. Это ж генерал ву шуна, да? Уьш ерг КГБшники. Вай ненаш, вай ненаш ю ФСБ. Тумс вай ненаш ю ФСБ. Да, вай брат, простой русский парень ву. Простой русский парень ву. Короче, хӀорш хьахкар бен бу. Бермудский треугольник. Бермудский треугольник. Любовный треугольник. Турецкий гамбит. ХӀорш гайон до Швецехь депортировать ван везаш волуш, хӀокхунна мел чӀогӀа нисдира, Навальныйс поддержка йира хӀокхунна, сразу дагадогӀий шуна, молотком напали на него бохуш, да? ТӀаккха цо гӀо элира, хезий, шена ца хууш санна, он где-то в Польше, по-моему, находится, ба? И церан брош яц, и пуч церан. Дукха дика ма хаьа Навальныйна мичахь ву, дукха дика. ХӀинца уже юха кегош бу хьуна, Халиф, дац, кхетий, хӀинца юха кегош бу, цундела феминисташ, демократаш, политический блогерш бу, дац. Кхетий шу? ШарӀ дийца ма волавелла, скайповский, кхин цхьа видео ю шу интересный ла, дац. ХӀокху чохь ма дийца бара-кх, шарӀ дӀа а ма де бара-кх скайповский, дац. ХӀара и канал яц бара. Зор де, а тумсо, дукха ца Ӏаш, оха пидераст ю олуьйтур ду хьо веган. Цхьа жимма собар де. Эцца, и номер йина, кехат даьккхина, дац? Шайн спецопераци ю, молоток ду йина. Массо Навальный, Даудов, ша вега орцах ваьлла, дац, яьккхина ма йира. ТӀаккха юха миллион 300 ду, миллион ду, ахча а даийтина, дац, кхидӀа болх бан дуй? Хьай, вара. По заданию чу дахана шиъ, да, Швеция, тюрьма чу дахана шиъ. Тумсо. Очень ему признаться дича дика дара. Дийр дац цара, уьш ша шайн работникаш бу, цхьа сиксочу ю, уьш дӀа ма бахара, шайн обеспеченный. Стопроцентно, и дӀа алахь шаьш йойур ю шу аьлла ду вукхара. Бахьар бац мила хьо, Мурад. Там Швейцария, там даже они 17 лет, они готовы там 17 лет даже просидеть. ЮхьӀ ма араяьлла, важа аравер ву, хӀинца араваьлла хила там бу, хӀинца ца ваьлла хьайна дукха Ӏайла вац важа. Швеция да, тюрьма кхин хила яц. Нормально. Представь, я, СМ. Тузик, дейт вахайтин волу киллер. С глушителем тапчаш эца Европе, таро йоцуш, туькин вахана урс эц. ХӀа, жов. Жов. Глубокий во сне волуш дац, коьрта жовта йоцуш, важа сам мула. Да, да, жов ери иза, ба, Мурад. Ери. Мурад, марша вогӀу, бехк ма билла. Мурад, хьуна гиний цкъа коьрта жовта вохуш, вижина Ӏаш волу стагана тӀе охьахууш гиний? Суна гина Троцкий, Троцкий гина суна. Во, Халиф, и цо и спектакль хьайийцинчу хенахь са я ма юй именно, и санна йолу жов я ма юй са. Точно цо хьагойтуш хиларг оцу тӀехь. Просто ради интереса, да, проверка еш, иштта. Цхьана куьйгаца конец, тӀамми конец хьа а лаьцна, вукху куьйгаца цхьа сан, цхьа ах сантиметр от головы, от хьала а айина, просто дӀагӀерташ ас и дац. Цо вырубить ца веш, дика висира-кх со, бӀонгуза ваьккхина, и коьртах кхаьчна. Дац, просто от головы ах сантиметр, иштта оторвать йина, дӀагӀийци хьуна ас и керара. Интенсивный тӀе а хиъна, жов йиттира цо шена бохуш. Просто цу хӀуманах тешаш болу нах бац. ЧӀогӀа наивный бу-кх уьш. Аллахах теша дац шу. Шу Аллахах теша далахь, тешар дара. Манипуляция яри чу тоьхна. Да, Мурад, суна гина цунах ца тешарг Делах тешар вац бохуш. Да. Троцкий дагавогӀий шуна? Вижина а вацара-кх и, дац, коьрта жов тоьхна, и гирий шуна, дац, чохь сурташ ду шуна цуьнан, дац, хьовсийша, дац, вогӀу. Короче, 30-40 сантиметров даже от головы, да, цкъа шозза, йо, и череп просто вдребезги, да, череп чулелла йолур ю-кх жов. Миллион процент. И цкъа жов тоьхна меттиг яри, и жовно, и череп, и вообще юткъу ма эца меттехь. Цо проломить йийр ю, а маситто жов тоьхча, цхьанне меттехь проломить дина, цхьа хӀума цунах хир, проломить, вообще. Ветеран интенсивно жов йитта, ша кӀадваллал жов йиттира цо шена бохуш, къамел деш ма ву иза. КӀадваллал жов йиттина цо кхунна, дац, суна ца кхуьнан коьртахь хӀун хилла. Тохалц тӀе хӀуъу, тӀе хуучени жов кхоно тоха йолавелла. ТӀе хуучени хи ца хила те кхунна, суна ма, жов еттачени кхоно бен кхетта воцуш волу. Эхь ца хетара. Ладно, аьлла, дац, цу хенахь дац, и хӀума хилла аьлла, дӀа а елла, хьовсур ду вай, хӀума дац, сихлур дац аьлла, тӀехь кегош ву шуна, дац, 100 процентов вуй, хӀинца тӀекхочур ю шуна, шек дӀа ма довлу шу вуй. Да, мула, вай гӀо дийр ду-кх царна. Да, мула дийр ду-кх, вай гӀо дийр ду-кх царна. Ветеран, аса вижина Ӏаш волу стагана коьрта жов тохуш, цунна тӀе охьахууш, и ца гина-кх суна цхьана дуьйцуш. Цкъа иштта. И жов ца етташ, Ӏаттийнехь тӀе а хиъна, цунна хуур дош ца хила хьадисехь, цо жов ца тоьхнехь, жов ца интенсивно, жов ца йиттинехь, тӀе а хиъна, Ӏийчи хуур дош ца хила цунна хьадисехь. ТӀе хууш хенахь, и шена тӀе хууш, и сам ца ваьллар, и хӀун ду те цуьнан? Суна хаьа, по сунне, муз маги, буьйсехь кхойкхуьйтина кхунна бусалба ваша, шен зуда ма йиций, и ю мотташ, шен паргӀат Ӏийна хир ву тӀе хиънарг. ХӀун ду, царна эца гӀазкхаш хӀун хаьа? ХӀара Абу КъотӀалгӀега хуьлу, мел метта йолу шаьш адам Ӏовдал деш дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, до цӀахь кечбеш хьуьжаршкахула, мел маьждигашкахула адам шаьш Ӏовдал кечйиний хаьа царна. Цхьаберш ца теша, и кӀезиг хир буй хаьа, ца теша берш. Но шаьш къахьоьгуш эца хьуьжаршкара дуьйна, дӀа туьйранашкара дуьйна, дӀа шаьш адамаш Ӏовдал диний хаьа царна. ТӀетаӀа. До цӀахь беш молланаш шайн болх беш бу адам Ӏовдал деш. ХӀокхахь Абу КъотӀалгӀера ма бу Ӏовдал деш уьш, цхьа болх беш ма бу. Адаман тӀехь болх беш бу, уьш бу, хӀорш бу. И Ӏовдал деш, и туьйранаш дуьйцуш. Эца гӀазкхаш шаьш и адам Ӏовдал диний хаьа, и къам. Тешар буй хаьа эца наха дийцча. Хууш ду. Ца теша берш кӀезиг хир буй хаьа. Цундела вайх нах ца тешийта хьаяьллина ю хӀара хӀумаш. Турцехь еш, кхечанхьа еш, цӀахь еш, хьаяьллина, вайга ла ца догӀий. ХӀунда аьлча кхуза хьабаьхкинарш Ӏатташ хуьлий? До Европехь берш маьрша дийца йиш йолуш ма бу аьлла, вайга ла ду. ХӀан, Европехь берш ма бу дин дуьйцуш аьлла. ХӀара вайга лахе ла ца догӀийта вахховшийта. Ну, царна гуш ю, хӀара адам Ӏовдал дуй. ХӀокхарна тӀехь хӀуъу дийца мегар дуй, хӀунда аьлча до малх сацийра бохуш, туьйра дуьйцуш хилча, стаг тешаш хилча. Бутт бийкъира бохуш, туьйра дуьйцучун тешаш хилча. Цхьана яьннарг хӀара дара до, тӀема дӀавахара Эльбуракехь тешаш хилча, нах хӀокхаьрга хӀуъу дийца мегар ду, хӀорш тешар бу, жов тоьхнера аьлча, цундела дуьйцуш ду вукхара адам Ӏовдал дуй хаьа. Вай действительно адам Ӏовдал дуй, надо признать. Вайн дац ца бохур ду. Дацахь тхо Ӏовдал дац алийша бах ас. Но хьо Ӏовдал ву бохучун хьо таппел Ӏаташ валахь, Когда ты молчишь, тӀаккха, значит, хьо Ӏовдал хила веза, со Ӏовдал вац аьлла, я ирх къостош, я цхьа куьг ирх, я хьо реза воций, я цхьа бӀаьрг дӀа олий. Ма алахьара алий, тхо Ӏовдал ду ма алахьара, новкъа доху тхуна аьлла, цхьа хӀума подать деш шаьш доций хаьий. Но хӀора дийнахь хьо маьждиге а йохьуш, кхечанхьа а йохьуш, 10 эзар доллуш, доге а йохьуш, ахча даш хьо иштта даиман воллуш хилча, ахь гойтуш ма ву хьо Ӏовдал вуй. Хьуна тӀехь хӀуъу лело мегар дуй. Ас цундела, со воций, ас хоуьйту-кх. Со хӀокху чохь ву ас ала а олу, со вац шуна олу. Ас цӀахь алара. Я не люблю стадный образ, я уважаю личность. И личность юй, шен кхетам бо, хӀума а долуш болу нах. ХӀара стада юкъера, суна ца лаьа стада юкъе. Хьо юкъа воций гайтахь, оцу юкъара дӀавалахь. Но оцу юкъа Ӏаш валахь, тӀаккха со реза вац бохуш вуй, ахьа хӀун де реза вац, оцу стада юкъера дӀавала, кхайна реза ма вац, со юкъе Ӏаш ву со бахь, хьо реза вац, дӀавала оцу стада юкъера. Ца волу хӀара. Цунна жов тоха езаш яцара, цунна тоха езаш вара гӀан до банехь волу цхьа мила вара, цо йитина йолу удлинение яц шаг ю, и ята езаш яра цунна. Шейх Абу Хулай, шейх Абу Хулай. Вот и тоха езаш яра цунна. ХӀума хилла, хӀума, те хӀума ма хилли цигахь, чохь, цо дина хац, эццахь ма дац цо кхунна цӀена. Ара, цунна цара Цо неӀ Ӏайлан чу вайтан, Ведран, цо неӀ Ӏайлан чу вайтан, маньяк вай киллер. Мила ю хьажа хьайна цо кхо леххаг? Е зуда ялийна аьлла, зуда ву, хьажа хӀокхунна. Цу ман тӀехь цӀена ма вац цара, хӀокхо лелийна. Нахам шен цхьа дийца а дуьйцу, цхьа нехан зуда ялийна. Зуда, нехан марехь зуда ю, Ведран, хӀара волчу буьйсехь кхунна, носки хӀума а йоьцуш. Цхьа хӀума цӀена ма дац. Ю, ю. Нехан марехь зуда ю-кх. Бусалба ваша ву кхунна, буьйсехь кхаьчна. Цхьа хӀума цӀена дац. Цхьа хӀума цӀена дац цуьнан. Цхьа хӀума нохчийн хӀума дац цигахь. ХӀара вайн хьехамаш а беш. Ма дарра бусулба нах бу-кх уьш, гуш бу-кх бусулба нах бу-кх. Бусулба динехь хӀуъу мегаш ду. Ва пайхамар ва суннат ма ду шен зуда накъостан ваша веш дӀаялар. ЦӀерачаьрга хӀоттуш хӀума дац, цициг ван ю мотта дац. ХӀинца ойла е, ветеран, Дала тӀе ма дайту, вай цхьаьна йиш, иштта маре йогӀуьйтан вай, вай цхьаъ да ву, вай цӀе а накхар буьйсехь, иштта муха бу шу марсхой, хӀун деш бу? ХӀа, со хӀинца цигахь ма яц тхо цӀийнан дас кхечунна дӀа ма елла аса аьлла. Нохчаша боху а боху цунна, царна хӀун дийр дара, хаа ма хаьа вайна, хаьа, ветеран. Цунна ас обычно олу-кх хӀинца. Цхьа йиъ зуда ялийна-кх бусулба динехь мегаш ю аьлла. ТӀаккха и таг цхьа хӀинца вай лулахо волу, кхиниг волу цхьа цунца вукху хуьлу-кх. Тахана телефон яра, хьан муьлха зудчунца ву аьлла хоттур дара. ТӀаккха эцу таг цхьа вукху ду кхо. Цхьа зуда йолчу йоьду, хӀара-м цхьа зуда, зудушкахула, цхьайтта зудчунгахула чекхвуьйлуш ву. Цунна хьо тӀаьхьакхуьур вац, мича ву хуур дац. ХӀунда аьлча телефон яц цо ма дац. Цо ца бахьан зудчуьнга. Или бух йолу зудчуьнга ала дезаш ду цо, кхера буьйса яккхина, вукху зудчуьнга цхьаъ вагӀахь, и зуда йолуш ву алахь со аьлла. Шу ца кхета, шу ца кхета, шу ца кхета, и зуда, и зудчун марра церан белло ву. Церан ФСБ белло ю уьш. И цу зуда, и зуда чохь хилла йолу. Цуьнан марра и церан ФСБ белло ю. Типа хӀинца разводехь ду и, ери важий, кхано цо дуьйцург дац, цу зудчо дуьйцург. Цу зудчо дуьйцург кхано шен цӀа хан тоьхнача, баш шо хан тоьхна яра со, мел тоьхна яра со, тоьхначу хенахь цо кхано пересуд делла. Бераш гойтур дац аьллера марро. Хьан ца елла, неӀ. Де, шуьгахь хилларг ду цара дийцинарг дуй цо? Эхь ду, нохчийн юкъехь гой, иштта хӀуманна тӀе а даьлла. Лоьхург со цхьа хӀума ала гӀертара. Иза а церан белло ву, иза а церан белло ву, иза а церан белло ю. Уьш а арба кхисийта езаш яра цигара Европера. Уьш церан белло бу уьш. ДӀабахийтина цига. Муха хир дара олу хӀинца. Ван-кх. Цхьа Абу Башир вуй хӀара, Мухьаммад вуй, цхьа Мухьаммадица. Нохчийн юкъехь даьржи кхин, эца Мухьаммад волчу ван, цхьа зуда йолчу ван, иштта Мухьаммад цӀахь вуй, хӀан-хӀа, вац. ХӀу де. Эр ат, и кхин зуда йолчехь ву-кх и. А, муьлха зуда ю, дера ца хаьа шена. Цо ала ца олу, аккха. Кхин зуда йолчу. Цхьа хӀума мегар дарий аса, халиф лички чу вала, халиф лички чу вала, яхка ма белахь, ветеран. Аккха, кхин зуда йолчу йоьду кхо, вукхо бах, Мухьаммад кхуза вацар сийсара, вари кхуза, тӀаккха важа зударий реза хуьлийла ма дац, цара волавелла лелаш дуй. ТӀаккха бераш ду-кх цига. ТӀаккха шу да тенга ву, бери, делахь, хаац суна, и кхо-диъ де даьлча бен кхуза вогӀуш вац, бери реза хир ма дац. И бераш цо хьехам муха бийр бу оцу дас? И хӀун да хир ву цунах беран хьехам бан? Представьте, шен беран хьехам бан, до зударшна тӀехьа ваьлла лелаш волу стаг, хӀокхунна тем более цхьайтта зуда наложница. Юха кхоалгӀа зуда йолчу, ахь а ваьлла, делахь, хӀинца хӀокхунна тӀехьа ваьлла лелаш хӀара. Вообще хӀара пайда боцуш хӀума ма ду, хӀара вай лелорг хӀара нохчо. До хала атта, йоьалгӀа зуда йолчу кара ву кхунна хӀара. Ахь цунца хӀун дуьйцур ду оцу стагца? А? Цо хьуна дин-м дуьйцур ду ша, бусулба дин лелош ву ша, дац. ТӀаккха любой стаг забар де накъост, хьо хьайн долу, вукху зудчунна долу хӀунда ца до, вукху берашна хьайн долу хӀунда ца, хӀокху хӀун до, зударшна тӀехьа ваьлла лелаш. Вот и хӀумаш ду вайна юкъа хӀара нохчалла дӀайоккхуш дуй. Цхьана а вара гӀазкхи болх беш бу, вукху а вара хӀара дин ду. Шиъ мостагӀа ду, цхьатерра. Вукхара вуьй гӀазкхаш, хӀокхара хӀаллакво. Хьан кийрара дуьйна дӀа дуй. ГӀазкхина Дала мукъ лахь дӀавур, ну, хӀара хӀумаш юй хӀорш. ХӀокху чохь юьсур йолу вай Нохчийчохь. ХӀорш бу вайна бале буьйлуш. ГӀазкхин мичче проблемаш ву. Суна хӀара шолгӀа тӀом баьлча ду иштта, иштта ду моьтту суна. Дуьйцуш дара-кх вай баккхий наха. Иштта, вай цхьа эшша, всё, уже мел долу хӀара Ӏедал чӀагӀдина диса а дисина. ГӀазкхи тап аьлла шайн Москвахь проблема хилла дӀавур бу. Ну, 20 с чем-то лет назад ду-кх и дуьйцуш хилла. Уже эша а еш, всё, цхьа тӀемало вац, хӀума а дац аьлла хеттачу хенахь, гӀазкхи дӀавур бу шайн проблема хӀоьттина. Москва Ӏедал хийца а дина. ХӀара цхьаболу нах царна тӀаьхье дӀавур бу. Биснарш маьнги кӀеллара хьалоьцур бу. Дала мукъ лахь, сурт тӀедогӀур ду. Но уьш хьалецах хӀара до тахана заложить деш долу маьждигаш цундела просто дина дац. Маьршо юй нохчий ца хилийта деш ду и къахьоьгуш. Хьуний, суний хьо вахийта, независимость хилийта, завод, фабрик ца велла, хӀунда аьлча гӀазкхи дӀабахчий вай къам даха дезаш ма дай, цхьаьнгге наха дехарш а ца деш. Специалисташ болуш, завод, шаьш самодостаточно бахалуш хила безаш, ахӀа. Хьо маьждигаш кхобур вац. Маьждигаш дина, маьждигаш кхаба ма ца кхобу. Просто деш ма дац, маьрша ца хилийта. ТӀаккха хӀара жоьлгаш ю, аравер юй хаьа царна, хӀара до мажош йина хӀумаш яц, цундела бан болх бац, хӀума а дац, хӀорш цхьанхьа чулелха я чувеана волу стаг ю, цхьа маьрша къоман бала болчу, я цхьа новозеландец вала вара, я цхьа строительш бала вара вайна. ТӀаккха хӀара жоьлгаш юй, ю, эцера коча ца бахча, хӀокхеран къахьега марзелла ма, хӀокхеран завод, фабрик ма ца, маьждигаш ма дини, аса маьждигаш ю, хьехам бийр бу вукху, хӀара обу къотӀал гӀерта дуй. Ю, и молодёжь дан хӀума доцуш йолу, ю, цхьанхьа кочу йо, нах хьийза, иштта специально хӀара лелош ду, къам ца хилийта. Да, и азан самый лучший азан в мире, я считаю. Но в конце туда после Фатиха надо обязательно добавлять Степан, устаз. Вообще бомба будет, бимба. Да, я шел подписка, надо заново. 2,5 миллиона человек выкинул вообще как одним махом. Степан, количество не имеет значения. Главное — качество. 100% полностью с тобой всецело, брат, согласен, обеими руками, тремя ногами согласен с тобой. Но дам я хотел, слово. Кхин цхьа шестёрка хӀоттий, пока телефоном занимались. Карты дурака сыграл, ещё шестёрку поставил. Степан, бесплатно онлайн курс дӀавазло, Къуръан. Салам алейкум, салам маршалла массаьрга, лераме вежарий, йижарий, дийхар ду хӀара сан къамел чекхдац, хӀун дика ладугӀу хӀара, хӀара видео яржа мел яржар. Вайн ма-хаъара, вай ИБАН олуш хьуьжарехь онлайн набор яра йоьдуш. Айхьа телефон чухула Къуръан дийша хӀумаш. ТӀаккха хӀара вай набор чекхъяла герга йона, дисна массаьрга дайба дац. ТӀаккха сан массаьрга цхьа дийхар дара сан хӀара. Дуьххьара ас шуьга деш долу дийхар, сан кхайкхам бу хӀара. Вайна шуна ма еза программа дӀахӀоттийнера. ХӀара урокаш бесплатно яра. Ай, юкъа вогӀуш сан кӀезиг сум лоцу, цул тӀаьхьа хӀара урокаш бесплатно хир ю, Къуръан чекхдаллалц. Шуна билгалдаьхна сахьташ дац, билгалдаьхна денош дац шуна. Муьлхха шайна удобно йолуш. Очередной набор лохов. Уггар лахара барам ма, хӀора вай ламаз а доьшу, бисмилла, фатихьат. И Ӏарбу маттахь шаьш дӀа а доьшу, гӀалаш нисдалла дара шуьга. Цхьана баттахь аша Ӏамийча, цхьана баттахь мукъане вай цу дахар шу. Дийхар ду массаьрга. Валлахи, ца Ӏемаш, ца хьуьйсур вац. Мел гӀийла память еш, мел баккхийнаш вайца Ӏамош бу шуна, Ӏама а Ӏама шуна. Юкъабаккха лууш болчохь оцу схьа язйина номер ю шуна, оцу номер тӀе WhatsApp чохь цифра а дина даита, цара группашка добавить аьлла шу. Дала къинхетам бойла видео яржош волчу. Тхо юкъа вай Дела ву вуьйцу. Аллахо къинхетам бойла, ца олуш, Дала къинхетам бойла. Алло, бесплатно мел верг вац вайн тӀехь къахьоьгуш ву, ахь цуьнга цхьа кхин сом деха, цо хьайна ло ца ло хьажа, мел бесплатно дац. Вайн тӀехь къоман тӀехь дац, до того къоман сагатдеш къахьоьгуш ву. Цхьа жима хӀума оьшуш, хьажа хьайна хӀун хуьлу. Дуй, примерно, бац. И бусулба бу бохуш болу нах бац хӀинца со веанчехь, даже Геннер волчу стаге тоьхнера-кх телефон. Хьоьга цхьа а ответ, цхьа а хӀума цӀа хьаэцна вистхила со ма вац, со ма а оьшу. Хьайца, просто хьайца гергарло лело хӀун ду хьажахь цунна. Хьо нохчи ву аьлла хьайца леладо ца ду хьажахь. Ас баьш уьш. ХӀокхаьрга лелош дерг гуш ма ду хьуна. Цхьа хӀума дуй хьуна, дийр долуш нах бац, суна хӀума ца оьшу, просто хьоьца гергарло лело нах бац кхуьш. Гергарло лело дуй. А хӀуш гой хӀорш, Къуръан Ӏамаде, хӀара де бесплатно, хӀара мел хьуна тӀехь къахьоьгуш. Кхетам хьаэца гӀерташ дуй. Вайна ма хаьа, хьо и хӀумаш Ӏамо волавелча, мел дом цаьрга ладогӀа волавелча, хьо зомбированный, хьо кхин стаг хилла дӀагӀур волуш ма вац. Оьгара и нохчалла, и кхетам, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш ма ду, кхин хӀума ма дац. А и хӀумаш хьо Ӏамош вац, хьоьга нохчалла хуьлу. Хьо цаьрга ладугӀуш вац, тӀаккха хьайн нохчалла дӀа ма кхоьхьа, хьоьга е ма ю. А хӀара мел дерг хьоьгара хьаяккха гӀерташ дуй. Ахь ла ца дугӀий, хьуна нохчийн гӀиллакх хуур ду, мел дерг ахь лелор ду. Вот ладогӀа волаве, потихоньку дӀалур ю-кх. Ахь ла мел дугӀу, значит, къобал деш ву-кх. И ду-кх. Ветеран, за это тоже их винить не надо, потому что это же работа такая. Я стол не просто так взял. Со бесплатно набор хьадийша Ӏамош, со ву-кх, хьо оккхула чу волу, хӀокху тӀе дӀадоладо ма деза, ламаз эца волу, очищение еза. Глава очищения с помощью камней ю, лакхахь яздина книга малого омовения вуду. Хадисы 135, 247 включительно. Сахих аль-Бухари, достоверные хадисы. Сообщается, а со ву шуна бесплатно, цхьаьнгге чу вола ца бохуш, хьадисаш Ӏамош нахана. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: „Найди мне несколько камней для очищения“, или же он сказал нечто подобное. „Но не приноси костей и сухого навоза“, раус, раус иза боху, хьаьжча, аса юха тӀаккха даим волуш, чу яздича боху, хӀун ду хаьа шуна, жинаш даар дуй. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими». Иштта хьадисаш ду кхузахь. ХӀорш шорта ду шуна, хӀорш. Ас сайн цхьа хазнаш уьш сарна. Халиф, Халиф, в конце, хӀун ала дезара, ха? Стоп, стоп, молодец. Подожди, подожди, подожди. Что значит обиделся? ХӀокху до Салахь Лубянский яц поп. И яра цхьа гнать деш. Кхин цхьана метта аьлла дац и вакхо мег бохуш. И Сауда бинт цхьаьна хуй цхьа эркъо шорта васа. Короче, цунна бан ца магийна бохуш. Глава кормления грудью по причине голода, хӀокху скобках ребёнка, тӀе хӀокхар. Книга кормления грудью. Сахих хадисы, 1444, 1470, Сахих Муслим ду шуна уьш. ХӀара Бухари, хӀара уггар чӀогӀанаш бу шуна уьш. Сообщается, что Аиша сказала: «Однажды ко мне посланник Аллаха зашёл. У меня сидел некий чувак, некий человек. Один человек у неё сидел, видишь ли. Ему не понравилось это», боху, ладогӀаш бац, понравится, хьан дийр ду. «И по выражению его лица я поняла, что он гневается». Реза вой, ваша чӀогӀа дӀасахьийзаш хилла, ботта юсина. «Я сказала: „О посланник Аллаха, он мой молочный брат“. Тогда пророк сказал: „Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только если оно утоляет голод“», аьлла вайна оцо. А вай оцо хӀун деш хилла хаьа шуна хӀокху вайн нус яц, мать проверенных, мать её. Цо шен йишиг бакъбойтуш, йишиг бакъбойтуш лакхаш, ша йолчу бо фраерш бац шен, уьш. Иштта жёстко ма ала, мать её. Наша мать, мать её. Наша-м яцара, мать правоверных ю кхара. Со цхьа правоверный я левоверный вац, со нохчо ву, Делах тешаш. Суна вообще тӀехула дӀаду кхара ша долу дин. Вообще я плевать на это всё дерьмо хотел. Но суна мергал Ӏуьттуш дала, ас хӀокху чуьра иштта дӀадоьшур ду кхо. ХӀара ду бохуш цӀена дин. ХӀара ю бохуш, цӀанал бохуш, иштта мергал Ӏуьтту дагахь ву-кх со. Сайн мергал мел Ӏуьтту, сан къоман мергал хӀара мел Ӏуьтту, иштта дӀадоьшур ду кхо, сайн чохь сан мел ду. Дера доьшур ду, бусалба дин. Представь, диплом хила дезаш хилла хьан бусалба дин. Дера ца деза, цхьа мотт хаа беза хьуна, хотя бы цхьа мотт дӀадезаш. Хьан луъучу матте ма даккхалара. ХӀокху Ӏарб махкара мел, хӀара ша Ӏарб махкара мел йолу блядство суна священный хӀума а дина, соьх бела а боьлуш, представь, соьх беш бац Ӏарбой, сан дайша хӀуманах беш бац, сан дайша голубой шал дӀайолу хӀума ши бо, хӀара блядство лелийна йолу, хӀара кхахьпанаш суна мать дина, кхунна дера яц цара-м цхьа а сан мать, хӀара мать правоверных блядей ду кхара, сан мать-м дац цара, шен мать долчо ша тӀехӀотта хӀокхунна. Пошла она к чёрту, кхета. ХӀара блядство суна тӀе мезор яц кхара. Наша мать. Да, не наша, это ваша мать. Мать вашу. Короче, бусалба нах ца беза хьуна, я так понял. Не любишь ты. Бусалба нах-м лехча карош бацара. ХӀара блядство тӀелоцуш цхьа а вуй. Цхьа а вуй хӀокхунна тӀехӀотта, яхь, хӀума я йишу. ХӀара хӀума цӀанда, цхьа а вуй хӀокху чохь связи валлиш. Хьуна хезий цкъа, Степан, хьуна хезий цкъа, нохчичунна чохь цхьа чоьш хӀу хиъ Ӏаш. Йо, чу ваьлла цунна цӀийнда, мила ву ца хаьа хӀокхунна. ДӀасахьийза шу цӀийнда, оьгӀаз вахана чохь хенахь цхьа чоьш волуш тӀекхаьчча-кх. ТӀаккха чохь йолу хӀусамнанас: «ХӀара сан молочный брат ву хьан, сан ма гатдехьа», – боху хӀусамнанас. Иштта дӀабоьрзуш, шуна хезний цкъа накха баийта, чу ваийта мега бохуш нохчаша? ХӀора шор хӀара-м юьран да ду, важа-м суна маста яц, и чохь дезаш ду. Некий чувак остановился у Айши на ночлег бохуш ма ду уьш кхидӀа, вообще буегӀнаш. Это, соьга хӀун дан дуьйцуьйтуш ду аша, хьадуьйла дӀадешийша ши, муха хуьлу, пайхамаре зуда йолччохь цхьаъ хача чу вала а волуш, ма-дарра цу тӀехь иштта дуй. Хьо хӀунда ваьлла, хӀун гира хьуна бохуш, хӀара вайн нус тӀе а хӀоьттина. Ахь хи сен дой, ша пайхамар тӀехь яӀ еллаш, маӀарш дӀа а йохий, маьждиге водара хьуна ламаз дан бохуш. ХӀара хӀун ю, йийца а ца йийца а, вообще, хӀара ю боху, дин ю боху аша хӀара. ХӀара ю цӀенал. Ва хьадуьйлийша, хӀокху чохь дуьйцу вай хӀара цӀена хӀума. Воккха голубой шал дӀайолу хӀумаш мила шу, гойтучунна хьаюьйлийша къотӀалгӀайна хӀумаш. Хьаюьйлийша, чу мичахь ю дешан нах шайн ден доӀа йохурш. Хьаюьйла чу хӀара хӀума, хӀара мичара даьлла оха бусалба дин, хӀара хьадаздина ду чу. Хьаюьйла, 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 хьаюьйла. Кстати, и хӀума ду хӀинца аьлла долу, и, Саня, ты не то, что ты подумал. Как-то у меня в жизни был такой. Вай до любой кино хьошчена, ситуацияна тӀекхаьчча: «Дорогой, это не то, что ты думаешь», олий, да, дӀайолалахь, движение гинах сон, хи, прямо и болх беш тӀекхаьчча, хьуна ма мотт дацара хьуна. ДагадогӀу, мила вара, Галфти, чохь болу са кино яра, я забыл его название. «Без носков почему в моём доме» бохуш. Цхьа Шурик вара цигахь. ЙоӀ гучуяьккхира нана. И по работе. Не, Степан, вай нехан хӀуман, вай нехан хӀума, вообще, хӀинца суна хӀокху блядстве со вообще бала болуш вацара. Есть у них такое, есть. Да пускай живут с этим дерьмом. Но и дерьмо я цхьа а баьхкина, суна хӀара шайн дерьмо, суна святой хӀума а йина, сан дайша голубойшал дӀайолу хӀума ши, шу цхьа буях а дина, шичина мара яккхар буях хӀума дуй, нус йолчу чу ваха ца меги, чохь махрам вацахь. ХӀунда аьлча нахах вакха а ваьхна, 5000 чу ваха меги бохуш. ХӀара суна святой хӀума а дан, я соьх приход кхин ца тухуш. Цкъа вай хӀара шу блядство юй, хӀара шу тӀелоцу, хьовса дохку шу. Шу бусалба боцург нохчи вац бохуш, шайн бидгӀа дуй, суьйли цӀог дуй, уьш ду. Хьаюьйла вай, хӀинца шух бусалба шийр ю. Хьаюьйла, ублюдкаш, бусалба дин тӀелоцуьйту вай шуьга. Ашхаду, тӀаьхьара ала, мичахь ю шу? Ашхаду ла илаха, аса шахадат дала дойтур ду шуьга, шайн ден дакъа яккхабаьрша. Хьаюьйла чу. Хасавюртахь болу вежарий дац, вайга ладугӀуш бу уьш, царна дика хир дара и хиъча. Хьовсал лелийша иштта накхах ваха а вехаш, и хӀумаш денаш. Это мой брат, алий, да? Иштта ма ала, 5000 вуззалц ала, пайхамарс, цкъа 10000 хила вовна дуьхьал. Юха 500 охьадалийна до, ламаз муха далийна, Аль-Буракъ ваьхча, иштта охьадаьккхина. Хаза маьждигехь кӀентий дӀа чу йолуш, иштта бен уьш ара ца бахахь, кхин гӀуллакх хир дац шуна. ДӀа чу йолуш, вакха а векхаш, якха а еш. Так как я папа морж баьхначунна дайна, дуьххьара 5000 вакха а веккха, юха 1000 якха а йина, иштта цхьа гӀуллакх дан деза цигахь. Я не знаю, как там бороться, если это не... Накъост именно цхьа зуда йолчу эгӀур ма вац, и кхечанхьа чу эхь везаш вуй. Цо хӀун до, тахана цхьанах векха иза, цу чу ваха шен бакъо яккха юха. Кхин чу бан нах ма бай, именно цхьанах эгӀур ма вац. Ветеран, хьо перебивать ван ца лаьара суна, но ты щас точно немножко ошибся. 11 дуй, 11 зуда хилча, 11 чу воьдуш, эс Хасавюртахь, и суьйле Ӏаш болу меттигаш, 11 домов надо посетить, как вот завещал пророк. Цхьа иттех стаг вевзаш валахьа, иттех стаг вевзаш, кхунах хӀун до, тахана хӀара йолчу эццахь вахана векхар ву со, кхана дораш цига а эхь веш ву, юха кхин зуда йолчу векхар ву, кхана Ӏийна. Вукхана, может, цхьана дийнахь кханахьа ваха йиш йолуш сих, хӀунда аьлча сих-сих до, дӀатоьттуш, чу вара, хӀунда аьлча дӀатоьттуш ахь баа иза. Цул а цхьана, ши-кхо зуда йолчу, цхьана дийнахь ваха йиш йолуш, цхьана ваха векх, юха кхин зуда йолчу, вахана цига векх, вукханхьа векх баа иза. ХӀаъ, и вакхар бен кхин бала хир бац церан коьрта чохь, шура эца езар йоций ма хаьа суна, цунна иштта векхаш лелаш валахь. Со ма вац Ӏовдал хӀуманаш дуьйцуш, коьрта чу деана. Я чисто по исламу. ДӀа а воьдуш, хаза дика мамиш бац, хьалавоцуш, хаза ваха а веккха. Иштта, ничего дурного я тут не имел в виду. Всё по сунне, как пророк завещал. Ӏайшата ишша ца хилла бохуш, къар ца лоруш, хӀокхахь достоверный сахьихь хьадисаш ду, сахьихь Муслим ду, 1422. Передается слов Ӏурвы, хӀара хаза цӀераш еш бу шуна, бехк, со слов Ӏурвы аз-Зубайра, что Айша сказала: пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет, и к нему отвели её в качестве невесты, когда ей было 9 лет. Это же уже отвели боху, жӀаьла боху дӀайигна. ХӀокхеран полный ша беш тӀе хуьтту беш. ХӀинца тӀехь ма буй кхеран традиция. Когда ей было 9 лет, её игрушки всё ещё были с ней. Отвезти ма ца йина, в родительском доме. Ну да, прямо сун да, сун нана йолчу, у него первой процедуре. Не отходя от кассы. А умер он, когда ей было 18 лет. Сахих Муслим, 1422. Дальше. Сахих Аль-Бухари, 6130. Сообщается, что Айша сказала: «Я играла с куклами у пророка, у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него», бо уьш цхьа бераш яхъечу хьо, дӀалоьцуш хьо, представь, де хьуна цӀийнда а ца веана, уьш бераш ловш ю. Но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено, но для Айши, мать её, женщина, в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста. Просто ойла еш ду къамелан. Просто ойла еш ду. И реально дӀаяздина дуй? И ца хууш. Ва сахих, сахих Бухари, хадис ду уьш, ваша, 6130, хьайна чу вала деш берш. КхидӀа, Сахих аль-Бухари, 5133. Сообщается, что Айша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, а привели её к нему, когда ей было 9 лет. Затем она жила с ним в течение 9 лет. Айша 18 шо долуш дӀаихкина вайна нуц. Гуреш ловш дӀавахна. Дехар дара сан хьоьга, хьуна иштта Къуръан дойуш долу дела, хьан аьтту белахь, иштта цхьа лулахь, хӀинца яра телефон цӀанъяйта ваханера со, цӀанйина ас, от всех отписался, 350 миллионов людей исчезло. Ну, в кавычках. А хӀинца дураках ловза ваха мегар дуй цига кехатах? И как бы мне это так красиво преподнести, что я не за этим пришёл, а кехатех ловза. Цхьа хӀума дуй те цигахь, Мухьаммада дина цхьа оправдание. Ну, цу хенахь кехаташ ца хилла, может, они там. Цу хенахь шахматаш хилла харам, шахмат аьлла, жуьгтий, тӀаккха римлянаш, шахмат аьлла ловзуш хилла. И харам аьлла цо, кхарна хаа ма ца вообще, хӀун ю, кхарна а тысяча раз гечи, я ловза Ӏемар дац, дебилаш ма и. Это кхарна шахмат, цундела кхара дӀаяьккхира харам ю аьлла, цо ю, это не. Короче, лулахь вогӀу мегаш ду дуй, хьошалгӀа ца кхайкхинехь. Колода карт в правом кармане, можно идти, да? Не запрещает это? Просто так ловзар дац, юкъа хӀума ца юьллуш ловзар хьарам ду олуш хезна суна дешанца нах. Вот ты меня хочешь разорить. Придётся взять 1 гривну с собой железную. Ну, в общем, можно идти, правильно я понял? ХӀокху хьадисе мудрость передать ялар, хӀокху хьадисе мудрость хӀара хьанна оьшу суна ца. 133 глава, деление между водой мужчины и водой женщины. Сообщается от Ануса, ар уггар хаза цӀераш еш бу шуна, что посланник Аллаха сказал: «Семенная жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины жидкая и жёлтая. Какая из них опередит другую, на того и будет похож ребёнок». Машалла, гинеколог тӀехь хьалчу тера ду. Шейх Альбани сказал: достоверный хадис, сахих. Мудрость хуьй те цуьнан, Степан? Хьан Дела дуьхьа аьлла, и бакъалла а хьайгара еш фейка бац и, и пал Ва суна-м хӀора дац, и сочинить, суна-м хӀора дац, Степан. О, я уже не нахожу оправдания. Я всячески пытаюсь найти какую-то логику включить. Но тут бесполезно, тут логика уже отсутствует, действительно. Эцуьнга дӀахьоьжуш, и пал тергал беш, и кехат беш, цхьаъ хилла-кх цигахь, хиллий седьмой векехь. Халиф, Халиф, хезий хьо? Йо, игрушкаш ловзуш ю бахара кхарцига, я яздинера игрушки играла. Цуьнгахь хӀума ду, Аль-Бурак игрушка хилий, Пегас яц и? Хилла, пайхамарца приход тоьхна цунах, иштта. Хьуна ца хаьа аьлла, вукхо, представь де, Сулеймани ма яра иштта тӀема йолуш говраш. Хо-хо-хо, аьлла, вела а велла, йо шен до диканиг, чӀогӀаниг, гриб хӀума а кхаьллина шен Ӏаччехь. Дела, ша а йогӀийта еза хьуна, короче, гарза аьлла, шен а ю Аль-Бурак аьлла. Не больше муллы, не больше лошади, меньше лошади, чуть больше муллы. Альбурах ю шен тӀема йолуш аьлла. Конёк-горбунёк. Конёк-горбунёк. Але, але, ма цхьатера ю церан историш, боккхум да ю. Пегас ю, Пегас ю. Зевсой, Ялдош, и кӀантан мила вари, ва, Одиссей. Просто шох шин хьадис дика хьажиш, ши хьадис ду шуна. Сунан ан-Насаи. Сообщается, что Айша сказала: «Если кто-то будет рассказывать вам, что посланник Аллаха мочился стоя, то не верьте ему. Не мочился он, кроме как сидя». Шейх Альбани сказал: достоверный хадис, сахих. Передается со слов Хузайфы: «Однажды посланник Аллаха пришёл на место, куда люди сбрасывали мусор, и помочился стоя». Шейх Альбани сказал: достоверный сахих хадис. Это иштта Ӏаш бу кхуш. Здесь, конечно, тяжело противоречить, потому что от Хаттаба ничего не было. Мила вари, Умар бин Хаттаб вари, тӀаьхьале йолуш, зударшний, царний, араб йолуш хенахь. Ночной охотник. Да, ночной охотник. Вот. Если б от него это было бы, вот тогда я поверил. А так я не верю. Потому что даже по физиологии лучше всего стоя делать малые, ну, короче, чешхоса дац, олуш хаза дац, лучше стоя делать. Единственная проблема в этом: брызги от него на твою одежду падают. А когда ты в день человек минимум это делает, ну, в моём случае это я где-то раз, ну, пять-шесть вот так делаю. И получается, эти брызги на этой одежде, конечно, я снимаю, одеваю пижаму и нормально, но всё равно это потом вонь будет. Субан, пижама полосатая, я был, гулагя юхшул, санта полосатая ноги. А, я сам, со чё модный, у меня перед войной очень много куплено было, и берш шорт эцна суна. Сайнаш чӀогӀа еза ю, Гуччи, Муччи и так далее, замучи. Хьажал, Степан, балабол гойту. Абу Хузайфат гӀайгӀане хилла, делахь шен хӀусамнана йолчу чу йита йиш яц теша, ша йолчу хенахь чу ваха аравала йиш яц теша бохуш, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀехь ша и Абу Хузайфат хӀусамнана еана, Делера салават-салам маршалла Делан элча воллучу. Цо цуьнга дӀадийцина-кх, иштта цхьа а бен хӀусам яц, жима оццул суьрка волуш дуьйна схьа лелайна а ву, цунна хӀун деш бакъ дара теша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: «Пхи уза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна». ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху динан мостагӀаша, хьажахь, воккха саг пхи уза вакхаве аьлла-кх цо олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьаннан делла а дац и пурба. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца, массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг вакхаво магадаш, араяьлла глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. И цхьа меттиг ю, Делан элчано магийна оцу Сахьлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахьлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхи уза и пхи кад шура малийна цунна. Дика хаза ма хазара вайна хазаре. Добр дел. Ярам вообще бит ма бу со буьйцу бе, гӀазкхи дешнаш юкъа кхуьйсуш, и ша йолу смысл. Значит, на мне греха нету, так как я мусульманин. Гунчура ара ма вац, Степан, хӀокху язйо. ХӀокхара. ХӀокхо воккханиг вакхаве аьлла, хьажахь бохуш, мостагӀаш. Глава, кормление грудью, хӀокху. Язъе а дицдина ма ас. Взрослого язъе. Кхин хаза лакхо дуьйцуш, кеда чохь бохуш, дац ю? Кеда чохь. Митра, цхьана меттехь дац бахари цо, цхьана меттехь глава яц бахари цо. Хьажал, ну, Салахь, хьуна еш ца хаьа. Сахьихь Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого, язйина, целая глава, и хӀокху чу волу. ХӀокху чохь хьадисаш ду. Книга о кормлении грудью, хадисы 1444, 1470. Эцу чохь мел долу хьадис воккханиг воккхо ма вара, хьадисаш ду. Хьо суна глава 7, да. Кад вуй, кад вуй, да. Глава о кормлении грудью взрослого. ХӀинца взрослого ву, вац хӀокху прямо уточнять деш, борода юьйцуш ерг доьшу вай хьуна, хьажал. Так, хӀокху хьажал. Сообщается со слов Зайнаб бинт Ум Салама, что Ум Салама, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне бы хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайль пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него же растёт борода». Сала, борода аьлла хилча, уже воккха хуьлий? Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы». Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я сделала это, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». А, вообще глава яц бахара хӀокху хьажа, целая глава ю хӀара хӀокху хьажа. Сахих Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого. ХӀокху хьажа, Сунан, кад вообще цхьана меттехь бац, суна-м ца карабина. Сунан Ибн Маджа, 36 глава, кормление грудью взрослого, хӀокхахь кхин а ю, Сунан Ибн Маджа, шо кхархам шу деша доций, вообще еша ма ца веза шуна. Сахих Муслим, Сахих Бухари ду шуна доьшуш дерш. ХӀета шу, хӀара дин хьакхачийна болу нехан сахьихь хьадисаш ма ду шуна. Вообще беш бац, представь. Хали. Вообще беш. Хьажа, хӀинца и ца дийцар дац, получается, что они скрывают от народа, которому призывают молиться и так далее. Чохь хуьлуьйту вай и шура. И кад, и таг хьавеана дӀа ма лезаш ю те, и кад, и таг волче дӀахьуш бу те, и кад хета со. Хьавеана, или хӀокхунна гагуш шура а йоккхий, или до дехьа чу а йолий, оза а узий, хӀара хьоьжуш ву аьлла бан иза. Ой, Ӏуьйранна шура йоккха йолчу хенахь, суьйранна хьаван там бу, шура талха там бу. Или яккха а йоккхий, хьа ца гӀертий, шура дӀаяхьуьйту те, хьаяхьуьйту те. Не, цӀобдан деза, и нах бац, свежак. Я так понимаю это, потому что там же не было нигде сказано, вай вашо халифо, хьадис, ну, хьадис, хьадис дуьйш, хуьйш, короче, и пал бац. Там же чётко написано: «Накорми его досыта, молочный брат, хӀунех динарг, минех динарг». Кхузахь цхьа а хӀума придумать деш дац, кхузахь всё по Корану и всё по хадисам. Костекскис дин дийцча, цо и дуьйцуш тӀелаца дог догӀу, цо и дин дуьйцуш дуй. Цунна дуккха подписчикаш бу моьтту суна, цунна дуккха нах ладугӀуш бу. Костекский вуй, уггар цӀена хаза ма-дарра хьадуьйцуш верг и ву и динна. А Костецкий Если я усыновлю, могу их называть сыном и дочерью? Если я усыновлю мальчика или девочку, я могу их называть сыном и дочерью, и чтобы они называли меня отцом? Являюсь ли я махрамом для дочери и после совершеннолетия? Нет, не являешься ты махрамом, они не становятся тебе сыном и дочерью. Ты можешь их воспитать. Но когда они вырастут, если эта девочка тебе харам с ней уединяться, даже ты можешь на ней жениться, она чужая. И также, если мальчик вырастет, ему харам, и твоей жене харам уединяться. А если ты хочешь, чтобы тебе харам не было уединяться, Если у вас есть ребёнок и твоей жены есть молоко, если этот ребёнок выпьет пять раз досыта молоко твоей жены, тогда он становится вашим молочным сыном. Тогда ты для неё махрам. Если у вас ребёнок не получается и нету молока для жены, например, если у твоей сестры есть молоко, если у неё Короче, по всей домовой книге пошёл. Пять раз досыта, тогда тоже она становится для тебя племянницей. Тогда тоже для неё ты махрам. И также, если у твоего брата жены есть молоко, если он кормит пять раз, тогда тоже он для тебя становится племянником или племянницей, и для твоего брата, для твоей сестры они становятся детьми, у кого оно этот молоко выпил. Таким образом можно. А так, как уважение к тебе, чтобы они называли отец и мама, можно. Но чтобы они знали, что они не являются твоими детьми. Потому что ты их не отец и не мать. Имам боху ду. Отец и мама боху хӀун дара цо аьлларг? Иштта хезара суна. Может, я глухой, контуженный? Или снаряд у меня в голове? Им вообще он думал, ду, несколько раз слушал, но я вот сколько слушал, только сейчас уловил. Или, может, мне показалось. Степан, ахь цхьана тӀом беш, тӀом бу цигахь, да-нана делла долу, да, цхьа шо, ши шо, пхи шо долу бер дац, украинцы хьадалийна, Дела шен даш, ас кхидӀа кхобур ду-кх аьлла, бер дуй, хьаялийна йоӀ. И цунна царна йоккха хилча, хьо виса мегаш дац хьуна. Махрам вац хьо цунна. И тайпа хьуна дага цхьа хӀума а дайна, ахь цхьа дан там бу цунна. ХӀета, хьуна яло мегаш ду боху. ХӀета. Отцом или мамой аьлла, чу и акцент ю цуьнан, Степан? А, я понял, там упущение на выговаривание слов. Кхетий со. Халиф, на самом деле, со иштта харца лелавечу вац, ну, ца хотя бы ещё одну партию дурака хочу сыграть. Пойду к соседям. Благодарность отнесу. Степан, йо, хӀума ца луш, ма вовза, хьарам ду, просто пустую порожняк. Всё, всё, всё. Я уже понял. Надо будет положить что-нибудь. Хьал схьадуьйцуш хӀума дара. Юкъ и тур, шаьлта не тур. Но если нету шаьлта, значит тур. Юкъ и шаьлта йича, дӀавижа мегаш положение яра вай, юьйцуш шуна хеза ца хеза ца хаьа суна, баккхийчарна хеза хир ду и суна хезехь. Если такой идиот, как я, это слышал, значит, есть умнее меня люди. Букъ берзина, юкъе шаьлта йиллина дӀавижа мегаш хилла бах. И шаьлта йиллина дӀавижа мегаш хилла. И Магомед веача юкъадевлламаш ма даций, и вакхавар, схьавакхавар. ХӀинца церан мегаш доцуш, Магомедца магийна хӀумаш ма даций уьш. Даций? И Магомед валий, значит, и бусулба дин цо дийна ду, и дин далий, церан хилла хӀумаш ду-кх уьш. ХӀунда аьлча шайн тӀе а леташ, схьа а леташ. Да-нана далха едуьш, ахь кегий бераш диса а дуьсуш. Ахь и бер цо де ца дехь, цӀе Ӏад дуьтуш ду, йоӀ ялх, кӀант волх. Ахь жима доккха ма хиллана, чу са ма деана цунна, жима дегӀ чӀагӀ ма деллана. Яла йоккху цо и. Ши шо далх, кхо шо далх, кхобур ду цо и, бакъ, цуьнан ма даций, цо и дуьнен чу даьккхина дац, а цхьа нехан бер ду и. Неханиг ма дай хӀокхо и, хьуна далош дерг. Ахь 6 шо, 7 шо, 8 шо кхаьчча, уже дола доккху цо. И Магомед валий цара лелийна хӀумаш ду уьш, ахь Магомедс къобал дина-кх шайн хӀумаш, цо уьш дӀа ма ца даьхний уьш. Ларт дац аьлла, дӀа ма ца даьхний, шайн хӀумаш лелийна-кх цо. Ша лелийна хӀума ду цо, и валий церан хилла хӀумаш ду уьш. Но вайна цхьа хӀума хаьа, нохчашна хилла доций хаьа. ТӀаккха вай къобал ца до. ТӀаккха хӀара Межиев а, хӀара боьха ду ала йиш йолуш стаг ма ваций. И боьха далх, и мел долу дин ма хуьлу боьха. ХӀара ларт дац ала йиш йолуш ма вац. И цо ала, и мел дерг ма ду и дин боьха. ТӀаккха эцу нехан хӀун дан дезаш хуьлу? ХӀара бакъ дуй, даций, иштта дацарий бохуш. И кӀелхьарбийла яр, цӀандан гӀерташ дац, пичботт безаш хуьлу-кх церан иза динехь дац. ХӀунда аьлча царна хӀун гой, нохчашна мегаш доцург ву-кх цара. Но и дуьйцург ю, нохчаша дуьйцуш ма ву аьлла, царна мегаш доцург иштта дацара шуна, вуьшта дара шуна. И муха дара аккха? И жима бер дакхо оьшуш дац, хӀунда аьлча и бер чу деача, 5-6 шо долу бер чу деача, хьан эцу зудчунна сагатдан оьшуш ма дац. ХӀунда аьлча ахь хӀун до жима беран дакхийна, и могуш жима ма ду и. Хьан зудчунна сагатдан дезаш вац. А сагатдан дезарг воккхачунна ду и дуьйцург, гуш ма ду, хьанна тӀехь дин ца девзачий ойла ма йой ахь. Хьанах кхоьруш? Воккха стагех кхоьруш, дакхош, вакхош ву и. Жима бер там вообще не подходит. Ветеран. Межиеви дийца йиш яц. Дийца йиш яц Межиеви. ХӀара боьха ду ала йиш яц, хӀара вайн ца мега ала йиш яц цунна. И ала кхин ма доьцу юкъа хӀумаш. Кхин кхо-диъ, пхи хӀума ала, аьлла, хӀара боьхалла ю ала езаш хуьлу кхин. Цо цкъа а эр дац. Муфти хир вац и аккха. Мича хир ву хаьа-кх вайна. Тоьхка яггина цхьаьна хир ву-кх. А и муха Ӏаш ву муфти, иштта Ӏийр ма вац и. А и туьйранаш дийцар бен кхин муфти хӀун болх бу, хӀун бу, кхин хӀун деш болх беш ву? Цхьа а учёный, кхин цхьа а степень ю цуьнан, наукаш хууш стаг ву и. Именно и туьйранаш. Ты от него много требуешь. Хьажа, цуьнан посох юй, а кривой ю, массеран ровный ю, а цуьнан кривой ю. Шен ма-хуьллу цхьа хӀумаш, ша чӀогӀа жима стаг хилла и, оказывается, я даже не знал, что он, я 4 года назад только узнал, что он вообще сопляк по возрасту. Хьан хенара, сан хенара стаг вац и. Но у него такая, ну, его выбрали, иштта хӀума ду-кх и. Тахана цо, конечно, он будет плясать под эти звуки барабанов. Бехк ма билла хьо, юкъара ваккхар. Йо, тоьпаш тухур ю суна. Иза-м олара, иза-м олара, бехк ма билла, дӀадолуш ма дац, саг дуьйцу а дуьйцуш, чтобы терпение хилийта. Сейчас выключить его. ХӀинца цхьана сахьтана выключить вен со, паргӀат хир вара со. По просьбе трудящихся. Атина массо а, маршалла ду шуьга. Маршалла, со вистхуьлуш вара. Чу вистхуьлуш, вист ца хуьлуш ца Ӏа со, всё равно. Чу а веана, таппаьлла Ӏа ца ло. Даиман чохь хуьлуш со вац, но чу веача вистхуьлу со. Подозрительно бывает, таппаьлла Ӏаш хенахь массо а. Маршалла, да. Ламаш оьцуш дара, ламаш. Ӏа ца ло, хӀунда аьлча хӀара нохчийн къоман тӀехь хӀара хӀума лелош долуш Ӏам ца ло, дера ца Ӏало, таппаьлла муха Ӏийр ву. Вай ӀатӀаш иш ма баций, ӀатӀаш, церан хьоьгуш долу къа гуш ма, дийнах буса. Да, да, да. Къа хьоьгуш ма бу иш, со ӀатӀийр ву. Уьш Ӏийр бош бац, вайга ӀатӀе олу цара, шу ӀатӀахьара хӀара иза важа. Шу нохчий луьйчу ду, кхин хӀун ду, ветеран. Не просто къаьхьа лелош бу, наручник ши кандалыш йоьхна, бага кляп йиллина, бага гӀатто йиш яц, хӀума дан йиш яц, просто надо слушать, они будут за нас, за всех отвечать. Вот и ду-кх цара лелош дерг. ХӀорш ӀатӀийнехьара, хӀорш ца Ӏар дуьйций вай? ХӀорш ӀатӀийнехьара, хӀокхара хьехамаш а беш, хӀума ца лелийнехьара, Дагестан чу лилхина хир бацара, кхара джихад баьхна, хӀорш бу Ӏад ца Ӏаш. ХӀорш ӀатӀийнехьара, джихад бохуш, Сире нах бахана хир бацара. ХӀорш бу Ӏад ца Ӏаш. ХӀорш и нохчий юкъара цхьа кӀентий бац, юкъара бохуш, уьш байа а бойтуш, юха къам кӀел а кхуьйсуш, хӀорш самостоятельный нах бац, хӀорш самостоятельный балахьара шегара хӀума ала йиш йолуш, хӀорш а до Магомедас бара, бусулба дино бахара бохуш цхьа хӀумаш дуй, вай доцу хӀумаш дуй, уьш дуьйцуш Ӏаш бу. Вай хӀума дац и. Цхьа бахар тӀедиллинера бохуш вайн юкъе нах бойуьйтуш дуй, кхара я мотт ца буьйцу нохчий, нохчийн гӀиллакх ца дуьйцу кхара, цхьа хӀума а ца дуьйцу кхара. Кхеран и дийца йиш яц, гой шуна, вай нохчийн къам дуй. ХӀара гу, хӀара ма гуш дуй шуна, нохчий? ХӀара дин ду шуна, со шуьга бакъдерг ца аьлча, ца Ӏало. Шен лаахь хӀара лелор а, ца лаахь ца лело, но цхьа хӀума ду дин юкъехь. Ма-дарра хӀума дан, ма-дарра дийца дезаш ду. Ахь цхьа нах, ахь тӀем тӀе а хьежор балахь, кхин хӀумаш, хьайн гӀиллакхаш дитийта гӀерташ волахь, кхин хӀумаш дитийта гӀерташ волахь, тӀем тӀе кхуьйсуш, цхьа кхуьйсуш и къам хьо ловзо гӀерташ волахь, забар яц и. Ахь мотт ма бийца, гӀиллакхаш дита бохуш волчу и дин цкъа дуьхьал ма-дарра дийцахь цаьрга, тӀаккха цара шен лаахь дуьтур и, шайна ца деза. Ну, ахь хӀун дей? Ахь дийца а ца дуьйцуш, гӀиллакхаш дита, хӀара а дита, джихад де, бохуш, ахь хӀумаш дуьйцуш хилча, сабар делла, ахь ма-дарра дийцахь. Пич ца буттуш. ХӀара гой шуна, ас эр дара, нохчий. ХӀара со эца Ӏарбий, хӀара церан и хӀумаш Ӏамийна хьавеана со. Церан гӀиллакх Ӏамийна. Ну, хӀара дин ду бах, церан гӀиллакхаш ду хӀара дин. ТӀаккха хӀинца со шоьга цхьа хӀума хӀара ма-дарра ца дийцча ца волу, сан пич буттийла дац. Дин иштта ду шуна. ХӀара а ду шуна, хӀара а ду шуна. Гой шуна, хӀара мига шуна. Ну, суна ма лартӀах ца хета. ЛартӀах дац. ХӀара мига шуна, хӀара а дац шуна лартӀахь соьга хаьттича. О, цхьа хӀума леладар, важа леладар, важа леладар. Но шуна хоуьйтуш ду-кх хӀара. Но со валий болу молланаша шуна хӀара ма-дарра ца дийцина. Цара дуьйцур дац. Но аса хӀара Ӏилма Ӏамийнера цига а вахана. Хьавеана со, со кху хӀуманна тӀаьхьакхиъна со. Суна хӀара цӀена ца хета аса Ӏамийнехь. До молло, Межиевс хӀара дуьйцур ду шуна. ХӀунда аьлча Межиев белло ву, ца дийца ца волу. И дуьйцу дела Ӏаш ву иштта дика. И ву Ӏаш вац, аша юуш ерг юуш вац шуна. Вайчул 30-оза дика юуш ву шуна. Цуьнан доьзал гӀийла Ӏаш бац шуна. ХӀунда бац? Цо и шок лоькху дела. Къам эгӀош волу дела. Но суна ца еза и бахам, ца беза, важа ца еза. Аса хӀара дин ма-дарра дуьйцур ду-кх. ХӀара мегаш дац, хӀара лартӀа дац, хӀара дац. ХӀара хӀумаш вай тӀелоцуш делахь, вай хӀумаш дита дезар ду шуна вай, вай гӀиллакхаш дита дезар ду шуна. Бусулба нохчий хуьлийла а дац шуна. ХӀунда аьлча эца дино нохчий эца хӀума цхьа а магош дац. Ша бохург бен магош дац цигахь. Вай дин дуьту вай или гӀиллакх дуьту вай, вай нохчий. Но гӀиллакхаш дитахь вай нохчий долчуьра дӀадевр ду. Но вай бусулба дин тӀелацахь, тӀаккха вай гӀиллакхаш дита деза, нохчий долу дӀадовлу вай. Но нохчий хила гӀерташ делахь, и дин дита дезар ду шуна вай. Аьлла, къамел дан вайна юкъехь нах бац. Пхьар-мотт ду иштта, кхин цхьацца кӀезиг вай окху чохь дохкуш. Но и дин дойзучара и ца дуьйцу-кх и. ХӀунда аьлча уьш ву Ӏаш бац. Уьш или гӀазкхаш болх беш бу, я шен Ӏамийна эца Ӏарбаш кормить деш Ӏаш бу. Дийца бац, хьо нохчи волу хьайн къоман са хӀунда ца гатдо ахь? Ахь лицемерить хӀунда до, иштта дара, вуьшта дара, бакъ дацара, кеда чохь аьллера аьлла. Кеда чохь хилчий, муха хилчий бац. Ахь хӀун де нохчий къоман? Кеда чохь хилчий, шурш бакъош лел ма бац, кеда чохь кхечанхьа нохчи хӀума ма дац, нохчи юкъехь дуьйцу хӀума ма дац. Эхь ма ду и. Эхь йоцуш бац, хӀара гезаре яьлла-кх вайн юкъехь. ХӀокхара волу вай дайша ма ли, хӀа, кеда чохь бакха беш бохуш, шин иштта дийца а дуьйцуш, и динаш ца довзара вай дайша. И дин ца довзна вай. Хадана ца довзарий ма хаьа суна, и хӀумаш вообще ца хаьара. Ламаз-мархий хаьара цара. Но и ламаз-марха цхьа Далла до шаьш бохуш дина, АллахӀана до бохуш ца, Далла до бохуш дела. А АллахӀ эца Ӏарбий махкахь волчу. Эца хӀун деш ву даиман? Вайн мича ву ца хаьа дела. И Нохчийчохь, те шо Нохчийчу Ӏарбий махка валахь, Нохчийчохь хила йиш йолуш ву-кх и. Ӏарбийчохь ву и, Нохчийчохь ву-кх и. ХӀунда аьлча со нохчи волу де. Суна цхьа а хаьа, и АллахӀ бохуш ву Ӏарбий махкахь ву, сан дела Нохчийчохь ву-кх. Церниг Ӏарбий махкахь вуй ву, сан дела Нохчийчохь ву. Но аса Ӏарбий махка со вахте декхар вац. ХӀунда аьлча сан дела Нохчийчохь ву. Цо сан къам кхоьллина, гӀиллакхаш ду, мел долу ма. Суна эца Ӏарбашка хӀума сравнить дича, сайн гӀоле дуй хаьа. Суна житие арабских святых ца еза суна. То гӀазкхий ю-кх житие святых аьлла. А хӀара хьадис житие арабских святых. Мне не нужны церан святой ю, уьш яц и боьха хӀумаш. Суна уьш авторитеташ яц цхьа а. Церан дийцу хӀумаш га доьхьа, суна уьш боьха хӀумаш го. Со нохчи волуш воккхавеш ву. Ас бац цхьа нохчи 10 Ӏарбойла гӀоле ву ягго со. ХӀунда гӀиллакхца, гӀуллакхца, яхьца, леларца. ТӀаккха соь Ӏарбий махка вахте бац церан. Церан АллахӀана вахте, суна Дела ву-кх. ХӀара сан махка белла цо, суна гӀиллакх делла, яхь елла, да-нана делла, мел долу ма делла. Суна цхьа арабский барделла чохь, сайн къам кӀел а кхоьссина, барделла чохь сакъера лууш вац. Публичный дом ду церан чохь, сайн къам, сайн гӀиллакхаш дитина. Жихад аьлла церан гӀуллакхал кӀел а кхоьссина сайн къам ду. Не надо, нет, барделла не нужен, публичный дом. Суна ялсаманехула сайн да-нана, гергара нах эцаьрца галур ду-кх. Цхьа мальчик ши юмаш боху церан туьйна, я не хочу, это не нужно. Ца догӀу и. Сан кхетамца ца догӀу и. Велли со. Вистхила стаг вуй кху чохь, кхано шега. Вист ца хилийтарий бохуш, кхано жаловаться до кхуза. Вистхила стаг ша вистхила мегар ду шуна по теме. Шайн хаттар далахь, хаттар дан мегар ду шуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. ЛадугӀуш лом ма ду кхузахь. Лом ма ат цхьа вист ца гӀултехь. Ас разблокировать йира хьуна и SS95 вацара. знание. Я его разблокировал. Да, ну, напиши. Ник поменять не Заблокировать. Ник. Гуш ма вац. Не, салам, вот, ещё в обед. Ник менять не хьавору. Чун кӀис чу вохучунга вовза ма вайзи, цабар дел хьо бусул бу аьлла вохуш ву, нохчи вохуш ву аьлла. Ахьа нохчи гӀиллакхаш хьо бех дан гӀерташ волу, эцер къобал а деш, аккха хьо бусул бу хьуна. Нохчи гӀиллакхаш защищать деш вуй хьо нохчи, ахьа хӀун къобал ду аьлла, къастадел цкъа аьлла дац. Шиъ хуьлуш дац. ХӀокху канал чохь шиъ ца хуьлу, хӀокху чу цхьаъ къастош канал ю аьлла. Я хьо нохчи ву, я бусул бу аьлла къасто. Кхечу каналашкахь бусул ба, нохчи, хӀокху канал чохь я нохчи ву, я бусул бу. ХӀунда аьлча уьш цхьаьна дохуш дац шуна хӀумаш аьлла дуй. Хьо мила ву цкъа определить. Поставить условие, цунна под него ца деш, сабар делла аьлла. Хьо къаствел бусул бу я нохчи ву. Бусул бу баха, ну, значит, хьо уже всё. Юха нохчи хӀара ма балахь, тхо нохчи дац а ма, определить. Ас определить, со нохчи ву баха ас. Со нохчи ву лардийр долуш цу тӀехь ву со. Со бусул бу цхьа а лардан гӀерташ вац, и кӀелхьардаккха гӀертар а вац. Со сайна и кӀелхьардаккха гӀертар ву. Ас и бусул боьхал ю аьлла. Ас сайна чу, сайн ю ма нехаш хьоькхур яц. Цундела хьо мила ву къастаде, хӀунда аьлча ас дина хьуна определить. Хьо къамел дан веана ву, эхь определиться делла цкъа. Шиъ и хуьлуш дац. Дац, хӀунда аьлча и бусулбаниг, нохчийниг противоречить деш ду хӀума. ГӀукху хир дац, на двух стульях усидеть, хӀа-хӀа. ХӀара серьёзно хӀума ду. Аша хабарш дуьйцуш, къам ма кӀел кхуссу, схьа а кхуссу, хӀара забарш, эксперименташ нохчий определиться де. Аьлла дуй? Хьо мила ву определиться делла, ас дина хьуна аьлла. Хьо соьца на равных къамел дан гӀерташ вуй ву, аккха хьо мила ву хаийтахь, ас сайн позици лачкъа ца йина. Со нохчи ву-кх. Суна ца мега и. А хьуна меги, аккха вай аьлла дуй, къасто де, хьо мила ву къастадехьа аьлла. Шовда, марша йогӀийла. Шовда бохуш вай йиш ю хӀокхахь, дика, чӀогӀа хаза йистхуьлу и. Ша йистхуьлуш хенахь. Есть возможность, йистхила, Шовда. Булат, маршалла ду хьоьга, хьо вуй хӀокху чохь? Ву, да, да, ву. Марша йогӀийла, марша яхийла. Ву, Булат. Дика ву, тӀехь говраш хехкаш санна ву, сагӀал. И мангал хьийзабина. О, самая лучшая зарядка ма ю и мангал. Ян яр и сих-сих. НицӀа ца беш еш хилча. Сай хьага-хьага. Иза беца хьокхушехь хьожа. Ма чӀогӀа хаза цхьа иштта дехи. Ю хаза хьажа а ма ю цунна. Хаза хуьлу. Сай самукъа дуьйлуш, самукъа дуьйлуш. Хуьлуш болу ницкъан ойла ца еш. ТӀехь говраш хехкаш санна ду дела. Марша вогӀийла, и йоккха участок ма яц ахь косить еш? ХӀара йоккха, йоккха яцара иза. 40 шо къаьннел борз. ХӀара ду ша дерг. Цхьа хӀума ца деш дегӀ малделла. Хьажа жимма цхьа ницкъ хӀума хилча, дӀахоуьйту дукха сиха. Булат, старость отменяется, кхин ма алахь къанвелла. Вай кхин къанлур дац, всё. Отменить дина, всё, дӀаяьккхина, всё. Какой старости? Души нету, вот. Косилкаш хуьлу, это вайгахь юьйш, и турецкий, лисицкий, польский, цхьа косилкаш. И МТЗ-ш тӀехь тосуш юьйш. Цара тӀехь дан ду бакъдерг косить, дийнахь 10-15 гектаров йолу ма яц, цхьана дийнахь цхьамма. Как же зарядка, борз? Зарядка ма еза. Гой хьуна, дегӀ лаздаьлла, это нормально, потому что задействованы мышцы, которыми он не пользовался несколько месяцев. ТӀаккха хӀара ден жим-жим иштта мангал хьокхуш хенахь, уже боль проходит. Это нормально. Это бывает и у 16-летних, и у 20-летних. Поэтому нечего на старость сваливать. Суьртиг ху массара заза. Булат массара суьртиг ху. Булатиг ала йолуш со против мышечной боль юй, Булат, дӀайоллуна. Если бывает в организме не хватает витамина B12, B1, B7, B5, кхин иштта витаминаш D ца тоьаш хенахь, появляется мышечная боль. Да, и особенно магнезиум, магний. Проверь вот эти витамины у себя, да, и железо тоже. Вот, тӀаккха мышечная боль уйдёт. Это у него от резкой физкультуры боль. Это не потому, что у него мышцы болят. А так, да, ты права. Я... Хьуна со хӀума дац, Дела, йо, закон, хӀума кхечу хӀума. Трактор даьтта хӀуна кхалле дара. Ас сай проблемаш гучуйийла, сайн тӀехь болх беш, иштта видела я на себе результат. Цундела вара ас. Мел дика хуьлу хаьий шуна, когда вот все вот нужные витамины, всё восстанавливается, чӀогӀа дика хуьлу. За короткие часы высыпаетесь, рано утром просыпаетесь без будильника. Целый день можете быть активными, ничего у вас не болит. Наоборот, энергия только прибавляется. Ну как прибавляется? Ну, для этого ещё надо, а? Надо шевелиться, Дана, для этого ещё надо шевелиться, не просто витаминаш мала а мел. Да, ахь хьайн организм оьшуш йолу хӀума меттахӀоттайой дегӀа чохь. Йо, ахь шевелиться деш хенахь, ты кровь разгоняешь, это начинает всё больше проникать в клетки твоего организма, и ты себя ещё лучше чувствуешь. Точно, вон, смотри, как мои птички тебе подпевают. Хьажа, хьажа. Хьажа. Да, это у тебя на улице там? Это у меня в клетке сидят две канарейки. А, ну, хаза ду. Ас YouTube тӀехь лохо-лохо латуьйху хьан, иштта сан иза. Звуки природы, животных, чӀогӀа сецна сан чохь иза. Вместо музыки это так приятно бывает слушать. Я купила живой оркестр у меня. Молодец. Начинаешь пылесосить или громко телевизор включишь, я арахь цхьа хӀума хайш, как начнут вопить. Зурманаш лоькхуш. Сейчас вот тебя услышали, тоже начали. А, это они меня приветствуют так, да? Да, да. Чары, чары, чары подействовали. Чакры, чакры. Знание и чакры шкхи. ХӀу ю ца хууш шкхи. Кхо вистхила борс. Хьозанаш цара хабар дуьйцуш, иштта голосовойш хезча цара хӀун дуьйцу кхетар яра те хьуна, массо а до, стиглахь деш массо а хӀума а хьуна, кхетар цунаш чувство до яц. Делла. Ас аьлча тешар вац хьо. Я вообще перешла на другой язык. Цхьа жини мотт бара иза. У меня было такое, я слышала, как разговаривают растения, деревья, понимала язык животных, могла с ними общаться. И под конец я уже перешла, ну, меня перестроили, да, на язык жини мотт бара иза. Это язык, который только в параллельном измерении ходит. Вот. Оцу маттах кхета йолаелира со, я уже на этом языке с ними начала общаться. Цхьана агӀор суна дийца ца лаьа шуьга, и хӀуманаш шуна тӀе аьлча. Я вообще себе тут создаю образ какой-то сумасшедший. Но хӀуманаш долуш ду уьш действительно. Бывает, ты можешь разговаривать с воздухом, с водой. Это, да, мир, он состоит из энергии. И когда ты ловишь эту частоту, да, вот этой природы, ты её понимаешь, понимаешь язык, её можешь общаться. Вот, это очень интересно на самом-то деле. Можешь передавать деш хӀума дац. А? Они не поймут. А, может, и чё. Мусульманаш бохуш, они не поймут. С одной стороны, вот, Мусульмане не понимают это. Да, с одной стороны, я почему это ещё рассказываю, да? Ну, я вот вообще как бы живое лицо, да, которое вот прошла, получила этот опыт. И с другой стороны, мы живём в таком мире сложном, куда приходят пророки, я не знаю, и так далее. Да, вот это такой мир. Сюда кто-то да должен прийти. Вот. И такое явление, это на самом-то деле, ну, что привычно хӀума ду для этого мира. Вот, цхьа жима, не знаю, как-то с мистикой, что ли, вас через себя столкнуть. И что? Увидите, что есть и другая сторона реальности в этом мире. Довш ду и хӀуманаш. Суна хьалха и хезчу хенахь, со ца тешара и хӀуманаш, уьш мухӀар ду олий, ца кхетара со. А потом, когда ты понимаешь, что мир состоит из энергии, вибраций, да, вот. Приходишь к пониманию, что... Марина, и буц касийтеш ма вай, Булат вай шай мангал царна касийтеш, и мах хьоьху цо, хӀун аьлла хета хьуна, и хӀума, и мегар ду аьлла хета хьуна, уьш касийтеш, буц хада ма йой, чувствош елла ю, я. Мегаш ду, мегаш ду, ничего страшного нету. Хазахета, единственное, деревья, я бы сказала, вот, не нужно рубить деревья, они прям, я слышала, как они молятся, они так интересно вообще, и у них такой язык очень интересный, мелодичный. Они всё понимают. Животные, деревья. Мебель? А мебель как делать? Не, хьайца, я имею в виду, знаете как? Да, хьайн гӀуллакхана это можно, а вот так вот, чтобы просто вредить, да, вот так нельзя. И молятся аьлча, хӀинца и цара эцу хӀуманна хьуна муха го, и кому молятся ду, эцу вопрос хӀоттар-кх и молятся аьлча. Уьш хьанна молиться деш ду? Церан кхетам харц хир бу аьлла ца хета суна, царна юкъахь я пропаганда хир яц, вайна бара цхьа мусульманский ислам пропаганда хӀума яра. Царна юкъахь и пропаганда хир яц, уже церан кхетам нийса хир бу аьлла хета царна молиться дахь, цара хьанна молиться до хӀинца? Эцунах муха го хьуна хӀинца? Хьайна гуш дерг ала. Суна, я слышала, вот слова какие были там, вот эти, я не помню. Я не помню, ну, там у них речь не арабская, вот. Там просто слышно, что они восхваляют Создателя, их Создателя. А чтобы вот имя такое, что Аллах, Али, чтоб такого я не слышала, вот. Но то, что они молятся, вот я различала, когда они просто общаются между собой, когда они молятся или когда они поют. Вот можно было различить. Вот. А прям, а конкретно кому? Ну, понятно, что они молятся Творцу, а вот какому именно, я не могу сказать. Солнцу молятся. Ӏарби мотт бац-кх церан, Ӏарби мотт бац, Магомед хестош дац церан гӀиллакхаш ца я. Хьаж цӀа дала дезаш. Этого у них не видела. Суна на тот момент для меня они молились, ну, на тот момент со кху канал чу яза иштта дара, вот. И для меня они молились, естественно, как бы на своём языке Аллаху, вот. Но если вот откровенно сказать, да, у меня не было, я их не расспрашивала, как зовут их Бога и так далее. Вот. То есть я не буду утверждать, что они прям молились Аллаху. Ну, Создателю, там, Создатель, вот так вот они таким образом молились. Обращались вот через Творец, Создатель, вот даруй нам, не знаю, что такое вот. Просили для себя защиты, блага. В таком контексте я свою молитву. ХӀара Ӏарбой, хӀара ислам боху, хӀара дин-м гуш ду вай. Христианство оттуда, отовсюду это. Вот эти ляпы, молитвы понасобрали, цунах цхьа религийный. Это секта, да. С сатанизмом смешать. Мало, что ли, этих сект? Почему вот наши никак не могут одуматься, что это секта? Ну, в основном, я думаю, вот в большинстве наши не слушают. ХӀинца дукха гергара нах бу, уьш цӀа болуш, я им не шлю ссылки, вот. Уьш цигара цхьаберш кхуза хьабаьхча, йохьуьйту ас канале ссылкаш. Вот. ТӀаккха дукха болуш вайн нана хӀара канал йовза ца йовза бакъдерг. Вот, и вайн юкъера, и шаьш бануш бу бохуш бу, и нах, церан интерес ю-кх шайн вайн юкъахь и дин даржаде, шаьш Дала дазина дахкийтина ду шайн. Да, да, перемещаться йоьдуш, хьайогӀуш, хьо ячи йоьдуш, перемещение я. В смысле, ю дер? Да, ю сан. Я единственное, ну, я ещё на работу не вышла, вот сейчас собираюсь выходить на работу. На работу, учёбу сай, кӀел мел дис. Автобус, самолёт, саба, вуьшта хьайца. Дага ма деъна цхьа хуьлуш меттигаш перемещ олу цунах, ойла санна, тӀемел дӀайоьду, схьайоьду движение ша я. ТӀемел дӀайоьдуш? В смысле? Дага ма деъна цхьа хила йиш йолуш, иштта хӀумаш далуй дар хьайна. Ха, нет, уже я от всего от этого избавилась, да. Хьалха было такое, я могла, ну, ловила радиоволны, хӀинца кхузигахь гучуяьлла суна иза. Есть вот аппарат, который позволяет, короче, они, когда люди спят, они через это оборудование перенастраивают сознание людей. И вот я на эти волны перестраивалась и гучуяьлла суна. Вот. ГӀазкхи кхузигахь. Понимаете, вот НЛП. И вот техника НЛП. Они через волновое вот это, через магнитные волны, они передают сигналы и меняют мышление людям, логику, сознание перестраивают. То есть могут запрограммировать на самоубийство, на всякие джихады. Могут они это сделать. Иштта сай аура йоцуш, я была чувствительна к этим радиоволнам, вот. И я ловила эти волны прямо у нас тут в городе, и эрсий мотт буьйцуш занимались НЛП, то есть это секретное оружие, ФСБшное оружие есть. Вот. И хьакхетарехь кхузахь ю яц хуучух дара дац. Я Ӏедлиг дац. Царна тӀе ца веача Ӏаш яра со, не хотела говорить, что у меня вот такая шизофрения, проблема. Вот, ну, в общем, вот так вот. Скорее всего, они это не знают. Скорее всего, стоит об этом им сказать. Да, они не поймут тебя всё равно, они бусалба нах ма бу уьш. Мусульмане не поймут. Ха, не, я имею в виду по месту. Француз буй, французский Ӏедал бац. Кхуза бу баьхкина гӀазкхи бу. И шайн оборудование НЛП через волновое вот это излучение, они мозг перенастраивают и использовать аш. Это запрещённое из ФСБшное из оборудование, использовать аш по месту. То есть они этим могут и человека убить. Вот. Направить вот эти волны на сердце, на мозг, вызвать инфаркт, инсульт. Иштта запрещённый ма ю иза. И кхузахь юйха, шабаш чу бухкур ма бу. Ловцар бу. Свободно тут работает. Ну, в общем, вот так вот, и что дукха хӀума гучудолу. Ты вот, находясь в этом состоянии, да, это шизофрения, оля, да, нет, а на самом-то деле ты через духовный мир, столько всего делается в этом пространстве, и ты начинаешь, да, ловить эти волны, ты столько всего можешь узнать. Ӏедал белхахь иштта способность йолу нах, они хорошо идут на, и хорошо берут на работу с их способностями. Так-то я, поскольку до конца от этих же паразитов не избавилась, да, в принципе, я могу себе вернуть все состояние прежнее. Вот, просто это я просто сама не хочу этим заниматься. Мне это неинтересно. Хотя это очень-очень даже мне помогло бы по жизни продвинуться. Ну, то есть это такие люди, это на самом-то деле и редкость тоже. Иштта баш распространённый хӀума ма дац иза. Маре, Кашпировский санна телевизор хьалха дӀахӀоттийна хи заряжать дало. Да без телевизора могла. Это можно сделать. Телевизор даже не нужен. Аса Ӏийса санна чагӀар ца дало вега цо. Окх дара со, чаьзи варс. Цо иза иштта дина ма дац, он воду заряжал. Он воду в вино не превращал. Хотя кто его знает, но обычно разница зарядить дари, чагӀар дари, разница шу хӀума дуй же. Ну, всё-таки он не был магом, да, он был целитель, ну как, целителем, да, можно сказать. Он обладал энергией, вот, и эту энергию он направлял, ею заряжал. А чтобы воду превращать в вино, это, ну, это больше по другой части, то есть, ну, Шайна дан хӀума хӀунда ца хуьлу те церан? Массо а гӀо дала цаьрга шайна дан хӀума доцуш, муха хуьлу те? Ну, тоже интересно, да, хотя тут даже выяснить дина ду ещё патент йолуш, то, что люди могут телепортироваться, да, через стену, вот это. То есть, опять-таки, это делается как? Меняется матрица, то есть вот эта энергетическая структура твоей души меняется, и это тебе позволяет менять плотность своего тела. И через предметы, да, через стены перемещаться. Терминатор последний модель санна. Да, да, да. Ну, реально, долуш, то есть очень много людей, которые с этим сталкивались. Вы думаете, вот это, ну, тут такие люди правят, на самом-то деле, полубоги. Полубоги шо? Ну, полупокерш. Полупокерш, Ну, полубоги олу царах, потому что они всё-таки в этом пространстве, в физическом теле находятся, а так это боги на земле на самом-то деле. Они есть, они здесь правят. Полукровки, вот, полукровки. А? И опять-таки это даже не потомки атлантов. Хорошо, хинах чагӀар деш хилча бизнесе валлар йо. Да, валлар, ца завод вин, ца фабрика хӀума хьайош. Бочканаш яц дечка. Вот хӀинца Ӏийса пайхамар тоже, да, вроде бы, как бы обладал силой, вот. Ну вот превратил он, допустим, воду в вино, и что дальше? То есть на этом нужды человечества закончились? Нет. То есть, ну, если ты реально обладаешь силой, там столько всего можно сделать. Этот мир, он позволяет. Вай сом кхета, бутт беалчунга гӀу яккхалуш ца хилла. Иштта разный хӀумаш ду-кх. Вот, вот, вот. И ду-кх, и бутт бекъар, цунах хуьлуш хӀун пайда бу, по сути, человечеству, да? Ты как бы как спаситель для человечества послан, а тут бутт баьккха, и это, ну, как бы вообще в логику не укладывается. Для кого это? Да, Кому это нужно? Эц движение, Ӏийса гӀоле хета кхо тӀе бу самукъадала цхьа вариант дина. Ну да. Просто чагӀар цо дичи иза бесплатно молуш, вообще самукъадай ма дуй цунах цхьа а сом ца долуш. Халява, хьан чӀогӀа ма тухий. Смешно. Ахча а делла молуш, цхьа дӀадала кхуьйруш, сагатдеш, сих-сих ши-ши бӀаьрг тухуш мала дезаш ма хуьлий. Нахала лаьа хилча, ой, Дала, соьлта буй тухуш дац, охьа а Ӏенош. Хьан смело дӀамелча вообще хаза хьатухур ма ю цо. На самом-то деле, я замечала, хӀинца те, которые пьют красное вино, если честно, они даже стареют очень медленно. Вот и красное вино считается полезным. Да, нам до сих пор запрещалось вообще любого вида вино пить. Да, но я тоже как бы не за. Вот, но я читала статью, ну, как бы рецепт, вот, там в состав входит вино. Ну, это для замедления вот это, да, старения. И я так подумала, реально, вот я видела вот этих людей, которые, женщин, мужчин, которые пьют красное вино, они реально стареют очень медленно. Очень красиво даже стареют они. Ну, я бы даже не сказала, что стареют. Они, возраст у них идёт, он такой очень красивый такой, как этот бальзаковский, да, вот, наверное, по-моему, даже из-за этого красного вина, да, появился такой термин бальзаковский, хотя нет, там история другое. Цхьа шен сорт там ца оцу, ажва, феникс, сан шен сорт там яц. Ой, уже почти 3 дня банка стоит с водой. Крепчак до бохуш латтош ю, на самом деле. Вино чӀагӀло яц. В таком маленьком количестве, я думаю, всё-таки цигахь спирт хӀума ма дай, он как бы бактерии убивает, всё-таки из винограда, ну, это должно идти на пользу, я думаю. Спирт кхечу, ша вара кемша, шех хьадолуш алкоголь ду, спирт дац. Да, да, и бу. Хаза, Роман дӀайо аьлла ду. ЦӀий чохь гуллой цхьана, иштта шишка йолий, хӀума хуьлий, цунан тромбанаш цӀий сиха лелийта дуй, и полезно ду бах, ну. Да ты что, красное вино, да? Любой алкоголь дуй, да. Любой, так, грушевое, наверное. Ну, это харам, харам алкоголь. Ну, аса мел дац жизни. ГӀазкхий бу уьш, буьйруш. Я нохчий, я не буду пить никогда в жизни. Ну, из натуральных продуктов иштта бродительный сок, я не знаю, можно ли это назвать вином? Суна баккхачара олуш, мала ца хуучарна шура а хьарам ю олуш хезна суна, имам. Шура, шура. Не, реально, вот посмотрите на людей, особенно, да, вот христиане в Европе, вот посмотрите, кто красиво стареет, спросите, пьют ли они красное вино и в каком количестве. Не, я знаю. Я знаю здесь во Франции семьи французские. Они тоже уже 93 года. Одну семью знаю я. Они тоже употребляют. Ну, чё, церан яа хӀума йолчун для аппетита шайн цхьа бокал дӀайохуьйтуш, иштта традиция йолуш дара. Да, да, да. Иштта молуш ду-кх цара. А так они не пьют, чтобы там набухаться там. Да, в лечебных целях. Вукху-м кийра Ӏовжа ма бой, тӀаккха яа хӀума хьан ма леха желудку, еза, ца еза. Да, если мы начнём говорить о вредности продуктов, то сахар, кофе, чай чёрный, уьш мел вредный дукха хӀуманаш ю вай иштта. Парное молоко йоцург, ша йолу шура ю вредный. Именно, и ятт нис хьаяьккхина йоцуш йолу шура. Холодильник чуьра шуро лёгкий, шен де мери дӀадохуьйтуш ду. Собарне, холодильник чуьра холодное молоко. Холодильник чуьра шен шура и убийца лёгкий. Полностью шен де дохуьйтуш ду лёгкий. И хӀун яра, поджелудочная яра и железа. Иза ма ю ахь шийла хилийша, охлаждается, плохо начинает работать. Тоже разрушается поджелудочная железа. Шийла хи ма мала олу. Ахь шийла хилийша гӀора, ну, шалло, и плохо начинает работать. Да, спазмируется дальше. Аса малый балха тӀехь хьаглой дац, хьа ца доле. Орд, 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 аьлла. Шиша цхьаьна шийла. Я, гуал, шура шийла малар хьарам ю, пиво довха малар хьарам ю. Уьш шен-шен правилаш ю, шен правилаш наоборот лелаш тера ду цигахь. Сварщико и шура мала еза олуш дара, цо хӀун до те, шуро, суьйранна молуш ю те иза? Сварщико. Бахар ваьлча, цхьа литр чу хӀотта езаш ю сварщик, и шлак, и ша шлак хьакийра, хьаоьцу цо. БӀаьргашна дика ю шура. Для костей. Забар йоцуш, и цунна къора бац, и сваркаш еш, ас бина и болх. Фермер, короче, просто хьакийра цо, вуьллуш йолу и шлак, и къаьхьа ду, и дисте чӀогӀа вредно бу. А маска ца лелахь цо, цхьана шарахь. Ша уггар чӀогӀа зизаьрга волчул кийра забить бийр бу цо. А кефир? Кефир мел шу? Кефир 3,5 дика ву. Молоко, шур именно, не до, иза яц, иза вай туькнашкара муьлш йолу шуро-м цхьа а беш, вай домашний шур ю цигахь именно. Именно етт буй, оьзда болу етт, не до, чекхъяьхий, пастеризованный, олу цунах, олу цунах, уьш ши, и уже шур ма яц. Советский Союз йолуш нах суьйранна сварщикан 700 грамм бах, шура луш хилла бах. Цигахь Францехь царна луш йолу шура бетонаш чохь прямо дояркаш, керла оза а оьзна, дояркаш хилора-кх церан, бахьа-бахьа, машен юттий, Ӏабал бой, Ӏуьйранна, суьйранна озийта уьш. И шура ма яра, хӀинца цуьнан шура вообще, суна хьа, 70% хи дуй, йо, добавка, иза 30% шурах хьакхелла, шурах тера хӀума ю цигахь. Шура практически атта хуьлуш ма яц и натуральный. ХӀинца со волчу туькнашкахь цхьа англи шишнаш чохь ву-кх. И цхьа упаковка шурал шозза еза а ю, ши кӀира или кӀира бен срок ца хуьлу цуьнан. Натуральный шура ю. Боьха сварщик-м вац со, Халиф, боьха сваркаш еш верг-м вац со. Ямина у нас очень страшно еш. Белхашо чу баэ, Пикассо санна дуьйгӀан. Шин машина, лимузин еш, ва? Туре хьалха линиш проводить йора, 500 турбанаш сваркаш еш, цхьа давление турбанаш, и хӀумаш леладора хьалха. 10 километр иштта, 15 по-разному. Буьйса дика хила, массо а марша догӀийла. Оцу шурех лаьцна ала лаьара суна, совет Ӏедал долчу хенахь за вредность молоко дают олуш луш яра, действительно, и хӀунда лора хьуна аьлчи, хьан кийрахь гулъелла и шлакаш, и хӀуманаш яц сов йолу хӀума. Оцу шуро гасить еш, араяла гӀо дора. ХӀинца таханлерчу дийнахь ахь сорумсех бен иштта хӀума хуьлий, ахь шура тӀе мелча цо иза а, и ца ловчун, и изжога олу цунах, кийрахь и ца ловчарна, цунна а гӀо деш ду шуро. Цунна чӀогӀа дика лоруш ю иза. Но опять-таки чисто индивидуально, мегаш, ца мегаш, даже шура ца езарш дуккха а бу-кх, хӀоранна шен-шен ду иза. Баркалла. Да, да, ца мегаш лактоза олу цунах, ца мегаш берш хуьлу, ловш боцуш хуьлу, къамел дац иза, нийса ду. Ну, всё равно парной ма именно, етт, оьзда, шу йовха йолуш мел йолу шура яц, цуьнга кхочуш хӀума дац, хаза беттехь чопа йиш, со тӀе чопа хӀуттуш, и шура. Борз аса чу яийтина хьажал, иштта сваркаш ем хьажал. А нормальный сварочный аппарат яц в домашних условиях лела? Порекомендовать е? Ибрахим, китайский сайт тӀехь ю, дукха, удобный сварочный ю. Да, китайцаш ма бийца, хӀун дуьйцу, китайцаш болча ма дац, тхо собар де. Нет, там реально такие, как пистолетики такие небольшие, очень удобные, лёгкие. Цу чу вот это... Да, немецкий сваркаш, да, ма хаза ю цо, еша эчиг да, хи санна кхехка деш, хьан бӀаьргашна ган а гуш, кхехкаш дац, уже бурлит дойтуш. ЧӀогӀа сваркаш, Ибрахим, это ровно. А, юьйцург 500 евро доьхуш хир ю, 300, 500 такой. А 7800 евро доьхуш сварка ю, ас тӀаьхьа сваркаш еш, суна уггар курнаг еана иза. Сак царнина я сварка, сак яц, цунна царнина я. Электрод буй церан? Ю сак ю советский, ду, Т-25, Т-40 мотораш тӀехь долуш хилар уьш. Вайгахь ю уьш. Да, да, цу хенахь суна сварка ю ца гӀара со кхузахь YouTube чохь цхьана шина дийнахь хьийза а еш. Ела, суна хаттар ма бора, сварка дӀавахана со. А, дуккха хан сваркаш ю боху, ю, дуккха йина боху, ала деш, фирма суна, тхов беш. Короче, ахча царна дуьтуш дара, 28 евро дара сан час дӀадолучийн. Короче, 14-15 ца каркхачара, важа диснарг фирмана луш дара суна, тхов беш. Короче, 50 на 50. Кехат ца хьош, заводе дӀа ма ца оьцу йогӀу, кхаьрша со кехаташ ду, адрес варшку, бух кечбина, дӀавахана яра со заводе. Шаьш дӀавойтуш вон. Сварщику дӀавойтуш, YouTube чохь шина дийнахь хьийза а еш. ХӀинца-м хӀора дара, суна шаттал дац до, Ӏалдохучу, и суна сваркаш ю. И цхьамма деш долу хӀума сайн дан хуур дацара аьлча, эхь хетар дара суна. Хазам хир вара со. Дан ца хууш хӀума хила ца волу, дан ца лууш хӀума дукха дерш. Ку и дегги, да. ДӀакхаьчча, цхьа немец вой, цхьа русскоговорящий вара суна. Гайтал хьайна хӀун хаьа боху, шега дӀахӀоттам. Обалде, ба, машен тыкнара ара а йоккхуш, сразу дӀа ма ца хохкехь, муха хӀу яц. Тапча сайн карахь муха лело, если удобно. Цхьа минут 10 ю, хьан волуш дӀавохуьйтий, цхьа эчиг ша оьций, хьажа а хьожий. В принципе, яц. YouTube чу хьаьжа памятник дика ю сан. Муха иза хӀун ду сайн хьожуш ву-кх со цуьнга. Цо эчиг муха кхехкина. А волийна хӀинца дӀагойту аша шуна аьлла. ХӀун хьан веана хьажа. А, давай, нормально, хаьа хьуна аьлла. Ну, первый шина дийнахь ночной смене вахана. Цигахь сийна къуръа яьккхина эчигаш. Сан ца оьшуш дерг летош юкъ-кара. Важа езаг еш. Иштта дӀа Ӏемар-кх со. Зайчикаш лецира? Ӏале, знани, аьлча вон хилира суна. Картош яра я киснахь? Зайчикаш лийчина. О, да, ма ца ду эцу картош санна хӀума, ну, и шайн хан тӀе кхаччалц дӀа ца Шен дай до а вон. До, до, во. Цо ца дича, хьан дийр до цига? Ша нисваш и тӀехь. Ю. Заварочный до, уьш йохкар бӀаьрг дара. Заварочный пакетик шаьц. Чай. Цара а вадо. Цара а вадо. Со ночной смене дӀавахча, дуьту. Ца хезна. Чуделен. Хорошо. В смысле, как и чайный пакет, иштта на веко тӀехула тӀеюьлла? Да, чай даьккхина ду. Чай даьккхина. Чай даьккхина пакет. Ну, чисто воспаление снять деш ю-кх цо, и? Да, да, да. Да, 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 да. Ваша, сацо-кх цо. Зайчик санна лийцинчу, да вообще бӀаьргаш ламаза гӀолла цигахь. Юкъара йира цара. Соьца волчо каскан тӀера и настройкаш шайца а хийцина, ас и дуьту эчиг лелош цо йина настройкаш, царна целый день и тамми сваркаш ю, со дӀа ца вуьйр бала. Вай цхьа къиза дӀалаьцнах сан ши бӀаьрг. ШолгӀачу де балха а веана, цхьа къиза дена диттийра. И каска ша хьалелина аьлла ца ваьхьа соьга. Аса хӀара коьртах биттина кегбийр бу шуна шайн ден дакъа дахьаш, кхин сан каска цхьамма дас хьаэца баьхна. Кхин со волчу агӀор хьабаккха ца баьхьаш, дӀа а тӀийра уьш. Вай до маршо рулетки чохь, короче, чат чохь хьоьжуш ву со видеошка. Цхьаъ ву, короче, машен буьхье Сталине сурт дилла долуш. И цхьа гӀе, цхьа во авари ца йо. ТӀаккха цхьа накъост ву, грузовик тӀе цхьа хӀун дехдинар, и московский, и хьан ма йина. И да тӀекӀел ца йолу. Хьалеле бу чӀогӀа вийлина цара. Соча дукха сваркаш йина ас под Олимпиада хилли. АӀда ду. И мост постройкаш еш, собирать еш, цигахь меллина болх аӀда ду. Жимма мел вайтар я, Борз? Мелла, мелла, и юткъе гӀерташ, я мел цигахь ца аса, вовшах ца даьлла ма яц сан хӀинца. Собирать еш, допуск вообще, аппарат шераш варит еш. И сан по мелочи беш бел белхаш бац цигахь бур. Цигахь мощный аппарат шер 900 ватт йолуш сан. Бух куьзга а дуьллу, я чу сыпать йо, я сан провод чу доьду, а гладко цхьатера варит йо цара. Толщина чӀогӀа том яра, и шов юкъахь йолу, до того сантиметров, примерно 5 хилар ю, и шов заливать йора цо, аьда дара. И лазер, хӀун ю, цхьа проверка еш, хӀуманца полный проверка йо цара, пробивать йо ца йо хьажа. Йо, и цхьа пробить йина шела, йо, болгарки царна хада, йо, и хӀун ю, аппарат царна варит еш, он кӀуруки бора цара. Сунца и тен юра, и дӀа варийтина Ӏад ца юьту хӀума. Эцу собирать еш болташ яра, амми. Йо, и варийтина меттиг ма яц, шайн жизнь асига бала хир болуш. Аьда дара. Соча бомбешна цхьа нохчи вара, цигахь цӀера. Ялма онда накъост вара. 55 шо дара цунна. Картанаш эттора цо. ГӀора дара цуьнгахь, тхоьца къийсалуш, отжиманеш еш, подтягивание, цо ца еш хӀума яцара, Шварценеггер санна дегӀ дара цунна. Ну, йоккха кӀал дара и накъост. О, хьийзош нах тӀаккха хӀуй, бакъала доккхуш санна къийсалора тхоьца. Сан забаран хӀума аьлчи, ас ба, Ӏусман кино ша бара, буьйто тум божа бу ас аьлла. Забар еш аьлла, еза буьйто тум божа бу ас аьлла, бала теша хьажаларош вац. Тум эса дожор ду ахьа бохуш, къийсалора тхоьца, тум муха божа бу ахьа бохуш. ИбрахӀим, со чуьра но тӀаьхьара еанарг, эр суна ноль, вообще ас хьаястина, ас луш тесий, да, масварки байтон, не. Ша хи санна кхехкарах со эча. Мича яйтина, муха хьажа веза, ган ма ца го суна. И вадо группа хӀара именно окхун чат чу. Эца уллехь с правой стороны робот яра суна. Иза робот ву, цхьа аппаратан сварка елла, ши аппарат ахал сварка кхиорах со. Цец чӀогӀа яккхора со, тӀаьхьа со кхуьуш. До цхьа кино чохь, цхьа Брюс Ли кино хьажа, и цхьа ток ецна движенеш лелош хилла цара. И виъна цхьа Соча болх беш волу нохчий, шаьш шайн накъост санна иштта къовсавеллера бах цо. 220 проводаш дац, Ӏалаьцна, ша аьллера бах ша, дӀахеца аьлча, ток чу розетка хьаяккха аьлча, хьаяккхала аьллера бах ша цаьрга. ТӀаккха хӀокхо ток ши пурт хьалаьцна, ши пурт чувелла розетка. Йо, тӀаккха ток кхетта хӀокхо вара охьавержа, йо, вара меттавича, вайша хьан хӀунда ца яккхара аьлла цо, ша вахьа шайга хӀумма ала а ма ца элира бахара бах цо. ХӀумаш леладора аса накъосто цхьа хӀокху, цунца я коьртана дика вацара аьлла цунна. Халиф. ХӀинца и арабохуш только мусульманаш бу или там особый список экстремистов, или вай мел берш бу арабохуш Европера? Правильно, цунах дага. Ца кхетара, Марем. Я говорю, хӀинца и тема яц йолаелла, Европера лохкуш вайнаш. Это выборочно. ДӀайовла совца, байеке шайн Ӏуьргаш хӀинца йоьлхур шу. ХӀинца зударий санна цӀийш бен, Ӏатте ма йийца хӀума боху, оцу кху де олуш хӀума дара. Да. Шайна хаа мегар дара царна. Йийца мегар йоцу. Ца баьхча. Уьш, это только выборочно, да? Кто там дома побывал без гражданства, ну, эти экстремистских взглядов, или шабеш вайнаш арабохуш бу? Полный фильтрация хир ю. ХӀорда ма дина. Бехк бац. Хьабо, Рамзанс насиловать деш ду тхо олий, кехат а оьций, юне, мы семья кара а олий, статус хӀоттайо, кехат а еш хьалчу Ӏуьйранна. Ю хохки цӀа вуйла. Йо, тхьабо, тхо цигахь дойуш ду, вацкаш насиловать деш ду тхо олий, и дуьйцу, йо, дӀа а шолгӀа Ӏуьйранна посольствехь хуьлу. Это, йо, хохки цӀа буьйда. Йо, цӀа Турция, массо а квартира. Нах Ӏовдал ма бац, кефиршам, шайн тысячелетний империяш йолуш, несан хьекъал долуш нах ма бу. А просто хьалха охьа а хиъна, нисса пхи-ялх дош олуш, хьуна чохь долла хууш, психологаш болуш. Полностью, а бӀаьрг метта баьлла, лег метта даьлла, куьг а мо, ша долу хӀума царна полный изучить волуш нах ма бу кхин. Ну да. Тут люди не глупые. Церкви бовлур бу шабеш. Христианство тӀеэцна. Беттаса схьакхийтий, 1000 шо хьалха, кхеташ ма-хиллара, гӀайгӀане цхьалха. Адамаш чудирзи 1000 шо хьалха, дерзаш ма-хиллара, да я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. МостагӀа волу, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан лекха ойлане бердаш. Хьаша да вогӀур ву, юьссур ю марзо, и марзо елхайо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно. И марзо елхош ду сан хӀора дош а, дато некъаша, момсарийн бос а. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. Со кхузахь вина ву, тийналлин кӀоргехь, хьан сина тийжачу кхокханан кӀорни, пен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах хьерчаш. Хьан бӀаьвнийн херцаршлахь беца хала санна, хьан серло тергале ма дезна санна, хьан стигалахь аьрзу юьхь санна шийла, со ва дӀаволу рузкъа кхиъналлех йийна. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьссур ду дешнаш, дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш. Буц йолу, буц йижу ойлане баьрзнаш, воьдучун, вогӀучун доӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш юьссур ю, да воцуш велха, юьстур ду хьан стигалахь аьрзунийн хелхарш, юьссур ю назманаш, зикарийн шовкъаш, юьссур ю тхан дагалецамийн овларш. Хьо йисса, Нохчийчоь, серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. Хусейн Джамбетов вернулся, чтобы воевать против зла. Хьадаийтахьара къематде, я Рабб, я АллахӀ, тхо гӀелделла, я АллахӀ, я АллахӀ, дукха цӀий Ӏерина оха. И в номинации «Актёр столетия» «Оскар» получает Хусейн Джамбетов. Со Ӏовдал ала хӀума дац шуна, суна цхьа а уже хила дисана хӀума дац шуна, со кхета. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Марин, процедурин хӀун валар Джамбетна тӀехь йолу? Иза ца дара цунна, снять ца вира иза? Его же сняли, нет? Психушки чу ваьлла, юха цу чуьра ара ваьлла, мича ваьлла цара иза? Психушки чу муха процедурин ягийна? И помогло, что ли? Ну почему? Постепенно. Прогресс идёт. Он не понимает, на самом-то деле, он, вот, на него отразилась энергия ненависти. Мел дуьйцуш долу, вот его ругали, да, вот. Он столько всего натворил, естественно, его ненавидели. Вот. И вот вся вот эта энергия злости, ненависти была на него направлена, и это его пробило. Это только начало. Жемчуг пробить деш санна. Ну да, на тонком плане, типа того. Это серьёзнее. Когда тебя энергетический удар, и он намного тяжелее проходит, то есть ты от этого удара сложнее восстанавливаешься, чем от физического. Физически хьуна цхьа хӀума хилча, это очень быстро проходит по сравнению с тем, что произошло на уровне энергетики. Со левый лег дац, и дехкар долу, жар хелхар. Ладно, керле левый лег. А, ну у тебя, значит, с левой стороны, да, там оттуда как раз понижение энергетики и идёт. У тебя хай. Суперклей коьрта тӀе ватича. Не сработает. Это не работает. ДӀадаккхича хӀотӀаьла. ДӀадаккхича не сработает. Лерг эхара, это же изнутри процесс моей. Дехло бо, дехло со. А, дехло и Ир Ӏадаьккхина, охьадиллича дехло ду бо. Ца. Макроник. Астагфирулла. Макрон, хӀунда хьехо ас бехкам белаш делахь. Макрон къинтӀера валахь. Чу валахь. Вуй иза? Вац. Нохчийн мотт Макрон. Ага. Французский президент вуьйцу яза? Да, да. Ва, цуьнца связано ма ала, мысленно цуьнца связано ала. Бара? Эммануэль Макронца мысленно связано ма ала. Интересную вещь он, однако, сказал. Кхузахь вац. Цо чӀогӀа интересно хӀума хилла, элира цо. Дийца йиш яц. Иштта хӀуманаш. Ӏарбо дош ца элира, астагӀфируллахӀ, элира. Сейчас. Я стараюсь не выговаривать арабские слова. Чаккхарш, чаккхарш веш просто полностью программа хийцина, чаккхарш. Восстановить ца дина сан чаккхарш хӀинца. Отче наш деша деза. Ас деш йира, кстати, хӀун хуьлу хьажа. Я когда сама читаю на себя, не работает. Цхьа эффект я не чувствую. А я вот попросила на себя почитать тоже христианку. ТӀаккха это сработало. Ватрукул деша деза, ватрукул, Ясин, Ясин дуй. И цо действие. И хӀун ду иза? И массо а керстанаш дика дӀакъовлуш. Любой плечо, Ӏедалчо проблема шайна. Да. Перевод хаа дика хир дара суна. Ну, на самом-то деле, я думаю, хоть на арабском, да, шаьш Ӏарбо маттахь перевод еш ма дай церан молитваш. То есть нас не должны смущать какие-то молитвы только потому, что они на арабском. Нужно смотреть в контекст. Вот. И дальше ты можешь читать их на своём языке или на каком тебе удобно. То есть хьан у Делера де йиш йолуш ву хьо. Вот. Шаьш бан ма бай уьш, любой хьайгара доӀа дан мегаш ду-кх ахь, да, то есть ты можешь свою молитву сформулировать и вот, в принципе. Они же сами вот отовсюду эти хӀара ИбрахӀимера дуй, хӀара оцуьнгара дуй, хӀара вукхунгара дуй бохуш. И цхьа доӀанаш ду-кх церан разных этих эпох, разных времён собрать. То есть то, что вот пророк, по сути, ну, Мухаммад, по сути, не передавал. Вот, если он вообще был. Да, церан бизнес ю аьлча теша вай. Делан дуьхьа теша, гуш ю-кх иза. Это вот, я же говорю, из разных религий хьаэцна молитвы, практики, вовшах тоьхна, шайн сатанизм мекканский, вовши и вот эту секту создали, да, для бизнеса. Чисто вот действительно, вот если подумать, в те времена, да, у них, что у них, финики были, им нужен был доход. Вот. Поэтому они вот в этом только видели, да. И женщин, там, людей воровали, да, людей похищали, продавали. Вот чем они занимались. Вот массо а шайн ахча даккха лелийна хӀума ду-кх цара иза. 100%. А то, что молитвы работают, конечно, они работают. Они из других писаний, то есть они всё-таки, даже если не спасались, а нормальный контекст, то уж молитва ахь деш, это сработает. Вот. 100%. Дана, ИбрахӀиман гӀурба санна, АллахӀа къобалдойла, сагӀа дойла, то есть хьан дешнаш, ИбрахӀиман гӀурба санна. Жебир сагӀа санний, Ибн Маймун? Дела реза хуьлда. Не, ма-дарра дӀа ца аьлча, ца догӀура, гуш ма ду цара лелош дерг. Это действительно чисто бизнес. В небе звёзды тусклые тают, как во сне. Нынче время грустное стало по весне. Выпью пиво, съем тарань, сяду в поезд на Назрань. Кто-то скажет, это глушь, а у меня там друг ингуш. Выпью пиво, съем тарань, сяду в поезд на Назрань. Кто-то скажет, это глушь, а у меня там друг ингуш. Оха чохь цхьа конкретно тӀекхочуш дац суна. И шахматаш бусулба динехь конкретно запрещённый ю аьлла хӀума дуй точно? Харам. Цхьа хӀума хаьа суна, эца аьтта нахана юкъехь шахматаш царна хӀун ю хуийла дац, эца хен цара запретить. Муха ца ю цхьа хӀума хууш боцуш болу. Шахмат яла вуза Ӏийш йолуш ма бац, уьш царна тӀелеташ, схьалеташ. Шахматаш-м хьекъал долу нахана ма ю, ойла йойту нах. Цара и къобалдойла а ма яц. Халиф, аса цхьа видео яийтина хьуна хӀинца. Ша чӀогӀа шахматист ву бохуш варина оцу, как раз сам шахматаш лаьцна вопрос даийтуш со боху, хьажа. По исламу нельзя играть в шахматы, и вчера талибы запретили шахматы в Афганистане. Ну, это, если талибы так считают, это не значит, что ислам это запрещает. В целом, да, такое мнение в исламе тоже есть. Его, как бы, у этого были учёные, которые считали эту игру как бы запретной, поэтому это вопрос такой спорный. То есть это никто не может запрещать тем мусульманам, которые играют, допустим, не считая это запретным. И никто не должен порицать тех, кто это считает запретным, опять-таки, обосновывая какими-то фетвами учёных. 50 на 50, а тут был. 50 на 50. Компенсация, шу хьавечу сан дӀадисалуш ду боху бусалба динахь. 50 на 50. Да. Цундела интересно ду-кх суна, точно ю яц шахматы именно лаьцна ду. Суна насихьа хезна, хьан тӀаьхьа шатонаш вайтан пайхамаре запрещенный бохуш шахматаш. ХӀинца хьалохьа схьаехам. Буьйса шун боху хаьа. Массо а марша вогӀийла. Вай дац Степан, цунна. Степан. ХӀумма хуьлуш дац-кх вай. Цхьа бизнес яц-кх вайна, и дац и царна санна. Вай и дӀалелош ду. А царна цунах бизнес хуьлуш ю. Вай санна оборот далахь дацара, пӀелг тоьхна, къахьоьгур дацара цара, и дӀадахьа дуй, и лело абсолютно ноль дац. ХӀунда аьлча и окружение бен ма яц церан лелош. КӀедехьа бан ма вац и до. Иштта дагадеана аьлла бара аса мега. Теша Как раз и хӀинца хьажий со, и хӀокху, и Шамбал-мамбал вац хӀокхунна, цара запрещать деш ду-кх игра. Как раз и Шамбал-мамбал вуй хали. Балбалайла вари. А, Хьамбал-мамбал вари. Хьалха-хьалха яамаш йохьуш хилла царна. Хьалха-хьалха дуй, яамаш кхоьхьуш, иштта хӀумаш лелош хилла царна. ЧӀогӀа доход хуьлуш хилла царна, цунах эцу хенахь дац, в то время. ХӀинца ахчана тӀе а даьлла, ахча хуьлуш ду церан. Цундела ду царна дӀатоьхча дац, массо а агӀор. Аса, хӀокхо вай шиъ жамаӀат ву, Хамбал мин Мамбал тӀехь боху. Нис цо запрет динарг уже мегаш ду боху. Вот как раз цо и цуьнчара запрещать деш ду-кх именно. Муха ятан? ХӀокхо, да. 50 на 50 ду-кх, да, бусалба дин. Хьайн лаахь леладо, а ца лаахь ца леладо. Да, да, да. Ца лелийча къа дац, хьуна лелийча дика ду хьуна, эр ду. Дара и вай тӀулг хьахийра-кх селхана. И тӀулг беа бу боху соьлла кусокаш хилча. И мел берг цхьаьна хилчий, кусокаш хилчий, хӀун разница ю, и массарна а и цхьацца кусок дӀа а яа, шайн цӀахь. Эца гонаш туьйсуш мегар дацара, мелла экономи хилира эца нахана. Всё равно и кусокаш яьлла бу иза. И мел боккха хилчий, жима хилчий, тӀулг ма бай. И кусокаш ю, и дӀаса а яа, шай-шай цӀахь дуй, вот. Цхьа меттиг а къастийна. ХӀинца и сура дац, «Къул я айюхал кафирун». ТӀаьхьарнан шисто аятехь боху цо: «У вас своя религия, у меня своя религия». Ткъа и цо хӀунда боху, иза Меккехь волу дела? Кхин ду цигахь, суна дагара дӀаала ца хаьа перевод муха ю церан. ТӀаккха кхано шен гӀуллакх чӀагӀделлачу хенахь, тӀаккха уже мединский суранаш отличаться деш ду от мекканскийчарах. ТӀаккха уже сражайтесь боху. Дуьххьара оборонительный ю церан йоьдуш, нагахь санна шуна цхьа хӀума дахь дуьхьал довла йиш ю шу аьлла. А уже Меккехь гӀуллакх чӀагӀделлачу хенахь, тӀаккха уже нападать деш ю церан. Хетий? Иштта ситуаци ю цара лелош цигахь дона. Ай, нийса ма дац и, эцу Мединехь дерг, Маккахь дерг хила дезаш ма дарий Мединехь. У вас своя религия, боху, у меня своя религия. Вы поклоняетесь так, как вы поклоняетесь тому, чему поклоняюсь я, а я не поклоняюсь тому, кому поклоняетесь вы, бохуш ма дай, قل يا أيها الكافرون. А уже долге Макке вон, гӀуллакх чӀагӀделлачу нах хийцавелла конкретно дац, убивайте боху, униженным дань чтоб платили бохуш дац дӀадоьдуш. Да-да, эцу Шамачу лаьцна, да, дара, Сахих Муслим, 5612. Бурайда сообщил со слов своего отца, что посланник Аллаха сказал: «Тот, кто играл в шахматы, подобен тому, кто окрасил свою руку плотью и кровью свиньи мана». Да, да, да. Окха мнение Ибн Хамбал-Вамбал, Тумзуар хьайниг вон как раз. В книге «Мысль аль-Каусадж», номер 3363, а также у Аль-Халаля, уж хазнахам боже богдич, Аль-Амир Абиль Валади Маркус, страница 67-78. Короче, уж перечислить. Сказал имам Ахмад и другие о том, кто играл в шахматы: не подобает давать ему салам. Тузу, салам алейкум. Ша чӀогӀа шахматист ву боху цо, да. Хьокха шорта бош. Имам Аль-Хулей Шафи прямо запретил шахматы. Также запрет выбрал кади, он это шорта букваш. Имам Ибн Таймия передает, что Ибн Таймия опрокидывал доски шахматы на игроков, порицая их. Главное, тӀелестош, это асонца, пайхамаро ша аьлла, оккха яздина, Сахих Муслим, хьадис ду, 5612. Бурайда сообщил со слов своего отца, что посланник Аллаха сказал: «Тот, кто играл в шахматы, подобен тому, кто окрасил свою руку плотью и кровью свиньи». Салам алейкум, ала мегаш боху Тумзу. А балабол ю, натуральный. Муслик хренов. Эцу хенахь шахматаш ловш хилла уьш цигахь. Шахматаш йолу дукха хан ма ю, 1500 лет хилла ма ца Ӏа шахматаш йолу. Сам эцу пустынехь хилла уьш бай. Пустынехь-м хилла хир яц уьш, да, де, уьш санна тӀелеттар акхаро йогӀун дӀакхаьчча, цу бухахь царах ловш Ӏийна нах ма буй кхара, дезахь, ца дезахь, тахана вайна санна и бусалба дин мер кӀел Ӏуьттуш. Это цигахь хилла хир ма буй царах ловш нах. ХӀокхара шай уьш, шокхана цара, ас ма-аллара, 100 лет и мер кӀел Ӏуьттучу, дебил ши хьалоцур ма дац, цунах муха ловза веза. Цунна кхара, короче, уьш запретить еш. Хаза ма ца хуьлу цхьа кхеташ волчу хӀуманна тӀе а хӀоьттина, хьоьжуш Ӏаш. Мозга яц цунах кхета. ТӀаккха аят стенга доьду, нет принуждения религии аьлла долу. И дӀадайина церан. Уьш цхьадерш нийса дац аьлла, дӀадохкуш ду кхаьрша. ДӀадаьккхина ду бах. ДӀадаьккхинарг цу чохь хӀун деш ду кхеташ вац со только. Там не только какие-то аяты отменили, а вот полностью первую часть, где вот всё хорошее говорится, это всё полностью отменено. Мекканский ю или Мюлнагюз. Первая часть. Мекканская, да, вот там вот не принуждать к религии и всё прочее. И ду-кх цигахь, вот всё, что мы принимаем. А дальше уже мединская, вот это, оцу чохь про войну, вот это, ну, на две части делиться деш ма ду иза, мекканский, мединский. Вот всё, вот где, вот первая часть, где всё хорошее, это отменили, и вторую часть, вот это рабочая. Как они отменяют Коран? Цхьа хӀума, это, отменять. То есть нельзя вот это отвергать, даже не одну букву. А тут они сами вот это отменено бохуш, аш ма бохуш. И хӀу ю, Халиф, ас и цхьа видео яйтина хьуна, хезна хила там бу шуна, и ца хезчунна дика юкъе чохь ладугӀуш, и закаевский лергаш ма дай. И цхьа Березовский гроб лаьцна воьдуш вара-кх иза, дац, и Масхадов, со царах массарах лаьцна дуьйцуш жимма, и звук тӀетоха йиш хилла, полный тӀетоха, звук баш дика яц цуьнан, и аьтту бала йилла, дуьйцу там. Важа тӀом дӀабаьлча а дуьйна дӀа, тхуна вай оьгӀазло йолара цхьа бахьана ду. Вот. Иза метте цхьа Делан рицкъа а хилла, со цу дарже кхача. Уьш а ца кхочуш бисира. И гамо ю-кх цара суьйса лелош дерг, и мостагӀалла ду-кх цара суьйса лелош дерг. Кхин цхьа хӀума а дац. А уьш шайн ерриг мартарханаш. Шайн дерриге мартарханаш. Иштта и бахьана долуш, шаьш дегӀан, важа тӀом чекхбаьлла, со президент ма хӀоьттинехь дегӀан, милли ша берриш тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера ас. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера ас. Закаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Яндербиев, ас цунна новкъарло еш хӀума дацара, цо ша хилла президент ву шена, яхь ду дегӀан, дарже вахча, аьлла дегӀан. И накъост ца хилар, ца хилар. Берриг бен болх хилла накъостий дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан. Шаьш шолгӀа а болуш, царна шаьш хьалхара хила лаьара. ТӀаккха дегӀан уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дегӀан. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дегӀан некъ бара, хӀоранна шайн дегӀан идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. ТӀаккха дегӀан гӀазкхаш юкъа, Березовский гӀар, цаьрца дегӀан берта доьхуш, цаьргара копейкаш йохуш, цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дегӀан сотовый связаш йохкуьйтуш, цаьрца дегӀан и суна новкъа хилчхьана, цаьрга берта бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. Вот. ТӀаккха шовшера дегӀан, массарна а хууш дара, и Березовский вара оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дегӀан, и зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀебеанчу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. И шайна вуй хууш яц. Вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш яц. Цуьнца а берта бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дегӀан, цу гӀазкхаша шаьш берта а оьхуш, цу гӀазкхаша шаьш гергарло лелош дегӀан, са бехк со дегӀан гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дегӀан барт бан воллуш ю бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, дӀо дегӀан, цхьа бусалба динца, цхьа ийманца, исламца дегӀан, цӀанбелла, нисбелла дегӀан, вовшахкхеташ йолу и жамаӀат тобанаш дегӀан, царна тӀе а оьхуш, уьш Ӏедал низамах бохош, уьш пачхьалкх низамах бохош, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дегӀан, Масхадов дегӀан, шарӀ хӀотто воллуш вац, иза дегӀан демократический пачхьалкх хьо воллуш ву бохуш дегӀан, и хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дегӀан, низаме бахка буьтуш дегӀан, цӀеначу бакъонца дегӀан, Ӏедална, пачхьалкхна, президентна дуьхьал бехира, низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча а ца Ӏаш дегӀан, хӀара Кадыров вара, и Ямадаев вара, уьш бара, уьш дегӀан, цу гӀазкхашка дегӀан, берта а бахана, хӀокху чохь дегӀан ваххабизм ю, хӀокху чохь дегӀан терроризм ю, хӀокху чохь дегӀан ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан ара. Баркалла. Делахь, хӀара къамел вай президенто дина долу, Дала гечдойла цунна, хӀара хезна волу саг вуй, кийрахь дог керста дезаш ду-кх цуьнан, ша нагахь санна нохчо велахь, ма-дарра хьадийци-кх цо. Дала гечдойла цунна, массо а И ша дерг, Степан, дац, и ас хьалха олуш ду, и ша дерг цу хенахь хууш дара, и дуьйцуш дара, 98-й, конец 97-й дӀадоладелла, и тӀом хьан чу беара-кх вайн, дац. И выбораш, цо ма боху, и дӀа ма йоьллина, и дӀадоладелла, и къамелаш, хабарш, и хьаоьхуш, и Березовский гӀар, кхиберш, и Хачилаев гӀар, оцу чу оьхуш, оцу чу оьхуш, и цумаш, и ша дерриге долуш ду-кх, и хууш дара-кх, и хӀума. Мича вац хьахийна волу Хачилаев бохуш волу, Москва, Кутузовский проспектехь, Бородино бохуш, и цхьа Францехь санна цхьа иштта цхьа, ну, постройка ю-кх цигахь. Цигахь дуьхьал кхетта суна. И гича дац, цуьнга вистхила, машен чуьра охьавеана санна, со шена тӀов цхьа шен адвокатций, юристций бен лелаш вацара, охрана яцара цуьнца, и куй тиллина, вай чунах тера болу. Ӏадинера-кх, еха цхьа шнир яра-кх, штрих. Ӏадайина, со вистхила волавелча, вукхо, зудчо дац. Все вопросы хӀун дина, мила дина аьлла. Аса цуьнга салам Ӏалайкум аьлла, иштта цхьа вистхила гӀерташ вара со, цхьа Ӏадайина дӀавахара-кх зудчуьнца. Далла гуш ду-кх ас дуьйцуш дерг, ас цкъа а аьрча ца буьйцу, харцо ца юьйцу, только двух случаях. Ас дерг боху шуна, это был Степан, коча ваха, цигахь цхьа кӀирнах вистхуьлуш латтийна вара, цунна гӀо хилар ду цунна. 2,5 единиц Боря боху, да? Халиф, Халиф, Делан дуьхьа бакъ ма ду хьуна. Дала Ӏуьйренга ма волийла со, ас харцдерг дийцахь. Вегош вара-кх. Он на полметра выше меня ростом. Лекха са гуй, онда вацара, штрих ю-кх, короче, оза волуш. Эс накъосто, тот же агент. И хӀунда вас, стенгахь ву, кстати, вот интересно было посмотреть, понаблюдать, где он сейчас, чем он занимается, живой он или, я не знаю. Очень было бы интересно увидеть его где-то. И ма вара хьакхойкхуш, гӀо де шайна бохуш, шийла мохь бетташ, вай цӀа а веана, хьадуьйнаш, гӀо денаш бохуш, дац, и мразь. Цул хьалха вистхуьлуш, гина велла шу ши цӀа? Вац, вот это я после вот это Чабан-Махи, Карамахи, вот хуьяри, Ослиная гора, цӀа ял шу горах и шу Чабан-Махих. Цара дина хӀума ма дара вайна, шолгӀа первый тӀом тӀехь дӀасецна дарий? Вялотекущий там пока обрабатывали, но конкретно тешнабехк нохчийн къоман хилларг, яра шолгӀа тӀом дӀаболабар. Иза-м иштта, ну, дӀаболор болуш барий, просто цара дина бахьана ду-кх и сиха дӀаболабалийта. Вай когаш цкъа а ца хуьттуьйтуш дуй. Степан, Степан, хӀинца и Закаев иман чу веана аьлла хетий хьуна? Ахьмад, Закаев, вуьш, кхиберш, цхьана чу баьхкина бац хьуна уьш. Шаьш ара ма-боллара. Эхь хетар дуй, нагахь санна жиммала а Ахьмад Закаев нохчи вац ала йиш яц сан, нохчи ву шен бух болуш. Ну, къар ца луш болу нах буй, хала нах буй уьш, я по себе знаю, я такой же дурак. Ну, маца къарвина къарвийр ву нохчийн къомо. Дала мукъалахь. Я кашахь, я дуьнен чохь. Дала гечдойла Асланин. Оцу Асланца гой хьуна цхьана могӀаре дӀахӀитта бен хьуна, ша берш Закаев, хӀара Шамил Басаев, ша верг шена дуьхьал ваьллера бохуш. Ша берш одного поля ягоды. Хьажал, сан ваша, ас хьан хӀума эр ду хьуна, таханлерчу дийнахь, ахь хьахийна волу вай паччахь вуй, паччахь аьлча президент, адамо, халкъо, вай къомо хаьржина вара-кх и. И Аслан Масхадовн кӀант тахана лаьнга санна ловзо, Белокиев хӀоьттира, ловза а вира цо дикка Украине хьа а веана, юха хӀокхузахь болу кӀентий буй, Цара, хӀа, дика ду, хаза кӀант ву, дика ву. Цкъа дуьххьара пресс-секретарь хӀунда дина, минехь дина аьлла, дарже а хӀоттийна, юха давай, Дела реза хуьлда хьуна, дӀавало хьо хьавеанчуьнга. Дела реза хуьлда хьуна аьлла, дӀавохуьйтура. Но как он начинал этот путь свой, и масала Анзор вац, Анзоре эр дара ас, Анзор, ахьа нагахь санна YouTube чохь кхано ладугӀуш хьо хилахь, хьан Делан дуьхьа эца хьайн ден цӀе ларъеш дуй, хьайна цкъа эхь ма дайта, Ӏовдал хӀумаш ма дийца, хьайн блогаш вести е, кхидерг де. Тилла ма де хӀара нохчийн къам. Дела реза хуьлда ладогӀарна. Ма хала стаг ю хьо, ма юхаяьлла хьо. Сан хезаш лаьтта хьо, цкъа мукъане са хьажа, оьгӀазло дӀаяккха, вовшашна делалой, са мукъане лела вай. Хьан дагахь хӀун ду те, сан дагна ца хууш, сирла чу хьан йоьхьте, хьан тийсина дагӀаш, цкъа мукъане са хьажа, оьгӀазло дӀаяккха, вовшашна делалой, са мукъане лела вай. Цкъа мукъане са хьажа, оьгӀазло дӀаяккха, вовшашна делалой, са мукъане лела вай. Баьстина довха де, вайшинна машал де, гергара ойланаш вовшашца ма хьеръе. Цкъа мукъане са хьажа, оьгӀазло дӀаяккха, вовшашна делалой, са мукъане лела вай. Гениально так закончил эту фортепианную партию тритоном. Буртай. Площадь, каждый ши-ши митинг хӀоттайой. Масхадовс дӀаболу аьлча, в центре города палаткаш тоьхна, юьртан котамаш яржош, бешмаш йина. Вай шуна мичахь гина в центре города бешмаш йина, огородаш еш, котамаш яржош, дӀадовлахьара шу кхузара аьлча, и цхьа дати бохуш, и цхьа. И веркъ хӀинца цхьа воккха са бу кху нагахь, ютуб чохь веркъ и цхьа хьехамаш. Вай нохчийн махкахь демократи яра цу хенахь, ваша. А тахана демократи яц. И дуьйцуш вац со, демократи мер, демократи не надо злорадствовать во вред своему государству и своему народу. Каждый имел своих поклонников, и все они хотели на кресло Масхадова, и каждый по отдельности, цо иза перечислить мел бина берш. Нет, чтобы сделать одну команду, вот, къомо хаьржина президент, больше 80% народа, я в том числе голосовал, за него проголосовали. Все думали, что за Шамиля проголосуют. ДӀа ара ладоьгӀучу нахе, все думали, что за Шамиля проголосуют. Особенно молодёжь. Ну, молодые мужчины, там, молодые люди. Турпал, хьуна цу хенахь хилла йолу положение дика дагайогӀу, цу хенахь шен ма-хуьллу, даже Кремль, ну, признал, Масхадовс выиграть йина аьлла выбораш. ТӀаккха шаберш бух хила безаш бац, бух бохург хӀун ду? Цхьа буй хила дӀахӀитта безаш бацара цу хенахь. ХӀара хаьржина Къобо. ХӀара хӀинца президент ву, цунна гӀоьнча а хила, цунна накъост а хила, иштта дӀадала дезаш дацара вай, тахана долу сурт. Ну, получайте то, что выбрали. Реально. Степан, Степан, турпал, турпал, деши олу далахь, котамаш вархаш дагайогӀу дӀахӀиттийна. Вархаш. Муьлш бара, да, и дати вара хьуна. Дукул олуш хьалхаяьлла, Макка Межидов яра хьуна, да, Сали, хӀу ю, Уралдин салютий церан главный ключи, цхьа хӀумаш коча а юьйхкина. Ӏайгаший, маьӀерий коча а юьйхкина, йилхаш. И варший, котамаший, яжош, тӀай долчу, цхьа базар, базар вац. Ю, дӀасалаьхкира турпал, дӀасалаьхкира уьш, да, тӀаьххьара, да, ца, баха, баха. И дӀасалаьхкинарг вац хӀинца, ас цӀера ца йоккху цуьнан, дац. И цхьа кӀира даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьана вовшах кхета аьлла, тӀе а кхайкхина, тӀе герз а тоьхна, вийра хьуна, дац, хьалаваьлла, цига ваханарг вуй? ТӀаьххьара. Хултига вацара? Вацара, вацара, кхин вара. Турпал, ахь аьллачунна тӀе, тойжан подтвердить деш эр дара-кх ас хӀинца гон. Первое лицо нашего государства, легитимно избранный президент, он вот вышеперечисленных, он их всех обвинил в том, что уьш шена дуьхьал бевллера, уьш гӀазкхашна бохка а беллера. Этого должно быть любому из нас достаточно. И полностью подмять, полностью подмять. 98-й год цхьа Царепромысловский шоссе тӀехь цхьа УАЗик яккхийтира-кх цуьнан колонна хьайогӀуш, да? Так дойш шуна случай. Вот после этого, вот после этого, да, уже елваркхе цхьа, да? Это дӀадоладелира-кх. Массо а, мажа цо хьан ма боху, ша мел верг премьер-министр, массарна должен дӀа а делла, накъостий хир бацара те аьлла. Яндарбиеву стало западло, ша бывший президент, что ушёл вообще там, Яндарбиев никогда не был президентом, он был исполняющим. Ну, исполняющий, хулил его, неважно сейчас это, что за слова цепляться, мы о сути говорим. Ушёл в какие-то дебри вообще. И гуш дара кхойна, молодой, удуго, исламский порядок, цхьа хӀуна диниг, меня диниг, каждый чу ши-ши, цхьа лозунг ши. Оцу гӀала дӀа мел хӀиттина, наклейкаш, каждый митингехь лаьттинчун гӀо лерчкара хьа а йохуш, меца Ӏаш болу нах, оцу районе, начиная с Богатыря до центрального рынка, и догӀан домаш чохь Ӏаш бара, и нах оцу митингашка хьагуллуш, каждый день суьйрана там кому-то по 50 рублей, по 100 рублей, кому-то мешок муки, кому-то сахар доставался, пионерский дом бой, и оцу гоьнда домаш чохь пусто, гӀазкхи дӀабахний, цӀера бевлла нах цӀа берзазий, догӀа йогӀина цхьа квартираш чохь, и биржа йолчу оцу тӀехьа домаш чохь, и массо а метте Ӏаш бара-кх нах цӀа шайн эрташ, цӀа ца боьлхуш. Каждый балха бохуш, оцу митингашка хьагуллуш, хӀоранна ши-ши трибуна яра дӀахӀоттийна. И пал бара-кх вай, масала, кхо митинг дагайогӀу суна цигахь, одновременно лаьтташ турпал. Кхо разный, да? Да, да, банис бакъ ду-кх. И долуш ду тахана, аш кхин эхь ца хеташ, да? Кхин эхь ца хеташ, да? Англи вахен ду, и до Березовский гроб лаьцна воьдуш гирий шуна, да? ДӀаволла ван шен доттагӀа. ХӀунца, Ламаз динийти аса? Дина. Мила вара, Яндарбиевна западло нохчийн пачхьалкх хӀотто накъосталла западло муха хир дара нохчийн пачхьалкх? Со алийша соьга. ХӀунда хаьий шуна? Кхин отдельный финансирование йолуш, шайн кхин задание йолу дела. Дукха дац, кхин цхьаъ хӀума дац шуна, дуй. И хӀума тахана ма-дарра хьадуьйцуш, вай дийцича-м дац, и цхьа пуьчаш хӀума яздина, тӀекхуллуш цӀераш ю, цхьа Делан къахетам цхьацца долу хӀума дисина, тӀаккха ладоьгӀа, ойла йича, хӀара нах вайна тӀе хӀун даха гӀерташ бу, юха шаьш деанарг къар ца луш, кхин тӀе хӀун дахьаш ду, тахана вайна хӀоттийна долу хӀара сурт дуй, нохчийн къоман юьхь юй йина, и нах бехке бу, юха тӀаккха и хаийта деза, и ала а деза кхин хӀума. Баркалла шуна массарна. Вай независимость хьаэцча хенахь хилла хӀума дуьйцу, къамел дуьйцу вай, масала. Ду, после первой войны сразу, после выборов, 97-й год дӀадоладелла ду-кх и хӀума дац. И выборш, уьш вовшийн дац, и выбор, предвыборный дӀайоьдучу хенахь хилларг, Турпал, хьуна дагадогӀий, вовшийн телевизор, раз шай-шай телевиденеш чу охьа а хойшина, вовшийн цара юьйцуш йолу хӀумаш дага ца йогӀу, йогӀу? Дела да доккху ша дег. Да, и телевидение царна елларш муьлш бу, и Березовский ву, сотовый связь, телефон компанийн удугонца йоккха телевидение, государственный телевидение чу. Вот, вот, уже понятно было, откуда ноги растут. Кхетий хьо? Иштта, оьрсийн олуш хӀума ду. Эца президентан Масхадовн новкъарло еш шайн ма-хуьллу, шолгӀа тӀом дӀаболабан кечам бара цигахь беш. Любой хӀума юй, Шамиле шена гера телевидение, яла кхин средства массовой информации. У нас дома было их столько, что на голову не натянешь. Кхетий хьо, цундела шадерг кечам беш бара уьш. Они взяли передышку, вай Ӏеха а дина, вай ле а дина, хӀума дира. А вай хӀун дан дезаш дара? Вай ша берш цунна гондахь дӀа а хӀиттина, цхьа хӀума дан дезаш дара вай, вай пачхьалкх дӀахӀотто. Вайна Ӏарбой, кхийолу боьха хӀума ша всю эту грязь нам закинули. Иштта далахь, этому я верю. Госизмена, стабильный госизмена юкъе дуй, хетий хьо, нах государственный преступникаш бу, и нах дуй. Тахана нохчий къом. Цаьргара хатта дезаш ду, дийна виснарг вуй, хьалоцуш, и мер дукъа яц, хьа а озина, хӀинца и Ӏош йолу и газ юй хьуьлла Турцехь йоккха чӀаба йина, косичка йина лелаш йолу Удугов боху Мовлади, цуьнан ваша вой суна, и ша-м ца вой суна, цхьа а шозза бен гина вац суна. А цуьнан ваша вийна волу Руслан, иза а дика дагавогӀу суна, сан накъост вара и, мы вместе с ним знакомы, короче. Иштта йолу хӀумаш юй, хьайоьллу газ хӀокхуза аьлла дац. Хатта деза цаьрга, жоп деха деза цаьрга. Аша бина болу тешнабехк, аша лично суна бина бац цара, сан къоманна бина бу цара. Это другая история, это другая вендетта. Кхетий хьо? Там, где лично, я сам спрошу. Мы будем, Ельцинс, мы будем, это чё, юкъе съёмка, хьовса YouTube чохь карур, мы будем вести переговоры с каждыми отдельными полевыми командирами, каждыми лидерами, аьлла, йина заявление. Дага йоху, чё, юкъе YouTube чохь, любое время хьаьжча, ицца хьовса. ХьастагӀа ас халифина яйтина иза. Тахана, тахана половыми бохуш, иштта дийца атта ду тахана. Со хьажар вара аса къонахчу хьалха муха дийр дара цо и къамел. Дош ала яхьаш ма яцара гезари юй. ХӀинца уьш дӀабахана, Дала гечдойла царна. ДӀахӀоттана дуьхьал нийса бӀаьрга а хьожуш, цо и аьлча дуй, цунна шена хир дерг хаьа. Шех эхь ца хетара, шех хьожа ца яра, ма доккха хӀума дуй. Я везан Дела. Ай, хӀинца тӀехкхи иза со дац, это, как независимость хьаэцча хенахь, муха аьлла дара, кукурузное поле бац, дӀашарбича, крыс виднее бохуш хӀума ду-кх. ХӀунда аьлча вай независимость хьаэцна, вай бисана агенташ бац, иш гуш ма бай, мича бевлчий дуй. Березовскийн хьакхана дац и беспредел оцу чохь, 500 тысяч долларий, миллион долларий, и вообще хӀумма ма яц цунна. Представьте, хӀинца миллиардами ахчанаш долуш, он один раз в ресторане, просто перелёт на самолёте, он несколько миллионов тратит, дац. ХӀорш вай нохчий цунна новкъа дерг, юха тӀаккха хӀокху твараш дац, до того дорах нохчий къам дохка а доьхкина, кхин эхь ца хеташ дац, кхетий, лелаш ю кхуьш, юха. СМ, СМ, марша вогӀийла. СМ, Ӏехабелла, тилбина, цкъа а цхьа а хӀума ца хилларг вац, дӀа а вигна Москва, костюм хачи, Армани или Хуго Босс цхьа хӀума тӀам ма йоьхнехь, Мехаши туда-сюда, это всё ерунда, они просто Ӏехабелла уьш. И они подумали: а, хӀара ю хьуна, всё, я уже всё, лечу на Пегасе. ХӀан, иштта ца хуьлий, хьо къоман сагатдеш велахь, кхечу агӀор дуй. Ас ца боху сайн къоман чӀогӀа гӀо диний я цхьаъ диний бохуш, со а вац, кхин верг вац. Шега далуш долчо дина, но Ӏехабиний, тилбиний, иштта дӀабигна нах бу уьш. Но тахана уже кхета мегар ма дай, туьар ду, хватит, уже ж ума набрались. Но я уже постарел, мне 24 года было тогда, 23. Тахана 56 ду. Если я, дундук, понял, почему эти люди, которые старше меня на 10 лет, не могут это понять? ХӀинца тешнабехк бан гӀерташ дац вай къоман. Дала хӀаллакде шу. Суна-м цхьа сбор е, цхьа фонд имени Аймани Мисиевны или какой-то фонд, чтобы они уже подохли с этими деньгами, съелись. А дитинаш вай нохчийн къам. Бехк ма биллаш. Всё, больше я не буду разговаривать. Кхузахь коьртаниг хӀун ду вайна хӀинца хьагуш дерг? И Аслан Масхадов, и шарӀ дӀахӀоттош хилчи а, мегаш ца хилли, и ма гой вайн. Значит, шарӀ оьшуш, как мы сегодня мы видим, цхьа котами шарӀ деза бохург, тахана цхьа шарӀ долчу дӀайоьдуш гуш ма яц вайн. Цхьаъ стаг хилла цига дӀайогӀу ма еза. Суна шарӀ деза ва, шарӀ ца деза, лелаеза боху, стаг дойуш. Мы делаем выводы. И Аслан цу хенахь шарӀ хӀоттийна а оьшуш вацара царна. Это. И цунах кхета деза вай. И дӀахӀоттош ву ша бохуш, и хӀотто долуш, и вуьйцуш волуш ша мегаш ца ву ша. Вацара Аслан, ну, один, самый первый претендент на это кресло Шамиль вара. И цига кхача лууш вара. Ну, цу и сан нельзя сказать, что кто-то меньше хотел. Конечно, и Удугов, и другой не уступил бы, если б шайн возможность хилла. Но силы больше у него было, если бы получилось, как бы, самый молодой, сильный оппонент олий, влиятельный. Ша цига чекхвер ву аьлла, чӀогӀа уверенно вара и турпал, цуьнан барт стаг ца йогӀу, когда огласили, мел реза вацара. Цара массара шай даржехь, шай болх бина. Если Масхадов нийса новкъа воьдуш вацахь, хьан нисвеш ву? Телевизор чухула хьан кхайкха а деш, хӀара паччахь ву, хӀара вай хаьржина паччахь ву, хӀара кхо, хӀара низам, хӀара конституци ю, хӀара конституци ларйийр ю аьлла, дуй биъна, чӀагӀо а йина, дуй бууш бу-кх, керстанаха Америко цхьа куьг Библи тӀе а дуьллий, цхьа куьг ирах а дахийти, шайн къоман конституци ларйийр ю олий, низам цхьаволу чекхвар ву ша олий, массо а дуьнен тӀехь лелаш низам ду-кх иза. ТӀаккха вай шен цхьа низам хилла-кх. И низам цо лардеш ца хиллехь, хаза телевизор чухула кхайкха а деш халкъе, цхьа шайгара хӀумаш ца лелош. Иштта хила дезаш дара иза, да. Турпал, и цхьа суна хӀун дика ду, хьа? Ла ала лууш цхьа, яра, роьху ца деш, нохчийн куьйгалхо хила лууш вац, и коьртана дика вац. Это действительно могуш вац, хӀунда аьлча шу нохчи бойуш волчу, ну, нохчи шен хаа ма хаьа, ша цига хӀоьттий, цул лакха хӀоьттий, шен стаг хьийзадойтур доцу хаа деза нохчичунна. Цхьа цига ла ала лууш цига вогӀу, уже дика вац, заканюка, где-то первый проверка, коьртана дика вац Ӏаш. Да, цхьа хӀума цӀена дац цуьнца, короче, явно. Или я коьртана дика вац, или у него какие-то свои планы, в любом случае, хӀоттийна къомо хаьржина паччахь а волуш, и паччахь дӀахӀоьттина даже шо бутт ца баьлла уже шайн цабезам хьагойтуш хилча уже гуш ду-кх иза, цхьа хӀума цигахь цӀена дац и. Понятно, если цхьа шо а даьлла, ши шо а даьлла, деш хӀума дац, цхьа хӀума гуш дац. Хьажа, на, вас тхо, цхьа шо а даьлла, ши шо а даьлла, кхо шо а даьлла, хьо цхьа хӀума вон дерг бе, хьо цхьа къоман дика болх беш вац аьлла, цхьа оппозиция ялар ша ду. ДӀахӀоьттина, хьан хаьржина бутт бала, уже противник шу. Тем более с такой ситуацией. Обоснованный претензияш хила еза любой муьлххачу болх беш волчун бух балаш, хьажа воккха. ХӀара ца дина, хӀара дийр ду аьлла, леррина хӀара деш вахьа. Обоснованный претензияш хила еза. А, еза, ша расстрелять вийр валахь даже, дуьххьара ша дӀахӀотта веза, куьйгалхо, но. Да. Бохкабелла нах тера бу уьш. 100%. Цундела построение государства шен цхьа личный интерес ойла еш волу стаг цигахь хаа велча, тӀо бен цицка дац, и жан и ЦӀоган тӀоьрча тӀе ког боккхуш, тӀеял тӀебийр а ца луш, мела гена тӀе таӀийта езаш ю. Хьо государственный должность веаний, хьан хӀума а яц уже, хьо къоман гӀуллакхана араваьлла ву. Хьайн хӀума ша дерг на втором плане хила дезаш ду ахь. Ты уже, хьо хьайн хьолан да вац хьо. Хьо уже нохчийн къомах жоп доьхур долуш, кхечу къаьмнашка иза къомо дӀа а ваьлла, юкъаметтиг нисо, я ша дерг хаа а хууш, цу къоман берта а волуш, иштта хӀун аьлла хета шуна? ХӀокхаьрца хӀун юкъаметтиг лелайо вай? Иштта хӀара хӀума лелийча, хӀара вайга хуьлу вайна. Ну, хӀокхахь хӀара минус ду. Ша дерг дӀа а дуьйцуш, открыто, иштта хила везаш ву хьан волуш ерг. Международный наблюдательш признать йина легитимный выбораш яра аьлла, динна къомо хаьржина волу президентан дуьхьал ваьлларг къоман дуьхьал ваьлларг ву. Поэтому, да, эти все, вот этот список, который он перечислил, для меня это враги нашего народа. Ну, гуан цигахь разные категории хуьлу цигахь всё равно. Ӏехабелларш бу, открыто ахча хьаоьцуш хилларш бу, идеологи чухула галбаьхнарш бу, хӀета хӀара боьршо цара Ӏагой туьйранаш яц, уьш чу етташ. Аллахьи закон ца деза, куьне динга аьлла, уьш дерзанаш йохуш, хӀета. Шен-шен там муха олу. Ша берш цхьана агӀор дуьхьал баьхна бац уьш. Одни через бабки, другие через идеологию, другие через государственные должности. Иштта цхьацца лазайкаш чухула. А ша берш цхьана категори ца буьйдуш, всё равно цхьацца берш бала а ма белли, хьа а гӀо дийча, къоман дуьхьа белла хуьлу уьш, шайн хӀуманна дуьхьа белла ма ца хуьлу уьш. Дагестанехь Ауховский район, царна Денин аул ду бохуш гийша, цигахь селхана бах тӀомар буьйсанна, и старый нохчий хилла цхьа маьждиг хилла бах цигахь. И суьйлаш дӀахьаккха бах, дац догӀа дӀадаьккхина бах. Аллаху акбар. Машаллах, наши братья во Христе. Аса муха ала, дика ца хезира сан генахь вара. Аса Ленин аулехь цхьа старый маьждиг дара боху, иза дӀадаьккхина боху буьйсанна, бахка а баьккхина. Полностью дохийна бах суьйлаш. Суьйлаший? Да. Аллах реза хуьлда. Дизен 1500 дӀадоккхур дара те. Маьждиг дохийна бах. Нохчийниг дӀа а декъна, шайниг ду дӀахӀоттийна. Новый. Под вопросом ду, да? Каспий Нохчийчу вай хьайоккху, ца йоккху, да? Россия йо ма ваьхна. Къинойш беш, да? Де, уьш чуьйраш, да? Лехча, да? Хьайоккхуш хӀума а яц, юха язлуш шу шен метта хӀума. Царна вайна чул дика хьахо шаьш хьахо язло еза, дукха дика. Вайна хӀора пачхьалкхехь 10-15 адвокат деза, международный право езаш, дипломати езаш, хаза доьху меттанаш хууш. Ва атта, къолам ручкица цецбаха безаш бу уьш. Жоьпаш кхесса гӀуллакх дац вай. ДӀахье микрофон, дӀахьеца сет. Делахь, и билгалдаккха деза хьуна царна дуй, царна дийнахь, Дагестан, Россия охьакхазгича дуй, Дагестане мирах и билгалдаккха дуй царна. ХӀара метта, хӀара территорияш тхан хилла ю, хӀорш, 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 хӀун ю уьш? Половина Ӏарбойш ю уьш. Царна хаа ма, билгал ца даьхча, царна дика хаьа, хаа. Ну, гӀо дайти дац, исторически хӀара латтанаш тхан хилла ду, гӀо де тхойна уьш хьайвовш аьлла, да? Цара с удовольствием гӀо дина ма ду вайна, да? Вай, мел кӀезиг мел хуьлу, кхана выгодно ма дай. Туьйтуш, вай хьаяха вайна выгодно ду, заодно до Каспия, да? Мир бечу аркъуса ю. Тахана тӀе ма кхаьчча. Полевой имам шеза бацан суйда, имам даза. 44-м году вай цӀера дагӀали, до Каспия территория вай хили олуш хеза суна, бакъ дуй? Карта тӀехь ю, 54-й дара, 50-й годаш карта тӀехь ю. Прибрежная зона, 400 километров. Шайга хьагу аттос уш. Карта сер. Иза МВД СССР. Картография. Чертёж, чертить, церкара ду, церница бары диэс яхас. Прямо уж кепар дӀасакхийсина цара. Къам арадаьккхина ду, къам цӀа а дац, цара чертить дечу нах. Кса, олам иза ваху, дӀасакхуссина. Хали, вежарий, йижарий, ладугӀийша, мел хаза буьйса ю кхузахь. Хьозанаш ду шайн цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Буьйсанна ладугӀуш хӀума гур яц. ХӀа. Дро йон хьайогӀуш. Хьажа, не, ладугӀан, действительно, мел хаза ду хӀара. Стигал хьалха дас седарчий ший гуш ладугӀуш ву йо? 100 дронов йон. Цхьа дрон час ладугӀа, дукха дерриг хилла. Степан, Степан, тхо седьмой ноябрь ма гӀолан. Да не, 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 иштта галваьлла вац со. Со ала гӀерта хӀун дара. Тишина, она прекрасна. Хьажал буьйсанна. Хьозарчий. Буьйсанна хьозарчий, да, ца дуьйцу? Ца дуьйцу. Шайн къамел деш, вовшийн бист хуьлу шайн гинарг. Аллахе докладывать деш бух. Церан мотт хаьа. Бух, бух хир ю хьуна, хезча, бух ма яц. ХӀаъ, яц, яц. Не сова. Ну, наг-наггахь саса сецца стигал хьалхьаьжча дац. Хьажал, пещери чохь вац, летучий мышь хуьлу, Ӏункарне кховш хӀума гай, Ӏункар кховш. ХӀаъ, и хӀума со дойсу со. Бехк ма билла. Со ала гӀертарг хӀун дара, сайна гуш долу сурт ду, чӀогӀа хаза сурт ду, беше а ваьлла, хьажа-хьажа, цӀазамаш, и покрывало яц, парашютный материал, селхана мороз хиллера тхан, и накрыть йина, дӀажиммал, короче, дӀай-схьа бӀаьрг тухуш, иштта. Араваьлла, сайна гинарг дац, стигал хьаьжча дуй, ша дийнахь санна, марханаш ю гуш, боккха бутт бу гуш ма бара. Бац, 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 Лёха, бац. Халиф, бац, бац, целый, вообще даже шрама нету. Дух самое интересное. Даже шрама нету, как его сшивали обратно. ЧӀогӀа хаза буьйса ю хӀара. Дела, хьол дуьнен чохь, Дала хьайна елла хан юй, хьайна луъучу агӀор дӀакхехьа хьан бакъо юй. ХӀинца хӀара къамел деш хьан багара Ӏа а оьху. Шийла ю кхузахь хӀинца. Кхин цхьана кӀирнах хир ю баха. Вай цхьа догӀу дуна догӀуш. Степан, кхузахь догӀу. Москва ло ма хилина гойтуш ма ю. Да, вес и ло деана, ша долу хӀума хуьлийла царна. Пускай награждает их ихний Аллах такими наградами за ихние злодеяния. Асан, сайн впечатление поделиться дан халифица гӀерташ вара со, ну, иштта в личку. Халиф, цхьа оза ма он, цхьа хӀума хьакхоьссина, иштта СМО санна, иштта а хӀума дича дика хир дара. Много интересного я бы тебе тоже скинул бы. Из личного, не для публикации, а там ты будешь сам смотреть, можно это публиковать или нет. Да, весь хил. Ну, са, вот, Степан, я Халиф, хезаш вацара хьуна. Ара а ваьлла, ца ара кхуьссина, я телефон тӀе ара отключиться дина, чоьхьа ваьлла, сразу цхьаьна гуш, хьалатош, къахьоьгуш цхьа ву кху чохь. Ну, иштта, да, да, къахьоьгуш ву. Степа, да, да. Хезаш ву, Халиф. Москва Аллахо ло даийтина, и хила Ӏацам бохуш ву, Аллахьан ло до, иза хаа ма ца цунна, ло мичахь ду, ду, ца ду, хууш ма ца хуьлу цунна. Ну, может, там запасной Аллах, я не знаю. Откуда мне знать? Цхьа хир ву-кх цига. Да, перенебет, охьавогӀучун хууш хила ду. Да. Халиф, хьан любимый хьадис карийна, личкийча хьажа. Астагфирулла. Адам, он дагам ца догӀу номер этого хадиса, где про определение, где Айша про ребёнка велла кӀантах лаьцна, иштта, пайхамаре царна цуьнан хилла долу къамелах лаьцна хьадис дара, цуьнан номер дагайогӀу. ХӀинца сразу даг ца йогӀу суна, хьажа карамийр ю, олу ас. Паччахь, бусулба паччахьа, иза бусулба мел ву. «ما أقاموا فيكم الصلاة», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара шуна юкъахь ламаз деш мел хуьлу. Ламаз деш мел ву иза, то есть бусулба мел вац боху ду иза, бусулба мел ву боху ду иза. И бусулба мел ву, цунна муьтӀахь хила дезаш ду. И мел чӀогӀа къинош летош валахь, иза зинаш деш валахь, нах бойуш иза валахь. Иза зулум дуй, зулум ма цо деш делахь а, цунна муьтӀахь хила везаш ву. Керстанал цо деш дерг мел дац. ТӀаккха цунах иза и барам бовза безаш ву бусулба саг. ТӀаккха тахана цо билггал керстанал деш хилча, цунна муьтӀахь хила везаш вац иза. Я иза цуьнан цхьа, я цунна паччахь лоруш вац, я валил амр лоруш вац. И цунна дозанаш девзаш ца хилча, тилало иза. Я кху агӀор дӀавоьду, я вукху агӀор дӀавоьду иза. Цундела, масалан, паччахь зуламе вара аьлла, я къинош летош вара аьлла, я маслахьате вацара аьлла, дӀаваккха йиш йолуш вац. Нуьцкъара дӀаваккха йиш йолуш вац иза. Да, шура йина, кхидерг дина, дага а бевлла, масалан, ша дӀаволахь, ша ду иза. Амма цунна дуьхьал ницкъ айбина, цунна дуьхьал аравала йиш ю аьлча, аравала йиш яц иза, маслахьате вацара аьлла, я къинош летош вара аьлла, цунна меттехьа, иза Так, хӀинца обратный процесс йити вай. Нохчалла тӀехь валахь, и мел цо бусулба нах байинехь, нохчалла тӀехь валахь, шу вай доттагӀа ву шуна, шу вай накъост ву шуна. Всё. Обратный процесс. Ребят, хезан, Сахих Муслим, 6767. Ага, Муслим 67. Адам, иштта суна личку скинуть да проблема. А, я цун, пожалуйста. Васам, брат, доккху дора. Цхьа хаттар дара сан, Пармат, эфирехь волуш хенахь, хӀинца Telegram чохь санна иштта вистхила йиш юй цуьнга, прямой эфир йолуш хенахь. Цхьа хаттарш дара сан. Кху чохь уьш дан а ца лаьа суна. Кху чохь асхьабаш вайн ца валийта ца вис. А, всё, я не вырос, я понял. До сих пор в майорах хожу. Дилла ма доккхун ду цо дуьйцург, да? Ткъа юха кхана Ӏуьйранна цец волу, да, берашара вуй урс хӀунда детта бохуш, да, Ӏовдало метта эцдира. Кхин зуламе стаг ву вон. Мила ву вуьйцуш верг? И хӀинца вистхилларг вац аша, вистхилийтинарг имам ву и. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цец волу дац, бераш харцахь хӀунда лела, вовшахь лета хӀунда лета, урс хӀунда детта аьлла. Ша аьлла долу хӀуманна тӀехь вуй дов ца до, тӀаккха вуй цец буьйлу дац. ХӀокхузахь лергаш, моз хьалоьцуш, лергаш дац хьуна кхузахь. Ну, и дийца дезаш, ну, и вуьйцуш вац хьуна со. Ас вообще кху чохь юха-юха и дуьйцучу хенахь, и дийца дезаш хӀуманаш ду уьш, хаийта кхечарна. Суна-м ца муха эр дара вега. Вега хезий, дӀакхаьччи, ага. Дела реза хуьлда, Адам. Ахь аьллачул мел тӀехь ца бахара ас, и имам вуьйцуш ву ас, да? И цо ца бахьа, мел стаг вийнехь, и бусулба лоруш ву, ма дац бохуш вуй. И нах бац, уьш мостагӀий бу, мостагӀий бу, адамаллин мостагӀий бу уьш, они враги человечества. Да, да, да. Сайн возмущение гойтуш ма вай со нахана, да? Бездушный адам ма дац и со. Вообще, иштта любой нохчичо эр ду-кх ша нохчо валахь, цо хӀу юьйцу, хӀуьйцу стаг ву. Ма Ӏовдал ву, ма зуламе стаг ву эр ду-кх ас. Дела, вай нохчаш уже бац, кхета мегар дара-кх нохчашна. Оццул вайна тӀехь мел латтина долу хӀума шадерг гуш ма дай вайна, таханлерчу дийнахь газеташ юкъадевллера, печатные станки работали, хӀинца интернет ю, кхин ю, самбол кийча бац, чӀогӀа Ӏадина бу, цундела царех кхета мегар ду, уьш в облоге они находятся, царна билла бехк бац. Цхьа хӀумма аьллинехь, цхьа ара а ваьлла, цхьанна герз тоьхча, я шена лерг догӀун тӀара тоьхча, дуьхьал цо тоьхча, дап а ваьлла, урс тоьхна я цхьаъ хуьлу, юха ша йолу семья, и юьрт хьагулйой, ша болу и нах хьийзабеш, тайпана, тукхам, ша берш хьийзабеш, хӀумаш леладо, хала ду нахана, нахана хала ду, уьш кхерамехь латтош бу. Царна билла бехк бац таханлерчу дийнахь дерг. Иштта суна, иштта го-кх и сурт. Сурт аьлча, иштта дерг ду-кх ас бохуш дерг. ХӀинца таханлерчу дийнахь и стаг вуй, вистхилар, имам вуй, мила вуй. ХӀинца цуьнга, цо дийцинчул тӀаьхьа хӀинца хезна суна цо дуьйцуш, просто куьг дӀакховдаде стаг вац-кх суна дуй. Марша вола аьлла, стаг вац-кх суна. Для меня он вообще шизофреник. Вот именно с этого надо начинать. Хьуна шизофреник вуй, стаг вуй, ваций цуьнан мах ма хадабе, может, это вообще мразь редкостная, я, ну, согласен с тобой. Ас бохург ду, шорта нохчий бу шуна, и дог дац доьлхуш, и паргӀато езаш. ХӀинца мах, цуьнан мах хиъна, хьалха ца хаьара, Джовхар волчарна а ца хаьара, цхьаболчарна. МостагӀий а бойла, тешам бехк а бина. Масхадов волчу хенахь а ца хаьара. Кхиболу кӀентий болчу хенахь а ца хаьара. Кхетий хьо, иштта хӀума дора. Вай мостагӀий шайн болх беш бу. Вай кхузахь вовшийн гамош лелаеш, вовшех доьлуш, вовшийн тешам бехкаш беш, вай иштта лелачаьргахь, иштта дезаш ду вай, вай мостагӀчунна. Пусть они перебьют друг друга бохуш дац, шайн нохчалла йицйина, и нохчалла самаяьлла даг чохь, ша нохчи волчун, цуьнан бен самаер яц, и самаяьлча дуй, тӀаккха хийцалур дора ша дерг вай къоман пайдехь, Дала мукъалахь. Адам, хьакхаьчча, Дела реза хуьлда. Адам, оцу Бухари чохь хӀун номер ю теша цуьнан? Не в курсе ты просто, цига ши вариант кхуссур яра, цхьа упёртый нашёлся у меня. Француз, хьоьга кхин цхьа хӀума эр ду ас, забыл это тебе сказать, шен ӀуьндагӀах кхоьруш волу саг вуй, цунах цкъа а саг хир вац хьуна. Алле, Степан, и санна берш хуьлу, шен ӀиндагӀах кхоьруш. Шен ӀиндагӀах кхоьруш нах бу-кх. ХьавогӀуш, цӀеххьана дӀавижаш, ӀиндагӀ гича, озалуш, ши ког муха эр ду, спотыкаясь, бежит от собственной тени.